E libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Separa desperdicio pa nos isla su beneficio, sea responsabel, ban sigui destaca. Un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Aruba Tourism Authority, Aruba Limpi den colaboracion cu Limpi Limpi. Step into the rhythm of Carnival with Crocs Aruba. Join the festivities and dance through the street in comfort and style. Visit us at LG Smith Boulevard 17 and let your feet celebrate with Crocs. Just that quickly and easily, you can continue enjoying your weekend while we assist you through our digital channels without waiting in line. Enjoy a superior experience with Aruba Bank. Kon pa kumpra bo event tickets ku Pay.away. Tap Events riba e home screen. Buska e evento. Tap Book Now riba e evento ku bo ta deseá di kumpra. Tap e orario, por ehèmpel 8 pm. Añadí e kantidat di ticket. Tap View Cart pa kumpra e tickets. Pa konfirmá, tap Proceed to Pay. Pa haya bo ticket, tap riba e icon di ticket banda rechts ariba di bo pantaya. Costa Linda Beach Resort, your perfect island hideaway on the top rated Eagle Beach. Televidente ta laga ta modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Imaginá un momento kapturá den un glas. Belga Star Beer, unda kada slòk ta konta un storia di tradishon i sabor. Produsí den e kurason di Bélgika ku e mihó ingredientenan. Esaki ta un serbes kreá pa esnan ku ta disfrutá kada momento di nan bida, sea ku bo ta brindando pa bo logronan òf ta disfrutando e bahada di sole. Belka Star Beer ta optenibel na Super Do It Center Shaba. Aruba Airport ta conecta bo cu henter mundo cu mas di 30 ruta pa ciudadnan grandi den Latinoamerica, Europa, Canada, Merca y den Caribe. Prome bo biaha of ora bo yega, haci compras na un variedad grandi di tienda, restaurant, cafe y servicionan disponibel den nos terminal. Pa mas informacion bishita nos website arubaairport.com. Prepará bo mes pa un eksperensia kompletamente inovativo i kreativo. Esaki tur ta garantisá ku Magic Photo Booth Aruba. Magic Photo Booth ta un 3-in-1 booth, unda ku abo i bo grupo di dies por drenta Magic i lo graba 360 grado rondo di bo. Ta inkluí live view sharing station unda invitadonan por risibí nan video instantáneamente. Si bo ta bai selebrá bo kasamentu, fiesta di trabou òf kualkier aktividat sosial, tuma kontakto ku nos via retnan sosial Magic Photo Booth Aruba òf yama nos awe mes na 297 747. 72011. Televidente. Televidente, bon y feliz anochi. Bon bini nos ta live aki nan for di The Venue pa trece locual ta bira di cuater anochi di e gran festival tambe Kaiso y Soca Monarch. Siguramente e categoria di Soca nos tin ya caba tres anochi grandi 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 naturalmente tras di lomba di cual Aruba completo por a tende comentario ya caba riba caya Awe den e ronda di entrevistanan cu mi persona tabata tin, ta puro comentario positivo siguramente, di locual ta bira e trabao duro cu Stick de Musica a bin ta haci pa locual ta e festival. Mi ta kere ta bon rato pa nos cuminsa di biaha tambe tur e viewersnan cu ta hunto cu nos conecta pa nos por duna bo kico ta locual bo por spera naturalmente den e di cuater y ultimo anochi di locual ta Aruba Kaiso y Soca Monarch su categoria di Soca. Nos ta bai habri anochi aki rato cu locual ta e banda Tsunami cu tin 12 cancion. Wow! 12 cancion siguramente awenochi sigui pa Duro kende ta locual ta nos reigning and defending crown den caso kende ta bai defende su corona nos locual ta nos monarca di soca ta subiendo escenario awe cu un power soca eh un power soca Casper ta biniendo cune nos ta bai wak siguramente aki rato Su presentacionnan nos tin tambe fenomenonan kende ta e di tres banda awenochi. Sin duda un banda cu tin legendarionan den e banda kinan. Bo tin Rusty cu ta subiendo escenario awe. Bo tin Queen Sasha tambe riba escenario. King Size tambe formando parti siguramente di locual ta e banda kinan. Y sigur e ta bay ta un tremendo pero tremendo nochi. Sin olbida Maribel tambe den Fenomeno tambe cual ta e di tres banda awenochi. Djai nos tin Caribbean Band cu Mighty Jaul. Bo tin tambe Nush. Cu ta cerando anochi cu su banda seguramente den tremendo, tremendo forma. Manera cu nos a binta anuncia tambe, by the way, awenochi mes nos lo ta sacando locual ta e finalistanan pa locual ta e categoria di Groovy y tambe Power Soca. Esnan puntrando nos ta bay conoce 25 Power Soca y 15 Groovy Soca kende ta pasando pa e anochi final tambe di dia 27 di januari. Naturalmente e anochi nan kinan ta posibel danki na locual ta nos main sponsornan tambe, danki na Setar, Aruba Bank, Aruba Airport Authority, Ban Serio, Tele Aruba, Elite Productions and Entertainment y tambe Garden Group. Y naturalmente banda di mi mi tin e fabuloso mi co-host seguramente cu a compaña bo den bon energia E tur e tres anochinan Yahweh baña na 24. Nos tin Oriana ku ta huntu ku nos tambe. Oriana, bon nochi. Bon nochi, bon nochi Brian, bon nochi televidente. Danki pa tin nos un biaha mas den bo kas, unda ku bo ta sintá n'e watch parties, famia, kant'i playa, unda ku ta masha masha danki pa ta den nos sintonia. Ami ta Oriana de Castro i sigur sigur ta un plaser, un honor pa forma parti di Aruba Kaiso and Soca Monarch 2024. Manera Brian a bisa caba, tres anochi tras di lomba, tremendo tremendo presentacion di cada un di e cantantenan ke men ami sigur sigur mane mi ta keda ripiti mi no ke ta den zapato di e huradonan ey, mi ta prefera ta para cozy cozy cu Brian aki tras, nos ta combersa cu nan, gezellig chelelea un poco, pero e huradonan sigur sigur tin un tarea hopi hopi dificil pasobra cada ken a pone nan cantica sea ta power of groovy, Nan a rock this stage y awenochi, manera Brian a caba di bisa, ta cinco banda mas, Tsunami cu un tremendo concierto, Phenomenon ta bin su tras, no, sorry, Duro prome, Phenomenon, Caribbean Band y despues Nush and the Band pa clausura e anochi. Y naturalmente despues e momento cu nos tur ta sperando, e finalistanan, nos tur ta ansioso pa sa cua ta esunnan cu ta clasifica pa e final cu lo tuma luga na fin di januari. Pues Brian, wanta bo body. Pasobra cos ta bay bira hot hot awe nochi. Brian, mi ke probecha tambe pasobra manera bo a bisa awor sin e partnersnan e transmisionnan aki no ta posibel, pero ami tambe tin un par di hende cu sin nan lo mi no ta para aki den e gran forma manera mi ta awe. Na prome lugar Jenny Regerman di Jenny Regerman Artistry ta zorg tur e dianan aki p'e make-up fabuloso cu tin riba mi cara aki. Jenny Rey sa di kombiná tur kos, tur dia ta check, Oriana ki bo ta e bisti kon nos ta hasié, anto e ta laga un element of surprise tambe na final Brian, ke men ora mi draai wak den e spil ei ta tur dia ta wow. Anto mi tin ku bisa ku Jenny Rey eigenlijk na 2009 el a gana un premio no pa e reina eigenlijk ta komo esnan ta yama e certamen di reina kina mi puntra bo. En todo caso pa locual ta carnaval nos tin diferente categoria. E reina di carnaval Jenny Rey ta un di e make-up artistnan ku a bai ku e prome premio sigur. Ke men ta un hende super talentoso, make up ta art e ta, anto mi tin ku bisa ku Jenny Rey sa precies kiko e ta hasi. Check out su Facebook page, riba Instagram tambe, anto book bo appointment as soon as possible. Lindsay di Stay Curly tambe mesun mesun historia, tremendo, un servicio total Brian. Abo no tin krul, si no lo mi a bisa bo pasa bai. Pero pa tur mi girls with curls of e guys with curls nan tambe pasa na Stay Curly Salon. Lindsay sa precies kiko e ta hasi. Y e tambe eigenlijk tin e prome laga nos bisa salon na Aruba concentrando riba cabey natural. Pues sigur sigur algo inovativo y bo ta den bon man seca Lindsay. Finalmente, Keke Mega Mark, masha masha danki pa tur e paña colorido na nechi. Ami ta stima patronchi Brian mane bosan por a mira. Anto Keke tin tur cos na bon prijs, no solamente paña so, pero nan tin accesorio pa cas, diferente cos na ora ki dianan di fiesta ta drentando, tambe tur cos pa decora. Pues Keke Mega Mart pa tur bo accesorionan personal y pa bo hogar. Masha masha danki di curason. Siguramente nos tin un gradisi tambe nos partnernan den locual ta live stream awenochi un mes mas. Danki na Do It Center kende ta hunto cu nos conecta. Danki na Fun Mile siguramente tambe Stellaris Casino y tambe Taco Bell kende ta hunto cu nos tambe conecta den e transmision. Di nos parti tambe nos kier agradeci Aruba Vision Center pa luci nos ke bunita bril awe. Nos tin otro bril un bes mas. Danki na Aruba Vision Center. Carabao nan ta haciendo hopi mes pa e comunidad tambe sigur. Chekeonan gratis pa companianan, chekeonan gratis siguramente pa nos comunidad pasobra na final di dia locual ta nos vision ta algo hopi importante mes, nos kier wak en todo caso y carnaval tambe ta parti importante pa wak e bunitesa, bo no kier kisas wak e carnaval con blurry vision seguramente, dus nos ta recomenda bo pasa na cualkier Aruba Vision Center, bo tin e mas cerca di bo kisas ta na Savaneta, bo tin tambe na Superfood Plaza y tambe na Main Street, esey ta tres localidadnan naturalmente di Aruba Vision Center. Mi ta kere ta bon rato pa nos por switch un rato pa locual ta ingles. Nos ta bin ta haci esaki ayera, manera cu nos a bin ta splica tambe, esaki ta primordialmente pa splica un poco di locual ta bira festival tambe y locual cu a sosode, locual cu ta sosodiendo awenochi, en todo caso di cuater anochi di Aruba Kaiso. And so come on Ark, for our English viewers, of course, we will, we would like to welcome you with a big hug. And of course, my name is Brian. Together with Oriana, we will be with you guys for the fourth consecutive evening of the Aruba Kaiso and Soca Monarch. We had three great evenings, three awesome evenings with our local singers. They, they gave their heart out on the stage. So we are very proud of each and every one of our singers. They did a very, very good job during the first three evenings. And we have really, really, really high expectations for all five bands and all the singers that are uh, with these uh, five bands, of course, tonight. Yes, definitely, Brian. I am genuinely impressed by each and every one of these singers. Like you just mentioned, it's three nights we've, we've been witnessing a show. I mean, it's more than a competition because even sometimes I even forget they're competing. That's how good these guys and girls, of course, we have some female singers, of course, but they're doing a spectacular job here at the venue. And tonight, the moment we've all been waiting for, tonight we're going to see who are the ones that are classifying for the finals that will take place at the end of January next year. So, people, stay tuned and support us. Like, comment, tell us who's your favorite, how do you find the songs are sounding, because we're up for it and we're here for you. Yes, and as we just mentioned, we will be, um, uh, in this case, we will know who will be the 25 Power Socas and the 15 Groupie Socas that will be uh, going to the final evening in January. For now, we will go for a commercial break, and in just a few minutes, we will be here back live at the venue. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Separa desperdicio pa nos isla su beneficio, sea responsabel, ban sigui destaca. Un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Aruba Tourism Authority, Aruba Limpi den colaboracion cu Limpi Limpi. Step into the rhythm of Carnival with Crocs Aruba. Join the festivities and dance through the street in comfort and style. Visit us at LG Smith Boulevard 17 and let your feet celebrate with Crocs. Just that quickly and easily, you can continue enjoying your weekend while we assist you through our digital channels without waiting in line. Enjoy a superior experience with Aruba Bank. Kon pa kumpra bo event tickets ku Pay.away. Tap Events riba e home screen. Buska e evento. Tap Book Now riba e evento ku bo ta deseá di kumpra. Tap e orario, por ehèmpel 8 pm. Añadí e kantidat di ticket. Tap View Cart pa kumpra e tickets. Pa konfirmá, tap Proceed to Pay. Pa haya bo ticket, tap riba e icon di ticket banda rèks ariba di bo pantaya. Costa Linda Beach Resort, your perfect island hideaway on the top rated Eagle Beach. Televidente ta laso mi ta moed kortico asina aki. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa Kiko bo ta pensa? Kiko lo bo kier mira? Kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas? Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Bon bini bek televidente, nos ta kinanan na The Venue e di 4 anochi di e prefinalnan pa loke ta trata Aruba Kaiso en Soca Monarch. Un tremendo ambiente y bandi mi mi tin e bunita Derglin Dijkhoff, un nomber masha apart. Meskos ku e mes mi tin sigur Derglin bon bini seka nos. Bon danki danki pa tin nos awe aki nanan sigur sigur na e ultimo dia di pre-finals un dia sumamente kayente laga nos wak kiko tin awe nochi. Sigur sigur Derglin bosan ta bin di bochincha o nos a wak yen promo mi mes ta mention tur dia aki nanan bosnan ta para eigenlijk pa un Aruba limpi. Kiko ta e motivashon pa bochincha forma parti naturalmente karnaval pero den bosnan mes un palabra kiko ta e motivashon di kon bosnan ta asina involved ku e festival aki? Bon e parti di Banserio ta mas tanto pa konsientisá tur nos hendenan di Aruba kiko ta eigenlijk e pilarnan ku nos ta para p'e ku ta mas tanto e kultura, e hospitalidat, seguramente e medio ambiente i tambe e kultura. Laga nos ta papia e seguridat tambe. Dus awe nos ta. Boga pa e parti akinana di medio ambiente y seguridad caminda cu nos ta bisa hey tene Aruba limpi pasobra un Aruba limpi semper ta un Aruba dushi pa bishita dus pero sigur sigur prome cu tur cos ta pa nos bishita nos habitantenan di Aruba. Sigur sigur, awor naturalmente bosnan tin premionan fabuloso tambe, m'a mira un pakete tremendo, cu jammer mi mes ta backstage sino mi tambe lo ta den sorteo Derglin. Pero konta nos un tiki di e premio aki, kiko ta ensará i kiko nan nos hendenan na kas mester hasi pa por forma parti di e sorteo? Bon, nos hendenan na kas por sigur sigur sintonisá Tele Aruba i tambe riba e otro social medianan. Kaminda ku nos tin un kampaña ku nan por manda un sms ku nan por gana un premio inkreiblemente di ban serio. Kaminda ku por tin un beach chair, tambe un cool bag ku cups reusable, kòrda bon, karnaval. 70, semper nos ta kòrda riba nos sostenibilidat, nos ta usa nos cupsnan reusable i tambe nos tin un towel, nos un sarbeta grandi masha bunita mes. Wow, tremendo, bosnan mes a tende for di Derglin su boca, shona un ta cos cu ami ta inventa. Un pakete masha masha bunita mes y sigur esaki lo bin en good use durante di tur e paradanan cu lo bay tin otro aña, 70 aña carnaval, pues un fiestra tremendo. Brian tambe ta tin algun pregunta pa Derglin, pues mi ta pasa e palabra pa Brian. Danki Oriana, siguramente Derglin, danki pa ta ku nos awe-nochi. Ban serio, aparte di lokual e temporada di karnaval sa ta aktivo durante aña kompleto ku lokual ta kampañanan tambe. Konta nos un poko riba lokual ta e meta primordial tambe di Ban Serio pa lokual ta nos komunidat. Bon, e meta di Ban Serio ta eigenlijk pa konsientisá nos pueblo, tur persona, nos komunidat, kiko ta andando eigenlijk. Dus na momentonan aki nos ta papia over di karnaval. Pero tambe mi tin ku menshoná ku nos tin diferente kampaña ku tin di haber ku Aruba Limpi. Un di nan ta un school campaign kaminda ku nos ta bezig ta konsientisá nos muchanan tambe kuminsá e nan renforsá nan bon hábitonan. Dus nos ta invitá tambe tur e skolnan wak nos social media Aruba Limpi ban serio kaminda ku nan por partisipá tambe pa nan por gana pa otro aña binti 24 un limpiesa pa nan skol. Dus seguramente esei ta unu. Tambe nos tin limpiesa den bario. Kaminda ku nos ta bai tin un limpiesa dia 26 di novèmber den nos bario, pero nos ta pidi e ora pa tur nos pueblo di Aruba pa bai riba nos social media, nominá bo bario, pa asina nos drenta den bo bario anto nos bin yuda bo hasi bo bario limpi. Pasobra na momento ku bo bario ta limpi, ta nos bario di Aruba. Dus siguramente asina ta mirando ku nos ta boga pa un Aruba limpi, ata ta un inisiativa di ata tambe, nos bishitantenan tambe ta disfruta di un Aruba hopi dushi. Mi ta kere un isla limpi ta basicamente locual ta promove tambe locual ta sostenibilidad tambe di e isla. Mirando cu manera cu Derlin tambe a menciona, un isla cu bo ta wak visibelmente cu tin suciedad tur caminda, no tin e mihor bista pa locual ta nos turista tampoco. Corectamente, kempesé mes nos ta bisa. Si nos como pueblo di Aruba ta mantene nos isla limpi, sigur sigur e bishitantenan tambe ta bisa hey, laga nos tambe forma parti di e limpiesa, pasobra nos tambe tin cu bisa hey, nos habito tin cu keda na ordo. Claro. Por ultimo, Darlene, locual ta pasa na social media tambe, si por menciona esakinan pa nos televidentenan tambe, Instagram, Facebook, unda nan por follow bosonan tambe pa nan tambe por aporta locual ta bira Na boso campaña cu boso tene? Si, nos tin Aruba Limpi Facebook page, tambe Instagram y tambe nos tin e Ban Serio Instagram y Facebook page. Sigui nos pasobra nos ta bay tin super hopi campaña awor aki nan te cu fin di december. Nos ta bay sigui den Carnaval 70 y tambe no lubida nos pasobra nos ta sigui den campamento tambe. Te menta bay ta un campaña di casi seis luna caminda cu nos ke keda concientisa riba e bon habito di nos hendenan. Hopi exito pa locual di temporada largo cu nos tin nos dilanti. Hopi danki. Jonas y Gorsey ta Darlene tambe di locual ta Ban Serio Aruba, manera cu nos a comprende tambe campañanan interesante cu nan tin na caminda. Sigui nan riba locual ta nan paginanan social tambe pa asina cu nan abo como ciudadano por aporta na cualkier campaña cu nan tin y pa asina cu nan bo por concientisa riba locual ta sostenibilidad tambe di nos isla. Siguramente hopi interesante mes. Ban Serio tambe ta forma parti di locual ta nos partnernan comercial pa locual ta bira nos transmisionnan y nos gran festival Di Aruba, Kaiso and Soca Monarch. Oriana, un anochi bunita nos tin nos dilanti. Sigur sigur tremendo, ami manera mi ta keda ripiti ta prome bia ku mi ta mak mi e festival aki, mi ta genuinely impressed mi tin ku bisa, no solamente by e musikonan manera mi a menshona awor pero e organisashon kompleto. Mi komplimenten pa Stichting Musica kon nan ta hibando no solamente e musikonan den e trayektoria aki, pero ami mes a manera mi a bisa bo mi a asisti un workshop hopi interesante ku a hiba nos bek, Derlinda mi ta komparti ku bo tambe mesora no ku Brian so, pero hopi hopi great eigenlijk pa ami sigur komo buitenstaander ku no ta asina versa ainda den e area di soca y calypso, e tabata sigur hopi interesante pa ser a konosí ke genero. Tambe reglanan i regulashon pa loke ta trata e kompetensia, pasobra hopi bia esei ta yuda aklará hopi diskushonnan innesesario, pasobra ya, kada ken ke wak e ku nan bista subjektif, pero mi tin ku bisa Stichting Musica nan tin tur kos bou di kòntròl shonnan, si mi no ta herá, bosnan no straf mi riba esaki, pero mi ta kòrda algu manera un 56 òf 60, den richting di 60 rules and regulations ku e judgesnan tin ku tene kuenta kuné. Dus, manera nos a bisa ayera caba, no ta un tarea facil pa para riba escenario y participa y hasta asina nan ta soro di destaca toch. Pues Brian, ami, mi tin cu bisa mi ta encanta, mi ta feel honored tambe p'e bon reaccionnan cu nos ta hañando durante de dianan aki, pues si, un experiencia unico. Esey ta corecto sigur y manera como a menciona tambe Oriana, ta responsabilidad hopi grandi mes y atrobe t'e festival di mas grandi cu nos conoce pa locual ta musica tambe. E músika ku bo ta skuchando den último dianan tambe, inkluyendo awe di kuater dia ta músika ku bo ta bai tende durante paradanan, durante di lokual ta happy hournan tambe, ta músika nobo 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 tambe ku nos ta tresiendo por medio di lokual ta Stichting Músika i e gran festival di Aruba, Kaiso and Soca Monarch. Siguramente ta bai ta, mi ta hopi excited mes pa nos konosé e 25 Power Socanan i e 5 Groovy Socanan. Abo tin un idea kaba? Ah, no, mi no durf bisa nada, Brian. Awo ami ta curioso pasobra nos tin Derlin para aki na awo na lugar di nos dos so combersa. Derlin, bo mes tabata ei presente durante de tres anochinan aki, con bo mes a experiencia esaki? Mi ta presente sigur sigur na e tur tres anochi. Mi tin cu bisa, biendo bek den e parti aki nan na Carnaval 70 ta dal hopi duro. E canticanan ta sumamente great. Nan ta echt pone bo move, ke men hey, wak awe nochi pasobra ta sorpresa ta bay tin. Yes, asina mes, Derglin, Shonan, pa bosan sa, un mi ku Brian ta para inventá kos akinan. Bosan a tende di un hende ku tabata den públiko tur tres dia i di bèrdat, bèrdat, Shonan, un ambiente total akinan for di e fundashon. E team tambe di Tele Aruba, produccion, e musiconan, guys on stage, publico, every everybody ta bezig ta aporta pa haci esaki un fiesta total y rotundo. Esey ta sigur. Mi ta kere ta un rato pa nos por ripiti tambe locual ta nos liña di WhatsApp, nos liña di contacto, mas su claro, paso ey riba bo ta manda bo mensahe. Corre bon, scucha bon. Durante di henter anochi nos ta bay ta indica bo kico ta locual bo tin cu manda na e liña cu ta 565 16 17. 565 16 17. Males algun comentario siguramente di esnan cu kisas no ta yando response back. Pero ta masha hopi mensahe mes anta. Si no ta nifica cu bo no ta participando, naturalmente bo ta den tombola. Na e momento cu bo manda bo nomber ya caba bo ta garantisa 100% cu bo nomber ta den e tombola. Siguramente pa e premionan cu nos tini durante di locual ta e anochinan y tambe e nochinan anterior, entre otro. Siguramente ta bay tin varios premio. Gerardo nos ta bay ta conversando mas riba locual ta bira e premionan siguramente cu nos tin. No lubida Chris Hodge tambe ta bay tin su di cuater pregunta. Cora bon Chris Hodge ta un walking encyclopedia ta e homber kinan siguramente e sa asina hopi di locual ta e musica cu nos ta scuchando tur dia akinan. Dus keremi Chris Hodge pendiente pendiente pasobra awe mi tin intendi cu e pregunta ta pica. E pregunta ta pica. Sí, sigur, sigur. Ami, mi ta, mi ta gosa wak. Anto atrobe ta un di e kosnan mas ku mi tin ku duna kompliment p'e, kon un fiesta tòg ta duna un toke edukashonal ku, ya, manera ami sigur para akinan, I'm taking it all in, shona. Mi tin bèrgwensa di bisa loke mi no sa, mi ta puntra pa mi siña. Anto e preguntanan di Chris Hodge sigur, sigur ta kosnan ku ami ta neimei. E parti kosnan históriko, kosnan kultural manera Derglin mes ta bisa, no ta solamente fiesta karnaval ta, pero e ta di nos, e ta un fiesta kultural, algu ke men sigur sigur bon pa eduká nos mes riba e tereno aki tambe. Exactamente, y ki miho manera tambe pa nos haci esaki por medio di premio. Dus no solamente bo por cuminsa na refresh e memoria awenochi pa locual ta di cuater pregunta, pero haciendo esaki bo por gana premio tambe dor di contesta locual ta e preguntanan cu nos ta bay tin pa bo. Por medio di Chris Hodge cu aki rato mes ta bay ta den publico y abo tambe na cas por tin oportunidad tambe pa por contesta esaki. Mi ta kere ta bon rato pa nos manda un break comercial. Aki rato manera cu nos bin bek nos tin mas pa bo live akinan for di The Venue. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Separa desperdicio pa nos isla su beneficio, sea responsabel, ban sigui destaca. Un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Aruba Tourism Authority, Aruba Limpi den colaboracion cu Limpi Limpi. Step into the rhythm of Carnival with Crocs Aruba. Join the festivities and dance through the street in comfort and style. Visit us at LG Smith Boulevard 17 and let your feet celebrate with Crocs. Just that quickly and easily, you can continue enjoying your weekend while we assist you through our digital channels without waiting in line. Enjoy a superior experience with Aruba Bank. Kon pa kumpra bo event tickets ku Pay.away. Tap Events riba e home screen. Buska e evento. Tap Book Now riba e evento ku bo ta deseá di kumpra. Tap e orario, por ehèmpel 8 pm. Añadí e kantidat di ticket. Tap View Cart pa kumpra e ticket. Pa konfirmá, tap Proceed to Pay. Pa haya bo ticket, tap riba e icon di ticket banda rèks ariba di bo pantaya. Costa Linda Beach Resort, your perfect island hideaway on the top rated Eagle Beach. Televidente ta los un modo cortico asina. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Televidente nos ta back bibo y directo ki na mes for di The Venue. Aki rato mes nos ta bay tin Tsunami kende ta e prome banda riba escenario hunto cu nos ta sin señor John Hassel tambe pa nos por conversa un poco riba locual ta e tarea tambe di locual ta e huradonan. Un tremendo festival sigur cu nos tin ya caba tres dia atras di lomba. Señor John Hassel feliz anochi. Conta nos con experiencia tabata e ultimo tres dianan siguramente cu nos tin ya caba atras di lomba. Bon eigenlijk e experiencia pa mi ta. Acostumbrá, esaki ta di diescinco of diesseis aña mi ta hacié. Tamen mi ta tei ora nan a cuminsa cu e programa. Ami cu e guy cu a traha e programa nos a pasa e an tur aña. Ki ora cu bo haña un problema bo tin cu adapta e programa. Dus awor aki e programa ta casi mi por bisa 99% waterproof. Tremendo. Mi ta supone cu locual ta bira e tarea tambe como radio ta hopi dificil ya cu tin basta punto di criteria cu nan mester tene cuenta na dje y alabes tambe scucha locual ta e performance mes cu tin riba escenario. Wel eigenlijk bo sa e no ta asina dificil. Bo tin cuater criteria, mi no ta corda nan tur pero un ta lyrics, otro ta melodia, groove, arrangement. Kimen bo tin cuater criteria cu bo tin cu wak. E problema cu nos tin, anto mi ta papia cu tur e bandanan, tur e lidernan di banda, no overpower your singer. Nos no ta tende cantante. Ok, el a wordo soluciona cu nan a pone un monitor cerca nos awo, cu nos ta tende e cantante so. Nos ta tende banda, pero awo nos por descifra exactamente kico e cantante ta canta, cu ta un pluspunt pa nos. Pero eigenlijk e no ta dificil, cada un cancion ta wordo huzga independiente. Pero na Hulandes nan nan ta bisa algo cu bo tin un un marge. Bo tin un un referentiepunt ku bo ta usa, right? Anto basá riba esei bo ta bisa no, e ta mas mihó òf e ta mas abou. Dus hopi difísil no ta. Al kontrario, ora e e e resultado sali, hopi hende hurado nan mes ta bisa, wow, nan no ta ferwagt e. Pero e sistema ta asina ei, nos ta usa lokual nos ta bisa un Olympic scoring system. Dus e punto esun ku ta score mas haltu ta kai afó, esun ku ta score mas abou ta kai afó. Dus bo ta haña un un gemiddelde, un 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 tremendo middel di lokual e hendenan a eskohé. Tremendo, siguramente. Biniendo for di presidente di hurado en todo caso. Ban conversa un rato riba el split di categoria Ainkenan. Historicamente un mes mas nos ta conoce e categoria di Groovy y tambe Power. Contami den cortico rato, señor Russell, e pensamento pa cu esaki tambe. Ok, pa e hurado no ta haci mucho diferencia. E criterionan ta keda mesun cos. Nos tin un hende cu ta dicidi si e ta Power of Groovy. Bo ta schrijf in as such, pero un hende ta check e BPM, nan ta usa beats per minute, pa dicidi si e ta un groovy of un power. Right? Esun mas halto ta power, anto esun mas abao ta groove. Nan a pone un marge tambe den e regel, segun mi ta 136 pa 140 beats per minute ta keda groovy. Bou di 136 ta groovy, 140 bai ariba ta power. Sigur informacion hopi valioso mes señor Oriana cu tin mas pregunta tambe sigur pa señor Hassel buenochi. Sigur sigur John bon bini seca nos un biaha mas. Ta awor y toevallig prome cu John mi tabata comenta con eigenlijk con great mi a haya e iniciativa di organisa un workshop prome cu e pre finalnan asina pa tur hende ta riba un liña bosnan a invita e MC's nan tabatey ami mes presente tambe y e potential huradonan tambe por a presencia. No solamente, eigenlijk pa mi conta e televidente un tiki, a parti e workshop den dos parti. Pues e inicio tabata Gregory Richardson, cual a trata e parti di e generonan, pues bay un tiki mas diep den historia pa loke ta trata soca y calypso. Y despues John mes a conta nos un tiki mas tocante e rules and regulations pa e festival. Ami ta corda cu ta tin un meneer Ernie cu a ta un key. um, a hunga un key role e aña aki, ta prome aña, si mi ta robes, John ta corigi mi un bes aki, pero a develop un software specialmente pa e scoring di hurado. Conta nos un tiki di esaki y con bin bosnan a digitalisa esaki. Um, pa bisa bo berdad, no ta prome aña. E, e, nos a bay di analog, mi ta corda un tempo nos tabata skibi ariba papel, nos tin diescinco aña caba cu Ernie mes a develop e. El a develop e software. Nos a adapt'é kada aña. Ke men diesinku aña pasá nos a bai digital, anto kada aña ta wòrdu adaptá basá riba e problemanan ku por a bini, reklamonan di e músikonan, nan ta adapt'é. Tin músikonan si tin un problema kualke kos, nos ta papia over di dje, nos ta wak kon nos por adapt'é. Anto e ta kasi manera mi a bisa awor. Casi waterproof pero nunca bon sa. Asina mes e ta pero atrobe mi ta haña great ku bosnan ta neemee tur aña si kua ta e kosnan ku a bai robes i purba pas nan tur mesora no solamente laga esaki na kombersashon pero ku bosnan ta hasi algu kuné i enbolbí e musikonan tambe di loke mi por a komprondé tabatin varios reunion kaminda bosnan ta chèk e musikonan tambe pa loke ta trata regla ku regulations esaki kon bosnan ta mira e samenwerking ku e musikonan den e ultimo añanan aki. Oke, músika eigenlijk ta tur e músikonan huntu. Esei ta eksistensia di músika. Músika ta e musikantenan ku a forma e organisashon músika. Ke men kualke kambio ku bini ta nan ta hasié. Bo ta tei e dia ku nos a tin e workshop, anto nos tin un par di shen músika. Tur a wòrdu invitá. Kuantu ta tei? Anto tòg nan ta keha, nan ta reklamá, pero bo nos, mi ta bisa nos pasobra mi ta yuda nan den e bestuur, nos ta hasi tur sort di kos pa atraé nan, hasi nan interesante, hasi kos pa nan, pero nan no ta bin. Esei ta. Difícil e ora ei. Sigur, sigur esei ta un lástima. Manera John ta bisa mi tambe tabata ei presente, kasi mi ke bisa sí, pasobra bo ke purba prate goed. Pero ya, esaki eigenlijk un call personal den musiconan cu ta na cas. Shownan ta pa bosnan mes, e fundacion t'ey, e bestuur t'ey, e organisacion t'ey pa bosnan. Pues ya, nan tambe tin cu forma parti, John, pa asina nos por sigui trece mehora, mehoracion pa loke ta trata e festival aki. John tambe tin un mensahe special pa e musiconan cu ta den nos sintonia. Sí, don't give up. Wak, músika ta evolve, e ta, e ta kambiando, e ta, e ta live, e ta live. Músika ta alive. Anto, p'esei nos a usa Gregory pa bo haña un tiki historia. Bo ta kòrda ora Gregory a papia over di e calypso na spañó? Oke, ta tin un tiempo aki na Aruba, niun hende no a bisa, tur hende tabata bisa, bo no mag kanta na otro lenga, mester ta na ingles. Awor, Gregory a bai koba, el a haña patwa, el a haña franses, el a haña spañó, calypso, ègt calypso. Ke men, calypso no ta mará na un lenguahe, right? Ayer anochi e último mucha a kanta un un power soca na papiamento. Amo a haña hopi bon, hopi great. Ke men, e e lenguahe no mester ta un hiccup. Músika ta alive. Ban sigui biba kuné. Ta bai tin kambionan kon balaga. Si mi ta kòrda 30 aña pasá Calypso na Trinidad kompará ku awo, el a kambia hopi. Anto seka nos ta bai sigui kambia. Nos tin nos style ku nos ta bisa Arubian Soca. Ban biba kuné, ban ban lant'é sigui bai kuné. Anto tur músikonan ora nos yama un reunion, please come in here. Bin scucha. Hopi hopi bon bisa John masha masha danki sigui cu e tremendo trabou prome cu tur cos banda di traha hopi duro John ta enjoying e festival tambe. Ami ta enjoy masha tur ora tur ora mi ta mi ta goza. Ok sigui goza aki rato mi ta pasa cuminda bosnan eriba no pa distrai sino pasobra mi sa cu e trabou ta cos serio pero hopi exito John anto nos ta spera di topa boso aki rato atrobe. Danki pa tur cos ok. Ya shownan esa tabata John Hassel. Tremendo Oriana sigur danki señor Hassel tambe pa asina ki nan por a combersa cu nos un rato. Nos ta manda e señal pa stage ya cu nos ta cla pa cuminsa cu e di cuater y ultimo anochi di Aruba Kaiser Soca Monarch su pre-finals. Anochi final di cuater anochi pa e pre-final. Bonochi tur hende! Mira cuantu hende! Y tur ta grita. Bo ta si. Bon nochi un bia mas, sigur ku si. Mi nomber ta Jean Carlos Espinal i pa mi ta mas ku un honor di ta huntu ku bosan awe nochi. Tabata tres anochi increibel for di djamars ku nos a kuminsá pa asina ki presentá e promé dje sinku bandanan ku a partisipá den e prefinal i awe nos tin e último sinkonan pa asina ki nos kompletá e 20 bandanan ku a inskribí pa e prefinal i definitivamente tabata tres anochi tremendo i no kabe duda ku awe nochi ta bira mas grandi ainda. Bon nochi Jurina. Bon nochi Giancarlo, bon nochi tur esnan presente, televidentenan i esnan ku ta wak nos riba tur plataforma sosial i ta skucha nos via radio. Sigur ku si den nomber di Stichting Musica nos kier duna tur hende un felis anochi. Esnan ku den momentonan aki ta bes ta skuchando nos atraves di radio emisoranan Blue FM, XFM ku ta huntu ku nos i tambe Mass FM. I tambe un bon bini tambe na nos huradonan ku nos ta mira ku nan ta ei. Tur kos ta oke? Unda mi brother Alexa? Unda Alexa awe? Na na caminda, na caminda. Sigur cu si, for di trempan caba, for di shete ora y media nos ta live riba live streaming cu nos team backstage pa asina aki trece tur informacion kico ta going on, no solamente awe pero ayera kico a pasa. Ayera ta un anochi grandi. Bo por a mira awe riba social media, tabata gewoon topic of the day. Si, algun videonan a bay viral, pero ainda mi ta pone early morning. Early morning, sigur cu si. Awe nochi Mi kier sa for dje ora ki boso nos tin ocho ora i djes, the venue ta completamente na blanco! Ken ta habri show awe nochi? Tsunami su fanatico ta manera trot aki den, o no? No, se nan ta conoci di ta yega, bo sa carga, ta bon mes cu nan no bin cu bandera, so si no yu hende y atras no ta wak riba stage. Bo sa, pero esaki t'e fanaticonan cu awe nochi nos ta pone ambiente, nos ta bay goza. Si of no? Buenochi Danilo. Dani a yega, Danilo a yega. Alright, ta ora pa asina ki nos bisa danki tambe na Setar, Aruba Bank, Aruba Airport Authority, Ban Serio. Awe si nos ta bai regala e premionan di Ban Serio. Sigur ku si. Unda mama ta? Mi no a mama awe no. Ta net mi kier a regala mama su premio. En ta bin awe? Awe la hasi aña? Ta ta awe nos tin ku duna e premio no. Awe tin buska otro mama pa nos duna un premio awe na un mama dushi awe ki tin. Ana? Sí, sí. Bon bini tambe na Elite Productions, Guardian Group y tambe cada un di nos patrocinadornan cu ta haci anochinan aki posibel, cu definitivamente nos por na comienzo ta tin mene un duda si e ambiente ta bay cera of no, pero mi ta mira cu Aruba gusta e cuenta, no? Sí, bo sa, tur anochi, tur anochi e ambiente ta hopi dushi, e tur hende a yega na boshi kinanan, anto. Wow, ainda mi ta meni, ok, bo sa bo ta wak un crowd grandi pa habri e anochi, tremendo. Bo sa ta bay bira un anochi unda nos ta sin e ultimo cinco bandanan. Nos ta bay cuminsa e anochi cu Tsunami. Nos ta bay continua cu e banda Duro. Bo sa, mi tin di menciona cu Duro tin nos Soca King di aña Nos pasa. reigning Soca Monarch, corecto. Nos e di awe nochi tin cu bay defende su corona. Nos tin Phenomenon. Y nos ta sigui despues cu Caribbean Band y ta cera cu Nush and the Band. Desde di bira cinco banda cu ta luchando fuerte, nos ta tin tres anochi, manera mi a menciona, cu a cuminsa cu e prome cinco bandanan tabata tremendo, nos ta sigui cu e proximo cinconan y ayera bo por a mira kico ta e resultado. Dus awe e bandanan aki tin cu bin todo por todo. Alright, ta ora pa nos introduci nos huradonan. Mi ta mira cu nos amigo Alex stay caba, tur hurado ta sinta, pa asina ki nos por ranca sali, pa asina nos prepara tambe escenario pa nos bai cu e warm up song. Pero prome ke esei laga nos introduci nos huradonan. Ami ki den papel aki. Ok, nos ta cuminsa cu nos prome hurado e nochi. Un ingeniero y musico cu un carera amplio como lead singer den varios banda, entre otro Orquesta Pegasaya y Robert y su solo banda show. An engineer and musician with a seasoned career as a lead singer, starting since his student days in Europe, until now with different bands such as Orquesta Pegasaya and our very own Robert y su solo banda show. Damas y caballeros, bo duna un fuerte aplauso Giovanni Tromp. Bon bini Giovanni. Nos ta bay conoci dos hurado. Un periodista y linguista cu pasion pa cultura y carnaval. El a haci estudio amplio riba ingles di San Nicolas, desde San Nicholas English. Usando como data entre otro cantiganan di Calypso y Soca Road March. A journalist that has studied linguistics and carries a great passion for culture and carnival. She has studied our unique San Nicolas English and is here to bring her unbiased professionalism. Manda un fuerte aplauso Melissa Stamper. Nos ta bay cu nos di tres hurado cu ta hunto cu nos. Su trayectoria musical a cuminsa cu su participacion den Calypso Road March infantil y juvenil. A forma parti di brass band, diferente banda y actualmente den gruponan di baile. Active in the Calypso and Road March contest since a young age, brass bands, different local bands, and as an active dance instructor, a lover of Caribbean and African-inspired music. Ban duna un fuerte aplauso Katney, Kenneth Bosney. Bon nochi Kenneth. Nos ta bai ku nos di kuater hurado. Su pashon pa músika semper tabata eksistí i for di yòn tabata toka den diferente minitekanan. Semper a gusta e músika karibense i prinsipalmente e músika di soka i komo lokutor e sa kiko pueblo kier skucha. From a young age he started playing as a DJ with different sound systems. He was always passionate about Caribbean music and plays and promotes the soca genre whenever and wherever possible. Alex Cruz, bon bini! Feliz anochi! Nos ta yama nos próximo, e ta músiko i instruktor di músika ku a kuminsá toka kuarta desde edat di nuebe aña. A risibí instrukshon di vários maestro i músiko profeshonal den nos komunidat. Tur aña presente na tur festival di tur género musikal. Where there is music, there is Rocky. Nowadays he is a musical instructor and throughout his career he has received instruction and training from several well-known musicians in our community. Let's welcome Aaron, Aaron Edwin Rocky, Hill. Welcome. Nos presidente di hurado, sin derecho di voto, ta John Hassel. John has been a part of this contest since 1989 when it was still Calypso and Road March contest. He has witnessed the change of the analog to digital voting system and we are grateful to have him with us to oversee and support the judging panel. Ban duna un fuerte aplauso John Hassel, bon bini. Tambe nos kier a duna un bon bini y saludos na Ernie Hilgers, kende ta nos timekeeper. E tin e tarea pa controla cu tur cos ta cana netjes via nos sistema electronico. Bon nochi Ernie. Y ta ora pa nos yama nos dos reinanan. Ban ricibi cu un fuerte aplauso riba escenario presidente di Stichting Musica, Edwina, y tambe Inky. Pa asina ki nan duna bosan un caluroso bon bini awenochi. Asina ki nos inicia ki anochi ki dos bunita jefrounan aki. Bon bini Edwina. Tuna blauw awe. Bon nochi. Esei ta ota un warm welcome ku nos a haña e dos reinanan. Para banda mi i laga nos te reinanan djawe nochi huntu ku tur e otro reinanan ku ta aki den nan. Un aplauso pa Ladies! bosonan. Bon nochi, nos ta wow, wow, wow kontento di mira asina hopi hende aki den un biaha mas. Nos ta na nos anochi final i nos por bisa ku tur anochi nos a sabi di disfrutá di un anochi kompletamente yen ku hopi ambiente, ho e koke ta un fiesta grandi. Awe nos kier a deseá den nòmber di Stichting Músika nos sinku bandanan pa e pre-final aki, e anochi final pa nan kompetensia pa wak ken ta bai forma parti den e finalnan. Kompetensia ta grandi, kos ta hot, hopi fanátiko de di kurason, del alma mi por bisa. Mi ke tuma un rato pa mi haya bisa i mi ta kere Inky lo ta hopi di akuerdo ku mi. Awe nochi nos Soca Monarch ta den kompetensia ku su mes i ku tur e otronan. Dus awe nochi mi kier kuminsá pa gradisiele pa un aña kompleto, no kompleto, falta un par di luna, pero awe nos tin un pre-final, e ta den kompetensia pa e Aruba Kaiso en Soca Monarch binti binti kuatro. Pero mi kier nos gradisiele pasobra el a hasi un tremendo trabou. E mucha hòmber aki a kanta, el a baila, el a toka tur kaminda. Laga nos tendele hopi fuerte pa nos Soca Monarch. Un rookie, corre tata un rookie a bin. Ese aña aki, you know. Sí, e tabata un rookie, el a bin bari bai cu tur cos. Y awenochi nos ta bisa nos ta culmina, pero nos tabata tin cinco rookies. Cinco rookies a competi den e competencia aki entre tur e grandinan, no awe, pero en total, no? Entre, entre e grandinan cu ta tur hende tabata super hot, dus awenochi di bosonan fanatico di tur cada banda ta fanatico di bo banda. Pero e parti mas bunita ta ku bo aplauso ta bai ta pa tur esunnan ku ta partisipá. Aruba a sabi di duna su artistanan, su bandanan lokal lokual nan meresé ta support aki. Laga nos kontinuá asina riba e nivel aki unda Stichting Musica a bai ta innovando, ta biniendo ku ideanan nobo, un team di super kreatividat. Un team cu a sabi di haci cambionan. Mi ta gradici akinan Inky enormemente cu na momentonan tambe di mi ausencia a tuma e motin el a hib'é dilanti. Dus all by all, board, Stichting Musica, bos a haci tremendo trabou. Aki den tur hende un biaha mas Ta hiba Aruba su cultura dilanti. Ya, mi sa mi mester keda ketu awor. Mi ke bisa hopi mas. Masha danki pa ta cu nos. Alright. Cora mi ke wak bo otro aña no. Bo a wak bo, bo ta para dilanti. Bo cabi bin for di Ubinil y nos ke wak bo. Of no, ladies, nos mester di mas ladies riba stage. Alright. Are we ready? What is that? Are we ready? All right. I want to say thank you for being here because I'm going to speak English for the outside people. I want to say thank you for each one of you being here. I want to thank the viewers out there at home and also our international viewers. So thank you so much. Also, I want to say thank you to all the soca lovers and even all the haters because I don't care. As long as you're looking, that means we are still doing something good. Right or wrong? All right. So let's get this show started. Are we ready, Pase? Okay, you're going to come down with me. We're going to count down to get this show rolling. Are we ready? Let's go. We're going to start with five counting down. Are we ready? Let's go. Five. Showtime! Eso, dame un fuerte aplauso para Edwina Inkia. Buenas noches. Damas y caballeros, hasta ahora para nos va un rato sin aquí de parte comercial. Un rato, Un rato so. Un rato so. Pone purá pe ritmo, no? Purá pe ritmo. Preparamos, ora ku nos bin aki, no ta e ola nos ta hinka den e lugá aki. Ma ora bini pone parti komersial, ora ku nos bin bèk nos ta bai tin warm up song di Tsunami i awinochi nos tin konsierto di Tsunami den The Venue. 12 partisipante, no bai un kaminda, keda aki huntu ku nos atraves di Telaruba. Ban bin bèk. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Separa desperdicio pa nos isla su beneficio, sea responsabel, ban sigui destaca. Un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Aruba Tourism Authority, Aruba Limpi den colaboracion cu Limpi Limpi. Step into the rhythm of Carnival with Crocs Aruba. Join the festivities and dance through the street in comfort and style. Visit us at LG Smith Boulevard 17 and let your feet celebrate with Crocs. Just that quickly and easily, you can continue enjoying your weekend while we assist you through our digital channels without waiting in line. Enjoy a superior experience with Aruba Bank. Kon pa kumpra bo event tickets ku Pay.away. Tap Events riba e home screen. Buska e evento. Tap Book Now riba e evento ku bo ta deseá di kumpra. Tap e orario, por ehèmpel 8 pm. Añadí e kantidat di ticket. Tap View Cart pa kumpra e ticket. Pa konfirmá, tap Proceed to Pay. Pa haya bo ticket, tap riba e icon di ticket banda rèks ariba di bo pantaya. Costa Linda Beach Resort, your perfect island hideaway on the top rated Eagle Beach. Televidente ta gasta un timeout kortiku asina. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Conecta ku nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Y nos stay back, nos stay, nos stay, nos stay, nos stay. Público ta klaar anochi. Ta ora pa nos presentá. E reina di ambiente anochi den The Venue. Nos promé banda riba escenario. 12 participante. Bo ta kla pa baila? Bo ta kla pa goza? Ah, bo ta atento si, bo ta atento si, bo ta atento si. Sigur ku si. Ocho participante, 12 canción, anda riba escenario. Nos ta bai mesora ku lo ke bira e warm-up song di Su Tsunami. Are you ready for J'ouvert? Ready for Are you ready for funkin'? Are you ready for the tsunami experience? Aye. Here we go, here we go, here we go, here we go. Drop, drop. Drop, drop. J'ouvert on it. Drop, drop. With the chop them cooking. Drop, drop. I say J'ouvert on it. Drop, drop. With the chop them cooking. Drop, drop. I say J'ouvert on it. Drop, drop. With the chop them cooking. Drop, drop. I say J'ouvert on it. Drop, drop. With the chop them cooking. Drop, drop. Here we go. When the chop chop cooking something, you know soak it good. What we do? Soak it, soak it. Down, down. Soak it good. Chop chop, we don't use no stove. We heat it up with some firewood. Soak it, soak it. Hey, hey, soak it good. I put it in the salt. Say boca in the salt. I put it in the salt. Say boca in the salt. Say when I cook it, salt. Me hand go beat salt. Say when I cook it, salt. Me hand go beat salt. Hey, if you love sweet soca, raise your hand for the culture. And if you love sweet soca, raise your hand for the culture. If you love sweet soca, raise your hand for the culture. And if you love sweet soca, here we go. Soca music queen. Thank you. 5 o'clock in the morning, I was sleeping. My phone started ringing. For easy way to be. Yeah, easy way to be. Hey, hey. I was sleeping. Tossing and turning. My phone kept ringing. Why tell me where you be? Hey, tell me where you be. I want to hear everybody singing. There we go, there we go. I'll be there on my way, on my way. When the band and the trumpet, when you don't see me, I'll be there on my way, on my way. Bettina, I'll be there for J'ouvert, I'll be there, there for the play, I'll be there, I will be, I'll be up one second, I'll be there with the thank you, I'll be there, I'm on my way, I'm on my way. Somebody scream! Yo, yo. Yeah. Giona! What? Ai, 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 esaki ta just e comienzo. Jurina, nos ta cuminsa, nos ta cuminsa. Ken ta cuminsa? Ami of abo? Dal bai. Ami ta bay cuminsa awe nochi. Pa mi ta un honor di presente dame, sigur cu si. For di mucha bo aki caballero aki. Di mucha mira, mi sa di 5 aña ni nos aki caballero aki. Laga nos presenta e prome participante, su nomber Justin Valdez, King Knox. E ta presenta un Power Soca, Taking the Streets, su composer Randolph Berry, su arranger Claudius Phillips Jr. Laga nos recibi e prome participante di Tsunami, King Knox. Taking the Streets. Nochi, nochi, venue. Right. This year we're gonna take this. Yeah. Good to go. Get up and mi parte. Get up, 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 get up. Arriba! Once again, time when it's time again. Ready to reach the spot. No crocodile shot. It's setting and vibing like it don't have no end. Ready to reach the spot. No crocodile shot. So pick up your icon, pick up your friends. There's no barricade holding me from the jam. Call up your neighbor, call up your friends. There's no barricade, so they nobody friends. When it's carnival, get lost on the street. Andale, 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 andale. Take a shot for you and a shot for me. Andale, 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 andale. Drop. What a sensation! Recite the night again. Ready to reach the spot. No crocodile shot. Let me see woman. I go start moving it. Ready to reach the spot. No crocodile shot. So pick up your icon. Pick up your friend. Ain't no barricade holding me from the jam. Call up your neighbor. Call up your friend. Ain't no barricade. Don't make nobody friends. When it's carnival, take off on the street. Andale, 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 andale. Take a shot for you and a shot for me. Andale, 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 andale. Rap. Move. Oi, oi, oi. Take off this in the party. Hear this one. Tell the other day. Straight down to 2K. Energy is away. Are you ready? Pick up your icon. Pick up your friends. Ain't nobody can hold everybody down. Call up your neighbor. Call up your friends. Ain't nobody can hold nobody down. Carnival, get out on the street. Andale, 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 andale. Take a shot for you and a shot for me. Andale, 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 andale. If you don't walk the morning, get up out of this place. Andale. If you don't wake up Venue. Kiko! Wow! Esey ta tremendo, King Knots. Cuenta, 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 cuenta. Warda, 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 warda. Ban, ban si, si nan ta core e coro. E baile. Dame un chance. Venga. Uno, dos, tres. Andale, andale. Andale, andale. Andale, andale. Andale, andale. Andale, andale. Prome participante di Tsunami. Nos ta bay 22. E di dos participante tambe ta un rookie. Nomber ta Achmir Vesprey. Nomber artistico, Big Reckless. Titulo di su cancion, Big Help. Compositor y areglista ta Claudius Phillips Jr. y ta participando cu un Power Soca. Laga mi tene un fuerte aplauso pa Yes Sir, Reckless! Big Yes, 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 yes. Venue. Ah. Venue, laga mi tende un yeah. Yeah. Dushi homber, dushi homber. Mi nomber ta Big Reckless. Mi cantica ta yama Big Help. Ke mi mester boso help. Ora mi bisa socorro, mi ke pa boso asina aki. Ta ta the Big Reckless sign, like Batman. Bo ta yama mi para asina aki. Dios. Tsunami, run things. Yeah. Yes, sir. It's a boy Big Reckless boy. Venue. Oh, if you're looking for job, I can help you. If you want a grind, I can help you. You want a big job, I can help you. I's a big help, I's a big help. If you want a job, I can help you. If you're looking for grind, I can help you. You want a big job, I can help you. I's a big help, I's a big help. What you know is big. Reckless. No, I ain't got no behavior. Big. Reckless. No, I ain't got no behavior. Big. Reckless. Yes, I out the road. You heard? She's giving socorro. I gotta come with me. I want to see what the body can do with it. Oh Lord, oh Lord, she bought it. Socorro. I gotta come with me. I want to see what the body can do with it. Oh Lord, give me the breath. You want some help? I can do with your help. You want some help? Some help. I give you some help. I come to give some help. Oh, hey. I gon' give that girl assistance. Oh, so you want it big. I gon' give the girl assistance. I don't do nothing small. I give the girl assistance. Oh, so you want it big. I give the girl assistance. Oh, come in for the do your money. I give the girl assistance. I say come in for the last lap. I give the girl assistance. Oh, don't tell come and back back. I give the girl assistance. Let me rap and tap and back tap. I give the girl assistance. He say she bought it socorro. I want see what the body can do with it. Oh Lord, oh Lord, she bought it. Socorro. I said, come with me. I want see what the body can do with it. Oh Lord, if you're looking for job, I can help you. If you want a grind, I can help you. You want a big job, I can help you. I's a big help, I's a big help. If you want a job, I can help you. If you're looking for grind, I can help you. You want a big job, I can help you. I's a big help, I's a big help. Because you know it big. Reckless. No, I ain't got no behavior. Big. Reckless. No, I ain't got no behavior. Big. Reckless. Yes, I out the road. Hey, give me the breath. You want some help? I come to get your help. Oh, you want some help? Take me big and some help. I come to give you help. Lord, hey, I gon' give you girl assistance. Oh, so you want it big? I gon' give you girl assistance. I don't do nothing small. I gon' give you girl assistance. Oh, so you want it big? I gon' give you girl assistance. Oh, coming up for the two, your money. I gon' give you girl assistance. I say coming down for the last lap. I gon' give you girl assistance. Oh, don't tell them I'm back, back. I gon' give you girl assistance. Let me rap and tap and I'll back tap. I gon' give you girl assistance. He say she bought it so for I tell her come with me. I want see what the body can do in the jam. Oh Lord, she bought it so for I tell her come with me. I want see what the body can do in the jam, jam, jam. Oh Lord, if you're looking for job, I can help you. If you want a grind, I can help you. Big, big Reckless! Big help! Wow, tremendo presentacion, Rookie awe nochi, Big Reckless. Nos ta bay cu e di tres, presentando conhuntamente cu Tsunami. Su nomber, Randon Berry. Nomber artistico, Junior Bass. E ta bay cu Power Soca, In It. Su composer, Claudius Phillips Jr. y Randolph Berry. Y su arranger ta Claudius Phillips Jr. Damas y caballeros, esaki ta e yu ta subi escenario awe. Wara, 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 paso, wa, den Tsunami bo tin, sende bo mic mami dushi, sende, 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 sende. No lubida cu a cu Big Reckless ta yu di Easy B. Easy B. Ata ora ki Junior Bass ta yu di Daddy Bass. Pero, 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 kinan den me un banda bo ta bay tin cuatro ta topa otro. Corecto. Galo, coming soon? No, ate aki, ate aki. Baby Coming soon for Smoke. daddy? You coming soon for daddy? You coming soon for daddy? Of course. Ah, dan bisa, ah, ke me aguanta. E ta e Soca King infantil. Yeah, Soca King boy. You better watch out, no? Yeah. Anto You no better watch lubida, out. Yeah. ey, no lubida ku ainda bo tin Zizi, ku tambe ta reina di roads di soca, ku tambe ta yu di Easy B. Ayera, ah, ah, Nara Budi. Ah, Tambe tambe ta ta yu yu di di Easy Easy B. B. Ey, bo Easy, kai goin den cel? Ey, su pregunta, Wara, pregunta, ainda wara. falta esun mas chikito, Kai. Kai tambe ta bayendo pa soke aña aki. Tambe ta yu di Easy B. Ah, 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 ma tin Easy B tin carnaval ta core den su sanger gewoon. Ami ta kere ta den carnaval na pensa riba Easy B, eh. Soca DNA nos ta yama esey. Sigur cu si. Pero ta ora pa nos yama Junior Bass. Damas y caballeros, ke mesun energia, ke mesun aplauso. Enes! Junior Bass! Yeah! Bon nochi, bon nochi, bon nochi. Con ta ki ambiente awe nochi? Eso, danki pa boso presencia awe nochi. Mane boso sa den temporada di carnaval, niun hende no por keda afo. Everybody want be in it. Sea ta juve, lightning, grand parade. Just make sure you're in it, alright? Alright? Eso. Barry, run tracks. No matter the place, no matter the fete. Come on the wave, jump in and get wet. I go in, to the jam, I go in, on Chibamba, I go in, all on the wave. Oh God, I say, oh Lord, oh Lord, we in it. Say party people in it, tsunami in it, everybody in it. All right. In the club, in the park, in the street. I go in it. By myself, with a girl or two or three. I go in it. If there's bacchanal, then that's where I'll be. I go in it. If there's a problem, then that's where you're finding me. Oh God, well, I don't know about you, but I come to get somebody in the place. Hold on, somebody. I don't know about you, but I come to get somebody in the jam. Hold on, somebody, bam, bam. I go in it, in the Ramaji, in the Ramaji. I go in it, in the Juve like me, or the Big Berry. I go in it, I don't care when it is whether night or day. I go in it, oh God, I say, no matter the place, no matter the fete. Come on the wave, jump in and get wet. I go in, dad. I go in it, tsunami. I go in it, yeah. I go in it. All right. Whether big, whether medium, whether small. I go in it. I don't care. I gon' get all of it all. I go in it. If there's a canal, you best believe we on. I go in it. If there's a problem, we come in down just like a storm. Oh God, well, I don't know about you, but I come to get somebody in the place. Hold on, somebody waist. I say, I don't know about you, but I come to get somebody in the jump. Hold on, somebody, bam, bam, I go in it. In the Ramaji, in the Ramaji. I go in it. In the Juve like in all the big parade. I go in it. I don't care when it is whether night or day. I go in it. Oh God, I say, no matter the place, no matter the pet. Come on the wave, jump in and get wet. tell me, are you in or are you out? Cause if you win, well then get ready to rock out. Cause let me tell you, I don't know about you, but I come to get somebody to play. Oh Lord, somebody waits. I say, I don't know about you, but I come to get somebody to jump. Oh Lord, somebody, bam, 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 go in it. In the Ramaji, in the Ramaji, I go in it. In the Google, like in all the big parade, I go in it. I don't care when it is, whether night or day, I go in it. Oh God, I say, no matter the place, no matter the place. Come on the wave, jump in and get wet. I go in, Lord. I go in it, I go in it, I go in it. Oh God, I say, I go in it, I go in it. All right, one more time. Either you're in, either you're out. Either you're in, either you're out. Now tell me, are you in or are you out? Cause if you win, well then get ready to cross out. Cause let me tell you, I don't know about you, but I come to get somebody in the place. Oh Lord, somebody waits. I say, I don't know about you, but I come to get somebody in the jump. Oh Lord, somebody bam, bam, I go in it. In the Ramaji, in the Ramaji, I go in it. In the Google, like in all the big parade, I go in it. I don't care when it is, whether night or day, I go in it. Oh God, I say, no matter the place, no matter the fed, come on the wave, jump in and get wet. I go in it, Lord. Aruba, thank you. Bless. Yeah. Yes, hey, tabata Junior Bass. Junior Bass. I go in in. Ora ku mi I go bisa bo in ku e in. next generashon aki tin ku take over e festival, nan tin ku tuma e over. Wow, tremendo! Sigur ku si, Shankara, nos ta sigui di biaha pa e di kuater kantante di Tsunami. Su nòmber ta Michelle Almarie, nòmber artístiko ta Mitch. Título di su kanshon ta Mi So, e ta partisipando ku Groovy Soca. Kompositor ta Henry Tromp i areglista ta Henry Tromp. Dame un fuerte aplauso pa Mitch! Mi So! Wara, promé, promé nos mes. Wak kon e fanátikonan ta koordiná. Linchi di riba abou, koordiná kon mes ora boso ta. Ey, una linchi ta bo sa sigur ku tur kos ta come wòrdu. Larissa Ta ta bon wende den hasi públiko. asina. Saludos! Laga nos yama Messi riba esenario. Mi So! Venue bon nochi! Na mi wak tur e kelkinan na laira. Na mi wak tur e kelkinan na laira. Boso kelki di Shandó. Paso pa Carnaval 70 nos ta bai bebe Shandó. Canción Mi So, dikon Mi So? Cosnan personal cu ta pasa pero nos a converti nan den alegria. Pa Carnaval 70 mi ta bai mi so, supuestamente. Pero mi sa cu mi tin boso tur rond di mi. Mi ta bai ta mi so, no? Nos ta bai celebra hunto cu e Jondó. Cara bo kelki. Asina nos ke lo celebra hunto. Of bo so, con cu bo kier. Tsunami! Let's do this! Ku mi mannan na laira, mi te gosa wo. Hey! Mi so, mi so. Mi te baila mi so awo. Mi so, mi so. Mi te gosa mi so awo. Mi so, mi so. Sube pone mi so, mi so. Mi so, mi so. Ay! Mi so ku mi so. Brr. Mi so ku mi so. Ratata. Sube, sube, sube. Anda papi arriba mi. Ajá. Pero nan sa mes kiko ti. Ajá. Ata mi den redo, eh. Masha perfelo, eh. Mi ta bay abou cu mi Shango, Shango. Mi ta bay abou cu mi Shango, Shango. Mi ta bin ariba cu mi Shango, Shango. Mi ta celebra bida. Hey! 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 Hey, one more time, do that, come on. Cu mi Shango, Shango. Mi ta bay abou cu mi Shango, Shango. Mi ta bay abou cu mi Shango, Shango. Mi ta bin ariba cu mi Shango, Shango. Mi ta celebra bida. Mi so, mi ta baila mi so, awo. Mi so, mi so. Mi ta goza mi so, awo. Mi so, mi so. Sube more mi so, mi so. Mi so, mi so. Ay, mira mi da fiesta, mira mi da goza. Mi so de parada, oh para la banda. Con Iván al aire, gozando mi alma. Mi so pa mi cuenta, gozando 70. Mi Shango, Shango. Mi ta bay abou cu mi Shango, Shango. Mi ta bay abou cu mi Shango, Shango. Mi ta bin ariba cu mi Shango, Shango. Mi ta celebra bida. Hey! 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 Mira mi da fiesta, mira mi da goza, mi so de parada, oh para la banda, con mi mano al aire, gozando mi alma, mi so pa mi cuenta, gozando 70, hey! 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 This is a groovy soca boy! Tsunami! Hey! Hey! Mira mi da fiesta, mira mi da goza, mi so de parada, oh para la banda, con mi mano al aire, gozando mi alma, mi so pa mi cuenta, gozando 70, hey! Hey! Hey, amigo, tu que aquí se falla na la laira, tu que aquí se falla na la laira, hey! Celebrando alma. Hey! Mitch! Mitch, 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 keda cu nos, keda cu nos, Mitch. Bin keda cu nos un rato, pasobra bo tin un parti di bo cancion cu ta pegahoso, no? Tsunami, tsunami, pidi, pidi, pidi. Mi, mi por scucha mucho. Seme, seme, seme. Gara kijk gara kijk no Seme, seme, seme. One, two, three, cu mi Shango, Shango. Mi ta bay abou cu mi Shango, Shango. Mi ta bay abou cu mi Shango, Shango. Mi ta bin ariba cu mi Shango, Shango. Mi ta celebra bida. Eso, hopi bon. Fuerte aplauso pa Mitch. Eh, ta nochi, por no tabata boso, no? Bo tin cambia nomber di cantica, cu mi so. Nos tur. Nos tur. Celebrando 70. Hopi bon, va bien, nice. Lindsay, unda bo ta? Grado nos dale hunto. Nos ta prepara pa e proximo. Esaki ta bira number 5 participante. Cancion number 5 di Tsunami. Presente pa mi. Esaki ta e unico dama cu lo participa awe cu Tsunami. Su nomber ta Jane Helder. Nomber artistico ta Lady LaRouche. Titulo di cancion ta We Ready to Fete. Esaki ta un groovy soca. Compositor ta Jane Helder y Michael Odor. Arreglista ta Michael Odor. Dame un fuerte aplauso pa Lady LaRouche. We ready to fete. Check it, mic, check it, mic. Fix it. All right, awor si. Venue bon nochi! Are you ready? Are you ready to fete? All right. Let's do this. Tsunami! I want you to hold me. Come and hold me tight. Because I'm bleeding. Come to me. I want you to feel me. And to feel the heat. sexy body. Ooh yeah. I want you to whine, I want you to grind. It's carnival time. I just can't resist it anymore. Carnival time, the sun is shining. We're going up the road again. Excitement, soca running in my veins. Can't wait no more. Temperatures rising up. Be ready to dance and get it on. You wave up like with the energy. Resist it. Wanna wind this body soulfully. What a sweetness like sugar run to my veins. Can't wait no more. Temperatures rising up. Be ready to dance and get it on. 'Cause it's the season. Right now, oh, yo, yo. Okay, ay, ay, ay. Ooh, yeah. I feel it, I feel it, I feel it. Myself, I you feel the high. Ooh, yo, yo, ay. You ready to dance? Get it on. 'Cause it's the season. Right now, oh, yo, yo. Okay, ay, ay, ay. Ooh, yeah. I feel it, I feel it, I feel it. Myself, I you feel the high. I want you to wine on every high. It's a whole booty soca fever. Can't wait no more. Just can't wait no more. Ready to dance. Get it on. 'Cause it's the season. Right now, oh, yo, yo. Okay, ay, ay, ay. Ooh, yeah. I feel it, I feel it, I feel it. Come closer, baby. I want you to feel it. You ready? I want you to whine. I want you to grind. It's carnival time. I just can't resist it anymore. Come and possess it. Why not the boom boom? I want you to bend down low. Everybody, bend down low. Come and possess it. Why not the boom boom? I want you to bend down low. Bend, bend, bend. When we coming down low, coming on the road. No matter how we go, so music in control. So moving on the way, coming on to the bass. Either one, either one. Ay, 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 yeah. Ay, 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 yeah. One more time. Come and possess it. Why not the boom boom? I want you to bend down low. Everybody, bend down low. Come and possess it. Why not the boom boom? I want you to bend down low. Bend, bend, bend. When we coming down low, coming down low. No matter how we go, so music in control. DJ to the waistline, climbing up to the waistline. Lily White, Lily White. Be ready to step, get it on. 'Cause it's the season. Right now, oh, yo, yo. On the ay, ay, ay. Ooh, yeah. Ready to step, get it on. 'Cause it's the season. Right now, oh, yo, yo. On the ay, ay, ay. Ooh, yeah. I feel it, I feel it, I feel it. Groovy. Osh. Eso. Dushi asina aki bon groovy soca nos a bay cu prome di La Rouge. Anochi. Nos ta preparando pa su di dos cancion. Awor ora cu scucha groovy. Mama Tei. Mama Tei. Bon nochi, mama. Net mi di un regalo bunita, mama. Mas lat. Mas lat, mas lat, mas lat. Serio, serio. Di ban serio tambe dansa, pero ta serio ta, mama. Nos ta preparando pa di dos di Lady La Rouge. Ban presenta, Julino. Su nomber ta Jane Helder. Nomber artistico ta Lady LaRouge. Nomber di su cancion ta Get Busy. Esaki ta un power soca. Compositor ta Randolph Barry y Claudius Phillips Jr. Arreglista Claudius Phillips Jr. Laga mi tende un biaha mas pa Lady LaRouge. Get Busy. Get Busy. All right. It's the season to get busy. You feel me? It's Carnival Day, yeah, yeah. I'm heading that way, yeah, yeah. It's Carnival Day, I'm headed that way. So let's get busy. When the rhythm starts to ring out loud in your face, hold the right your body, gonna stop it down in your face. If you like to shake it, stop the bus up high and I run. Then you're busy, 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 busy. Hey! Start to jump up, start to jump up now, start to jump up, start to jump up now. Yeah, put 'em low, yeah, put 'em low. Yeah, yeah. Hey, let me see those lights. Come on. Carnival in my soul and it's taking control. Never had this kind of feeling like this before. How amazing it is to be back on the road. There we go, there we go, there we go. Oh, oh. Anyway, to the band is coming. Oh, to the band is coming. See the wave is coming. My when the rhythm starts to ring out loud in your face, hold right the party, come and start it down in the place. If you like to shake it up, the fuck up hard and I rock. And you're busy, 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 busy. Hey! Start to jump up, start to jump up down, start to jump up, start to jump up down. Yeah, put 'em low, yeah, put 'em low. Yeah, yeah. Come on! So come try with me and come feel the wave. Celebrate the 17, how we go with it. Carnival is the time to misbehave. There we go, there we go, there we go, oh oh. Ooh, the band is coming. Yeah, see the band is coming. See the wave is coming. Myself, when the rhythm's are ringing out loud in the place. Hold right my body, gonna stop it down in the place. Living like the chicken, stop the bus up high and I grind. And you're busy, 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 busy. Hey you, what you doing over there? Hey you, what you doing over there? And you, what you doing over there? And you, what you doing over there? Bounce, bounce it up now, bounce it up now. Bounce, bounce, bounce. Pump it down, pump it down. We got to bounce. Pump it down, pump it down. Bounce, bounce, bounce. Yeah! Start to jump up, start to jump up now. Start to jump up, start to jump up now. Yeah, put 'em low. Yeah, put 'em low. Listen up! When the rhythm starts to ring out loud with your face, hold right the party down and stop it down in the place. This is like you shake it up and bust up out and right. You're busy, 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 busy. Hey you, what you doing over there? And you, what you doing over there? Hey you, what you doing over there? And you, what you doing over there? That's the bounce. Bounce it up now, bounce it up now. Bounce, bounce, bounce. Bounce it up now. If you're ready, start to bounce. Pump it down, pump it down. Bounce, bounce, bounce. Yeah! Start to jump up, start to jump up now. Start to jump up, start to jump up now. Yeah, low, yeah, low. One more time. When the rhythm starts to ring out loud in the place, hold right my body, stop it down in the place. If you like to shake it, stop it, bust up out and I run. And you're busy, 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 busy. Yeah, yeah. Thank you. Get busy! Lady LaRouche. Tremendo. Nos ta bai mesora, ku próksimo partisipante. Su nòmber, Randolph Berry. Daddy Bass. E tema, wak, título di su kansion. All About the Music. E ta presenta prome un groovy soca. Su composer ta Randolph Berry Claudius Phillips Jr. Y su arranger ta Claudius Phillips Jr. Ban ricibi ariba escenario Daddy Bass, All About the Music. Yeah. Good night, Carnival people. Yeah, boy. This year, this song actually is for all people that love music. Who love music in here? Raise your hands. Can you live without music? All right. Well, this song is all about the music this year. All right? So, it's nice and simple, and we're going like this. Run it! I do this one for the people, for Carnival, for Soca. You don't know. Hear it! If you're talking to me about music, then you're talking to me about something. Can't live without it. No, can't live without it. Talking to me about music, something I can't live without. No, can't live without it. It's all about the music. One good thing about music, when it hits you, you feel alright. Next you enter your soul, you feel no pain. The one good thing about music, when it hits you, you feel alright. As it's taking control. Oh, so when you down, so get back up, get back up. So let the music get your troubles away. Yeah, that's where I fall. When I get back up, I get back up. To bring the music that is living now inside of me. You feel me say yeah, le, le. Yeah, le, le. You feel me say yeah, le, le. Yeah, le, le, yeah, le, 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 le. Yeah, le, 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 le. Yeah, le, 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 le. Oh gosh, well, if you're talking about music, then you're talking to me about something I can't live without. No, can't live without it. Talking to me about music, something I can't live without. No, can't live without it. It's all about the music. Tsunami. Hit me with the music. Yeah, le, le, le. Can't live without it. Oh, yeah, le, le, le. I can't live without it. No, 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 no way. I can't live without it. Oh, yeah, le, le, le. I can't live without it. It's that feeling you get when you hear the music. I can't live without it. That feeling you get from the soca music. I can't live without it. Another night, another day, no way. I can't live without it. When the music hit me, it drive me crazy. I can't live without it. Yeah, yeah, yeah. Yo, that's where I fall. I get back up, I get back up. So dance the music and your troubles away. That's where I fall. When I get back up, I get back up. Bringing the music that is living now inside of me. Yo, you feel me say yeah, le, le. Yeah, le, le. You feel me say yeah, le, le. Let me hear you. Yeah, le, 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 le. Yeah, le, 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 le. Yeah, le, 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 le. Oh, gosh, well, if you're talking about music, then you're talking to me about something I can't live without. No, can't live without it. Talking to me about music, something I can't live without. No, can't live without it. All about the music. Let me see your hands in the air. Put your hands up. If you love music, yo. Hit me with the music. Yeah, le, le, le. It's that feeling you get when you hear the music. That feeling you get from the soca music. Another night, another day, no way. So when it hits you, it make you want to say, say yeah, le, le. Yeah, le, le. I want you to say yeah, le, le. Yeah, le, le, yeah, le, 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 le. Yeah, le, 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 le. Yeah, le, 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 le. Oh gosh, well, if you're talking about music, then you're talking to me about something I can't live without. No, can't live without it. Talking to me about music, something I can't live without. No, can't live without it. It's all about the music. soca. All about the music. All about the music. Yeah, boy. Daddy Bass. Esey ta su groove y soca anochi. Nos tambe mesora pa su power soca. Randolph Berry, Daddy Bass, titulo di su cancion, Come See. Si, yo. Su composer, Randolph Berry, su arranger ta Henry Trump. Esaki ta bira e power soca di Daddy Bass. Come See. Yo, yo, check this thing here for me. Sorry. Hello. Yeah. All right. This year, what is nice about this event is that it's being transmitted all around the world. So tonight, if you're a proud Arubian, I want you to raise your hand like this in front of the cameras and welcome, call everyone to come to our carnival. Our carnival is the best thing in the world. 70 year celebration. Very simple. When I tell you to say come, put your hands up and tell them to come. All right? That is the tune. Run it! Send an invitation to the whole wide world. Tell them to come. Tell them to come. Experience we carnival with people and all the bands to come. Tell them to come. Yo, so let we invite them to the carnival. Invite them to the festival. So let we invite them to the bacchanal. Yo, I say, fly on, say come. Put up your hands and tell them to come. Come, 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 come. Come, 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 come. Say let we invite them. Say come, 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 come. Today, we say come, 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 come. Everybody come. Invite them now, we say, come, come, here we go. In an invitation to the whole wide nation, tell them to come, tell them to come. So go on social media and brag about your culture. Tell them to come. Yo, so let me invite them to the carnival. Invite them to the festival. So let we invite them to the bacchanal. Everybody know, fly on, say come, put up your hands and tell them to come now. Come, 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 come. Come, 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 come. Come see we carnival, we say. Come, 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 come. Today, today, come, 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 come. Rub the grass. Yo, come see, come see, come see, come see. Invite the world, everybody. Show them now. Come see, come see, come see. They calling all the foreigners, calling all spectators. I say, run come, run come, run come, run come. Calling all the people, come. They see we carnival. I say, run come, run come, run come, run come. Feeling nice and dancing. Why in a was it? Say, run come, run come, run come, run come. Sweet soca culture, jamming in we body. We say, run come, run come, run come. Everybody know what say, send them the location, send them the location. Calling on the north side, calling on the south side, calling on the west side, calling on the east. Tell them to come, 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 come. Everybody say, come, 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 come. Today, today we say, come, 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 come. Come see, come see, come see, come see. Come see, come see, come see. Calling us spectators, calling all the foreigners, we say, run come, run come, run come, run come. And open invitation straight out to the nation, we say, run come, run come, run come, run come. Come see we culture, sweet, sweet soca culture, we say, run come, run come, run come, run come. Feeling nice and dandy, wily and passy, we say, run come, run come. Everybody, yes, say, send them the location, send them the location. Calling on the north side, calling on the south side, calling on the west side, calling on the east and tell them to come, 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 come. Put your hands up. Say that we fight them. Come, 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 come. Do that we say, come, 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 come. Bruh. Come see, come see, Y mi ke skucha mas duru pa Daddy Bass. Kom si. Ban e next one. Bisiña, esaki ta Bradley Vesprey. Nomber artístiko ta Easy B. Título di su kanshon ta Togetherness. E ta partisipando ku Groovy Soca, kompositor ta Brandon Shalol Joseph i Bradley Vesprey, areglista ta Rod Benjamin. Nan un fuerte aplauso pa Easy B! Togetherness! Yep. All right, venue. Oh, we say that. We trying to groovy tonight. You don't know. We just do everything different. Yeah. Are you ready? We sharing love. It's all about togetherness. I mean, we all are one. It doesn't matter where you're from. Once we're together, hey, that's all that counts. Barry, run the tracks. Here we go. Hey, If you be in the building, we all are one people under the sun. We all are one people under the sun. I know we can make it. I really is done. No matter your color, no matter your race, but we have each other. We stand together. So we jumping up together, waving up together, playing fun together, enjoying each other now, drinking together, we party together, we party together, enjoying each other now. We all are one, one big nation. So we feel we celebrate. Love is the key to all our we. So let us demonstrate. Help out your brother, help out your sister now. And love thy neighbor, as I love thyself. United we stand, divided we fall. So now is the time to show love to one another. We are our people under the sun. I know we can make it. How we can it done. No matter your color, no matter your race, what we have each other is to So we jumping up together, waving up together, playing mass together, enjoying each other now, drinking together, celebrating together, and sweating together, enjoying each other now. Hey! Say love is what we need. Peace and unity, where there is love, there's prosperity, no separation. Together as one, let's come together and love one another. Hey! Love is what we need. So let's keep the peace and unity. Yeah. We are the one people under the sun. I know we can make it. All we need is love. No matter your color, ECB. Togetherness. Tabata titulo di su Groovy Soca. Un tremendo Groovy Soca por cierto, Giancarlo. Nos ta bai cu e proximo di ECB. Esaki ta bira un Power Soca. Titulo di su cancion Another One. Su composer ta Sherlan George y Bradley Versprey y su arranger ta Henry Tromp. ECB on stage cu Another One. Yeah boy, we back with another one. Hey, saludo pa Chando Colina, the wak working na Colombia. Saludos, Ruben. Get well soon. All right, this one is another one. Now we don't do it. Nice and easy, ready for the road. All right, there we go. I say me band ready, me jump ready. I say we ready again. Because tune ready, I be tune ready. I say we ready again. Ready? Hey! Carnival Village, San Nicolas, Monan. Like the parade, Wonderland, Monan. Taking over the road, taking over the band. Welcome to Aruba, island of fun. Taking over the road, taking over the band. Welcome to Aruba, island. We come on to jump, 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 jump. We come on to jump, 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 jump. We come on to jump, we come on to jump, we come on to jump, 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 jump. Hey! Jump it! They're robbing me here. And you know this year we are friends. Holding every carnival, every single parade. Robbing me here. And you know this year we are friends. Going every carnival, every single parade. We come. Taking over the band. Say welcome to Aruba, island of fun. Taking over the road, taking over the band. Say welcome to Aruba, island of. We come on to. We come on to. We come on to. Jump. We come on to. Jump. We come on to. Jump. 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 Hey! I want to see your hands in the air. Another one for the carnival. Another one for the bacchanal. Another one. Oh, mama. Another one. Hey, mama. Another one. Make you jump up. Another one. Make you free. Oh, mama. Hey, mama. Another one in the morning. Another one in the evening. Another one. Hey. Another one. Hey. Another one for the J'ouvert. Another one for the Passover. Another one. Oh, mama. Another one. Hey. Taking over the road. Taking over the bank. Taking over. Taking over. Taking over the world. Taking over the band. Taking over. Taking over. We come on to jump, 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 jump. We come on to jump, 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 jump. We come on to jump. We come on to jump. We come on to jump, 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 jump. Hey! Boom! Here we go, here we go. Another one for the carnival. Another one for the bacchanal. Another one. Hey, mama. Another one. Oh, mama. Another one. Make you jump up. Another one. Make you free up. Another one. Hey. Another one. Oh. Another one. For the J'ouvert. Another one. For the Pape. Another one. Hey, mama. Another one. Oh. Another one. In the morning. Another one. In the evening. Another one. Hey. Another one. Oh, taking over the road. Taking over the band. Taking over. Taking over. Taking over the road. Taking over the band. Taking over. Taking over. Let me ECB. And another one. Another one. Another power, one. power And another soca. one. Yes. I nos ta sigui ku e siguiente kantante di e konsierto di Tsunami. Su nòmber ta. Laga mi kai papia promé ku boso grita, no Mama Gladys? Carl Roosevelt Jr. Nòmber artístiko ta Galloway. Título di su kanshon ta More Sugar. E ta partisipando ku Groovy Soca, kompositor Carl Roosberg, areglista Rod Benjamin i Michael Odor. Awor sí, lèt mi tene grito pa Galloway! More Sugar! More Sugar! Ja! Ready go evening, good evening! You ready to party or what? Yes, I am. We're looking forward for 2024. You see me, since we got the groovy, we gonna dedicate the groovy to all these sexy ladies, the single ladies, the taken ladies, the Arubian ladies. It's all about Arubian sweetness, the carnival, the costume that they wear, the parties. It's all about sweetness. Aruba full of sweetness. So we're going to carry some sweetness abroad. You see me? One, one. Barry, there we go. Yeah. Groove it. Then you make some noise. All you sexy ladies, make some noise. I want you to talk to me, talk to me. There we go. How you sweet so? Tell me how you sweet so. How you sweet so? Tell me how you sweet so. I tell you you're too much sugar. Let me sugar. I tell you you're too much sugar. Oh yo yo yo, let me sugar. Let me color. Too much sugar. I tell you let me sugar. Oh yo yo yo, too much sugar. Tell them, let me sugar. Oh gosh, I love how you wine it when you wine down looking at it. Oh gosh, love how you wine it when you wine down looking at it. Oh gosh. Yeah, yeah. There we go, there we go. Oh gosh, I love how you wine it when you wine down looking at it. Oh gosh, you know size it, you the business, girl, you know size it. Oh gosh, you the type of girl I want, you the type of girl I need. Baby, this is carnival, it's magical. I tell you, oh gosh, I love how you wine it when you wine down looking at it. Oh gosh, you know size it, you the business, you know size it. Oh gosh, you the type of girl I want, you the type of girl I need. Baby, this is carnival, it's magical. I tell you, no, the whole of you will be up on the road. I tell you, too much sugar. Oh gosh, I said, let me sugar. Don't be talking like a woman, and you acting like a woman. Boy, you got too much sugar. Let me sugar. Don't you speak like a two mango or a sweet potato. You got too much sugar. I tell you, let me sugar. Don't be walking like a woman, and you talking like a woman. Boy, you got too much sugar. Tell them, oh gosh, I love how you wine it when you wine down low in a time it. Oh gosh, you know size it, you the business, you know size it. Oh gosh, you the type of girl I want, you the type of girl I need. Baby, this your carnival, it's magical. I tell you, oh gosh, I love how you wine it when you wine down low. Oh gosh, you know size it, you the business, yeah, you know size it. Oh gosh, you the type of girl I want, you the type of girl I need. Baby, this your carnival, it's magical. I say too much sugar, let me sugar. Sing, too much sugar. What they got? Let me sugar. I tell you, too much sugar. Oh yo yo yo, let me sugar. What they got? Too much sugar. Let me sugar. Them. Every day she roaming the road, and the man he home alone. She got too much sugar. I tell you, let me sugar. You must be a Julie Mango or a sweet potato. Too much sugar. Let me sugar. Oh gosh, I love how you wine it when you wine down looking at time it. Oh gosh, you know size it, you the favorite girl, you know size this. Oh gosh, you the type of girl they want, you the type of girl they need. But baby, this your carnival, it's magical. I tell you, oh gosh, I love how you wine it when you wine down low. Oh gosh, you know size it, you the business, you the. Oh gosh, you the type of girl they want, you the type of girl they need. But baby, this your carnival, it's magical. If only she will be no country road, money man, she got too much sugar. I tell you, let me sugar. Don't be walking like a woman, Tell me how you sweet, how you sweet so. Tell them, tell them. I say no, no, how you sweet so. Tell me how you sweet so. Say how you sweet so. Tell me how you sweet so. Hey, how you sweet so. Tell me how you sweet so. Say how you sweet so. Tell me how you sweet so. Aruba, how you sweet so. Tell me how you sweet How so. Aruba girl them sweet so. How you sweet so. Focus. How you sweet so. Tell me how you sweet so. How you sweet so. Tell me how you sweet so. Fireball. Are you sweet so? More sugar. Too much sugar, plenty sugar. Nos ta bai ku e último pa anochi di Tsunami. Esaki ta bira e Power Soca di Galloway. Título di su kansion ta Mash Up. Su composer ta Carl Roosberg i su arranger ta Rod Benjamin i Michael Odor. Champagne, The Venue. Nos ta bai pa Mash Up di Galloway i Tsunami. Yes, I. Right about now, I don't want to see nobody moving. When we go out to party, we don't go to no party to sit down. We going party to move. This is soca. We don't stand up still. We don't move. If you agree, say yeah. Say yeah. Barry, don't waste your time, why? Go! The party mash up. The party back. The party mash up. The party back. The party mash up. The party back. One, two, jump, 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 go. The party mash up. The party mash up. We don't stand up. We come out to get up and move. We don't stand up. We don't stand up. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up. I said no, hey. The party mash up. The party back. The rolling mash up. The rolling back. The setting mash up. The setting back. We go to mash up. We come out to get up back. Here we go again. If you see this time of the year, Marcy come out to play. Marcy come out to play. Happiness, me activity, celebrate the 70. Marcy come out to play. Tell it, so this is soca, and we don't back down. When we touch down, the whole place shell down. This is soca, and we don't sit down. When we visit any bed, and we will get no, go, move. We don't stand up, we don't stand up, we don't stand up. We come out to get up. We don't stand up, we don't stand up. Jump, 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 jump. The party mash up, the party bad, the rolling mash up, the rolling bad, the stage mash up, the stage bad. We go to mash up, we come out to get up. I tell you, you are you alone, only power in a you. You are you alone, you are you alone. I tell you, you are you alone, only power in a you. You are you alone, you are you alone. This is soca, and we don't back down. When we touch down, the whole place shell down. This is soca, and we don't sit down. When we reach inside the bed, and we will break down, down, boom. We don't stand up, we don't stand up, we don't stand up. We come out to get on that. We don't stand up, we don't stand up. Rock in the air, rock in the air. Jump, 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 jump. The party mash up, the party back. The party mash up, the party back. The stage mash up, the stage back. The party mash up. No, don't get on back. Can you make some noise? Can you make some noise? This side party mash up. This side party back. Sing, go. The party mash up. The party back. The party mash up. The party back. The party mash up. The party back. One, two, jump, jump, no, go, two. We don't stand up. We don't stand up. We don't stand up. We come out to get up back. We don't stand up. We don't stand up. Put the rock in the air. Rock in the air. Jump, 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 jump. The party mash up. The party back. The party mash up. The road is back. The stage mash up. The stage back. The road is mash up. We come out to get up back. Here we go again. If you see this time of the year, you are you alone. You are you alone. I say, Marcy, come out to play. Marcy playing all the seven. Marcy, come out to play. Marcy playing all the This is soca. And we don't back down. When we touch down, the whole place shell down. This is soca. And we don't sit down. Bombola ganoso asina aki. Tsunami, tsunami, tsunami. Hey. Dame pide, dame pide, dame pide. Vamos, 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 vamos. This side, this side. Di pati maso. Di pati ba. Di pati maso. Di pati ba. Di pati maso. Di pati ba. Di pati maso. Great, go, go, move. Vino sado, hey, hey. Vino sado, hey, hey. Vino sado. We come on to get the man. Hey, hey. Vino sado, hey, hey. Vino sado. Vino sado. Yeah, yeah. Maso! Wow! Dame duro, duro pa Tsunami! What a mashup! Esey sigur ta un tremendo ending pa e Tsunami Concert. Sigur cu si. Danilo conoce. Completo. Bo sa e ola a bin anto bolter venue completo. Sigur cu si. Bo sa, no tin, mi ke sa, tin un lugar mas pa mas 130. Bo bay un caminda. Keda aki tempo, si bo bay, facioso bo 30 back. Nos ta bay ariba di parti comercial gradiciendo Setar, Aruba Bank y Garden Group. Thank you so much. Bay na parti comercial. Ora cu nos bin back, nos tin proximo banda, pero backstage nos bay tin full team. Bay tin cu entrevista cada un di e participantenan despues di e presentacion. Bay na parti comercial, tin un mashup aki. Di party mashup, di party bar. Abo kier gana un LG Smart TV di 43 of 32 inch durante ACSM Soca Pre-Finals dia 7, 8, 9 y 10 di november? Manda nos un WhatsApp cu e palabra AMC Unicorn y participa pa gana un di esakinan. Prepara bo mes pa un experiencia completamente innovativo y creativo. Esaki tur ta garantisa cu Magic Photo Booth Aruba. Magic Photo Booth ta un 3-in-1 booth, unda cu abo y bo grupo di 10 por drenta Magic y lo graba 360 grado rondo di bo. Ta inclui live view sharing station, unda invitadonan por ricibi nan video instantaneamente. Si bo ta bay celebra bo casamento, fiesta di trabou of cualkier actividad social, tuma contacto cu nos via rednan social Magic Photo Booth Aruba of yama nos awe mes na 297 747 2011. Step into the rhythm of Carnival with Crocs Aruba. Join the festivities and dance through the street in comfort and style. Visit us at LG Smith Boulevard 17 and let your feet celebrate with Crocs. Ki pasa? Let's start the island match. Awo. Esey ta pa bo. Mira aki. This one. Hi. This one is for St. Martin. Cla pa gana. Holo, m'a gana. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Fancy. Fancy. So fancy. Damn, fancy. Ui. Supper. De lot, awo bosonan ta bai haya. Bon bai, mi yu. Bon bai, mai. Mi a haya un skarpion papo, pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya, mai. Pruminga a haña, skorpion a haña. E matanan sí ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei sí, no? Ta bon, mi yu. Masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Just that quickly and easily, you can continue enjoying your weekend while we assist you through our digital channels without waiting in line. Enjoy a superior experience with Aruba Bank. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Seitar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop. Boshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina. Busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid. Mas data, mas data cu postpaid. Mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Televidente nos ta bek bibo y directo cu nan mes for di The Venue despues di un tremendo presentacion tambe pa locual ta e banda Tsunami. 12 tremendo tema sigur riba escenario. Señor manda palabra pabien tambe na cada un di nan tambe. Nos ta bin cuminsa e entrevista tambe di biaha cu locual ta un di e rookiesnan tambe riba escenario awe nochi. Junior Bass, conta mi con pa sinti bo mes prome biaha riba escenario di Kaiso en Soca Monarch. Well, m'a sinti mi un dica nerviano na comienzo, pero despues m'a djis hala un poco rosea, lose op. Yeah, esaki no ta prome stage mi ta subi, ta djis mi prome stage mi ta subiendo pa participa mi cantica. Dus, pero el, m'a sinti el a bay hopi bon, el a bay hopi bon. Conta mi tiki di bo cancion tambe, ken yuda bo cunele, con a bini na e fantasia di esaki tambe? Well, mi tata cu Vice ta esun cu a sinta cu mi, anto nos a trahe den otro. Paso semper mi tabata canta cu mi tata den banda ke cone den carnaval den BMW. Anto ya, semper mi tabata canta coro of mi tabata coge cantica di otro hende cantele. Anto e aña aki nan di pa saca e rookie-nan, test e rookie-nan. Mi di bo sa kico nan mi test mi mi talento y wak kico mi tin aden. Entonces era mas alto. Como ta sinti compitiendo contra bo mesun tata riba escenario tambe? Daddy Bass, Junior Bass, awe pa prome biaha den Rocaso riba escenario. Well ya, aki nan den famia nos yun ta competi cu otro, nos ta djis have fun anto go for it. Hopi exito cu bo participacion awenochi. Alright, masha danki boss. Tremendo nos tin Oriana cu ta hunto cu King Nuts. Yes, un tremendo show di cada un di nan Tsunami a pone, ami ta bisa si furor aki den nan den venue, mane bo san bo wak na cas mi mester a pone jacket un banda show nan paso cos a bira hot hot hot. Anto ban di mi King Nuts pa prome bia participando na e festival aki, con bo mes ta sinti cu a bay? Ami ta sinti ta un exito, na prome mi ta tin hopi nervio pero awor ki un dushi, ora bo expresa ahi ariba anto bo enjoy it, feel it, hunto cu e crowd tambe con e crowd ta bay cu bo, ey fenomenal. Great, great, great. Kico a inspira bo pa participa na e festival? Bah, semper mi a dun mey den hubenil, door cu un dia el a cuminsa as a joke, paso con nos a papia na cas el a cuminsa as a joke, pero bo sa semper mi ta tin un love pa carnaval, love pa musica. Anto el e amor pa musica a bira asina grandi cu awor ki nos a bay den grandi tambe. Oke, master, master. Awor ami mi ta gusta wak hobennan, pasobra hopi bia bo ta tende of ya ami ta bin fei Corsou just como background info e banda nan ta gusta bisa e hobennan ta gusta tumba, carnaval, no tur hende ta riba urban. Pero aki na Aruba mi a mira hopi young guys riba stage di bo edad. Cuanto aña bo tin by the way? Awor ki mi ta diesnuebe, dus young young mi ta, pero nos ta feel e koki na grandi, ki nan soca ta manda. Tumba tambe ta manda, no tumba na malo, pero soca you feel the vibe man. Sigur sigur, mi no por cambia loke bo a caba bisa, completamente di acuerdo. Kita bo mensahe na tur e hobennan na cas cu tambe tin e soño pa participa. Ah, si bo tin e soño, djis yega, presenta, goza di dje. Gosa ku bo hendenan, tin amor grandi pa e soca aki, bro. Felis anochi. Candela grandi grandi esey tabata King Knots cual a caba di haci su debut riba escenario di Aruba Kaiso and Soca Monarch. Completo completo hunto cu nos tambe nos tin Big Reckless eso ey Big Reckless riba escenario ey keriba pipa completo guy ma wapa ta bula aki aya conta mi como mes a sinti pa prome biaha riba stage a grandi awor aki nan. Hombre Brian prome prome biaha mi ta participa Tremendo, tremendo. E publico biba cu mi. Oh man, e cantica ta tremendo. Ey, mi, ah, mi no sa ki pa bisa. Mi ta caya, mi ta excited ainda. Danki na tur hende cu a sali bin wak nos. Concierto completo. Claro. Um, Big Reckless, uh, mes como puntra Juni Bay tambe, uh, basicamente bo ta compitiendo con bo mes ruman tambe. Y bo tata, conta mi con e sentimento pa locual ta e batalla musical entre boso tur ta. Hombre Brian, e ta algo hopi bunita, e ta hopi bunita. Souiso mi ta punta nan pa tips cu pero nan sa ta competencia cu kita. Aki nan no tin friends, no tin tata, ruman, nada di nada di cone. Ta competencia, nos ta bin pa gana. Bo sa kico mi kimen? Tremendo, Big Reckless. Kico mas nos por expecti? Bo ta bay sigui bay participa den añanan pa gusta e scenario completo e ora ey? Bon bo laga, mi ta topa boso na final souiso. Sa ki ta bay bira mas, sa ki ta oe prome, prome di hopi. Keremi. Hey, hopi exito cu bo participacion, ha? Hey Brian, thank you. I love the fit, I love the Crocs. You got it. I love you guys. You guys look good, man. I got it. Thank you! Nos tin Oriana cu ta hunto cu Mitch awe. Yes, Mitch, unda mi glas di shampoo a keda, ah? Mi tin e bottle di Chandon backstage. Mi ta trece pa bo, mi ta trece, mi ta. Bon paso. Hopi master, ma gosa e kelkinan tur na luz torna. Mitch, hopi hopi pabien. Como ta sinti bo na e momentonan aki? Hopi dushi, carnaval a start Aruba, carnaval a start! Candela, candela, candela. Bo cancion ta titula Mi So. Awo bon tabata bo so awe nochi, sigur sigur nos no ta nos so, pero e inspiracion tras de cantica aki, conta nos un tiki mas. Polo, no ta algo personal cu a pasa mi, pero esunnan cu sa, sa. Bo tin cu read the message behind the lyrics, pero nos ta coge tur e cone y haci nan alegria awe nochi. Awe m'a bin, m'a haci. Ma hasi algo ku a pasa mi alegria i mi no tabata mi so, manera bo ta bisa, mi tabata rondoná di mi mi bandmates ku ta mi famia i tambe rondoná di tur e apoyo, rondoná di nos fanátikonan, dus kin por bisa mi no ta mi so, nunka! Asina mes, Mitch, hopi pabien, un tremendo tremendo kantika, manera bo ta bisa públiko a biba ku bo. Full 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 ma mira tur e kelkinan a bai laira awor ei i mi tin sigur ku den marcha ta pioso of pio mihó kos ta bai bira na mi korigí mi mes. Mitch, bo tin un mensahe último pa e hendenan ku ta na kas aki? Sí, ey, den Carnaval 70 nos ta bai selebrá ku e champaña ku e Chandon i nos ta bai abou den parada. Dus prepará bo! Super, masha masha danki Mitch, hopi éxito! Esey ta mes siguramente hunto cu nos ta menos sin locual ta Daddy Bass. Daddy Bass siguramente dos tremendo tema cu basa di deleta Aruba cune. Un legendario, un figura siguramente cu di aña den aña bo tambe ta participando. Conta mi kico ta locual ta haci aña special pa bo aparte di ta lustro tambe di locual ta nos carnaval. Well ya no ta cuatro aña mi a keda afo mi a bin bek 2023 bin bek p'e aña aki anto ya tambe mi yu no mi yu tambe ta prome biaha el a subi escenario tambe di hopi aña e tin e smak pero e aña ki el a dicidi pa bin y ta 70 no. Corecto, nos por a wak tambe bo emocionnan backstage, nos cu ta backstage kinan tambe ta nota tur e detayesnan pa locual ta esaki, con bo mes a sinti mirando bo yu ariba escenario y practicamente bibando cu e publico completo. Hopi hopi emocion. Y berdad, mi no por a control'é na dar momento, pero hopi orguyoso di djele cu el a tum'é cantica, train'é, tum'é, dale manera ki mester ta. Ruman, hopi exito pa locual ta bira bo cancion. Awenochi nos lo conoce 25 Power Socanan y e 15 Groovy Socanan cu lo pasa pa final. Danki, danki, suerte na tur. Ya bo sa, danki. Tremendo Zeta, Daddy Besos y hunto cu nos tambe Easy B. Yes, ami e nervionan a cuminsa pasobra mi ta para banda di un legend hopi hopi grandi, un hende cu no por falta den mundo di soca. Easy B, welcome cerca nos, masha masha pabien. Kico ta e emocionnan cu bo ta sinti na e momento aki? Ah, bonochi, bonochi na tur e televidente, televidentenan, tur esunnan cu ta wak riba social media. E emocion ta great. Satisfecho mi ke men despues di tres siman di train duru mi ke men pa nos por bin ku un 12 kantika mi ke men monster kantika asina aki mi ta hopi satisfecho pa wak kon e publico a reageer ku tur tur mi ke men ku tur di nos esei ta e greatest satisfaction. I believe you mesora publico tabata on on ku bosnan. Easy B, a bo a hasi awe nochi un power soca y un groovy soca. Nos a haci nos tarea den e siman aki pa puntra no solamente paso publico semper tin un opinion, pero nos ta interesa na kico ta bosnan perspectiva tocante e distincion groovy, power, kico pa bo ta haci e diferencia entre dos nan aki? Ah, groovy ta mas depende riba e BPM, e BPM ta in between no mas lihe cu 135, un power ta 135 bay ariba te yega 160 mes. E estilo di Isla Riba nan aki, bo ta bai ku yen energy, pero bo mester na Aruba hopi hende gusta lasta pia, seke men e ta bon ku musika por a bin ku tur dos kategoria, asina e por premia nan dos. Yes, hopi bon bisa, mi ta bai kòrda esei, nan gusta lastra pia, mas tin un kos nobo. Easy B, bo tin un mensahe na tur e hóbennan na kas ku ta bezig ta sinta ku tambe tin gana di forma parti pasobra loke a val mi opta ku Tsunami pa kon grandi ke banda ta i kon druk, nan a tuma tres rookies tòg. Bo tin un mensahe na tur e otro hendenan na kas ku tin e deseo òf hóbennan na kas? Sigur sigur, na tur e hóbennan, si bo tin un soño, bai p'e, no laga niun hende stroba bo, always, always go for it, be yourself, very important to be yourself, no kopia niun hende, siña for einan i traha hasi bo mes bo mes. Alright, that's it and enjoy carnaval i nos ta topa riba kaya. Masha masha danki Izzy, hopi exito. Sigur nos hunto cu nos tambe Lady LaRouche tambe, unico ser femenino tambe, e cantante femenino pa locual ta Tsunami awenochi. Bo wak e publico vooral locual ta e crowd femenino tambe a biba completo cu bo. Ta manera un ambiente completo pa pone. Conta nos con bo ta sinti cu bo presentacion mester bay awenochi? Wow, el a bay super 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 bon. Mi ta super contento y satisfecho con esaki a bay. Dus ya, manera nos a priminti, Tsunami lo a bin y a buta un concert y esey nos a haci tambe. Tremendo! We ready to fat y get busy. Con a bin na e concepto y fantasia pa e dos cancionnan aki? Pa bisa berdad, eigenlijk mi tabata di bay solamente cu un cancion so cu tabata Power Soca, cu tabata den e caso aki Get Busy. Esey tabata palabra hopi tempo caba, pero despues a bira cu mi a dicidi di challenge mi mes y dicidi bay cu dos. Dus mirando cu tur hende tabata bezig, mi a dicidi cu mi mes ta traha mi cantica. Dus muhe no poder! Dus mi mes a traha mi kantika i asina ki nan mi a aserká maestro Michael Odor. Michael Odor a duna mi di biaha su green light, e bisa mi Rujane ban pele i asina ki nan nos a krea e groovy tambe pa ami por a presentá awe dos kanshon. Mi ta pensa ku si nos no challenge nos mes, nos no ta krese. Dus bo tin ku saka bo mes for di e comfort zone pa asina ki nan challenge bo mes pa bo por mira growth. Por ultimo tambe bo word of empowerment pa locual ta e female singersnan tambe pa nan por participa naturalmente na locual ta nos festival ta hopi talento nos isla tene. No, definitely mi mester bisa si un aplauso pa e tur e damanan cu a subi stage e aña aki. Mi ta sumamente contento di a wak cu bosonan tur a bin participa y pa otro aña pa tur esnan cu ainda no a haya e curashi, ey, this is your chance to shine. Come on, lan subi stage y ban engrandece Aruba su carnaval. Tremendo, hopi exito cu bo cancionnan. Thank you so much. Esey ta sigur Lady La Rouge. Yes, ami prome cu mi bin aki banda pasobra mi tin un legend aki, Dushi, masha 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 pabien. Mane bo mes a bisa, mi ta sinti mi proud como hende muhe pa mira nos reinanan shine on stage. Keep up the good work. Yes, mi ta pasa pa otro legend aki, Galloway. E guy wak ami durante de e dianan aki mi ta bezig ta educa mi mes un tiki riba soca ke konan. Dus of course mi mester puntra ken ta ken. Ma tende Galloway ta e guy ku ta bula riba e speakernan. E koi ta korekto? Asina mes, asina mes. Pero m'a siña mi les the hard way ke mi no wak nos ta caution ora nos subi. Well, nos tin ku wak kon ta hasi ke speakernan ei pasobra awe si bo a rementa e lugar, rementa speaker ku tur kos. Kon bo ta sinti bo despues di a presenta dos kantika mi ke men di kaliber halt? Well, cansa pero satisfecho. Nos a traha masha duro mes e ultimo dos siman aki ke men pa wak e fruto ke men hopi contento y satisfecho. Hopi hopi great. Kiko ta pone ku bo ta keda participa tur aña? Kiko ta e gasolin ku ta keep the motor going? Well, I, the love for the music. I would say the love for the music, e love di e support di e fansnan, e support di famia, friends. Esei ta e push kada bia, kada aña. Hopi hopi great. Bo tin un mensahe pa tur nos hendenan? Nos tin hende den watch parties, Taco Bell, na cas, playa, unda cu ta pasobra rond mundu por volg e live stream di Aruba Kaiso and Soca Monarch. You got a message for the world? Yeah man, definitely. I want to send a shout out to Chando Colina who watching. I want to send a shout out for my boy Paul Cruz. Hey, everybody who can't be here, hey, next time. make sure you're in here, you see me? Enjoy Carnival every minute of it. You don't know Carnival short, so make sure you enjoy it the right way, safely, yeah? Master, master, masha masha danki Galloway. Hopi hopi exito. Siguramente esey ta locual ta nos entrevistanan cu e banda Tsunami. E manera cu bo ta wak energia ta hopi positivo mes pa locual ta nos cantantenan. E no solamente Tsunami pero energia ta hopi bon tambe pa locual ta cada un musico cu a participa. Shownan nos ta bay pa un break. Manera cu nos bin bek nos tin mas aki na mes live for di The Venue. Abo kier gana un LG Smart TV di 43 of 32 inch durante ACSM Soca Pre-Finals dia shete, ocho, nuebe y dies di november? Manda nos un WhatsApp cu e palabra AMC Unicorn y participa pa gana un di esakinan. Aruba Airport ta conecta bo cu henter mundo cu mas di 30 ruta pa ciudadnan grandi den Latinoamerica, Europa, Canada, Merca y den Caribe. Prome bo biaha of ora bo yega, haci compras na un variedad grandi di tienda, restaurant, cafe y servicionan disponibel den nos terminal. Pa mas informacion bishita nos website arubaairport.com. Imaginá un momento kapturá den un glas. Belga Star Beer, unda kada slòk ta konta un storia di tradishon i sabor. Produsí den e kurason di Bélgika ku e mihó ingredientenan, esaki ta un serbes kreá pa esnan ku ta disfrutá kada momento di nan bida, sea ku bo ta brindando pa bo logronan òf ta disfrutando e bahada di sole. Belga Star Beer ta optenibel na Super Do It Center Shaba. Just that quickly and easily, you can continue enjoying your weekend while we assist you through our digital channels without waiting in line. Enjoy a superior experience with Aruba Bank. Y nos ta bek aki live for di The Venue pa asina ke presenta pa e proximo banda riba escenario cual tin nos Road March Soca King 2023. E ta riba escenario awenochi cu Duro Entertainment. Su nomber ta. Wara, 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 Wara. wara, wara. Bo bisa su nomber ainda, pasobra nos ta bai ke warm up song prome di Duro. Pa asina ki nos huradonan por check cu tur cos ta sona ey ok. Publico ta cla pa nan? No, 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 no. Ami ke sa si awenochi Casper a bin cu su fanaticonan. Damas y caballeros, pa nos presenta e warm up song di Duro Entertainment! Get on up! Get on up! Get on up! Get on up! Yeah! The value! Oh my God! Hello, Melody. Hello, Melody. Hello, Melody. Waya! Yeah, the king is here. Wow. Bo sa, mi tin di bisa, prome ku tur kos, e guy aki durante henter e aña e tabata aktivo, no? Tur kaminda, tur skol, tur kaminda. Komo un rookie mi kier a felisit'é pa duna un fuerte aplauso, un hoben ku hopi ánimo, hopi gana. I awenochi nos kier ta dese'é tur klase di éksito. Pasa awor aki. Let's get ready to rumble! Su nomber ta Jair Dijkhoff. Nomber artístiko ta Casper. Título di su kanshon ta Freedom. E ta bayendo ku un groovy soca. Kompositor i areglista ta Duro Entertainment. Laga mi tene un fuerte aplauso pa Casper ku Freedom! Governo, awor si, good night. Titulo di mi soca e aña aki ta Freedom! Freedom paso den carnaval bo ta liber pa baila, pa goza, anto pa bo pasa bon. Lucia, awor the venue, join me. Mi kier pa bo feel free, feel free, feel free, feel free. Lucia, duro, let's get on with it. Hey, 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 who's gonna hey, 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 who's gonna hey, hey, everybody, hey, who's gonna hey, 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 oh, okay. Here's what they freedom, I said the freedom, this is Gaspar. Freedom, I said the freedom. All over the world, get ready for the freedom. See the people standing in front of the idea. It's a special feeling, it's like magic in the air. 70 years of carnival, we celebrate this year. So come and join me, everybody tell me. Let me see you go crazy. Everybody come, come. And do what you want. I tell you, feel free. And do what you want. Aruba, feel free. And do what you want. Everybody feel free. Hey, ladies and gentlemen. Aruba, freedom. Yeah, I like that. Go back with it. Freedom. All over the world, get ready for the big time. See the people standing in front of me. We feel free, it's like magic in the air. We come to party and to get our this year. So come and join me. We come to party. Everybody come, and come and let's go crazy. And do what you want. I tell you, feel free. And do what you want. Jocelyn, feel free. And do what you want. I want you to feel free. Go baby, you put your hands up. Hey, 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 put your hands up. Hey, everybody, put your hands up. Hey, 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 put your hands up. Hey, Casper, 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 para Bukinan. Para Bukinan, duro. Duro, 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 duro. Atenshon, duro. Duro, nada trova, nada trova, nada trova, nada trova. Ata bo publico aki, ban kuné. Nos ta bai. Ok. Jofelio, nos ta bai kuné. Awor, nos ta bai kema, nos ta bai kema. Free, free, free. The fucking free. I said, Joab, Johanna, Joab, Johanna, Joab, Johanna. Come on, baby. Nos ta bai, why? I want you to why, baby, why, baby, why, baby. Nos ta bai, choke. I want you to choke it, choke it, choke it, choke it, choke it, choke it. Awor, Jofelio, pegou uma pecera, Aruba, você vou virar, vou virar, vou virar, vou virar, The venue, thank you. Wow! Ora nos avisa, boso. Let's get ready to rumble, ta boso kota serio. Ey, tremendo, tremendo. Awe nochi. Awe nochi mi ta kere nos tin Aruba completo ta wak e koki ora. Wow! Awe si ta calor. Wow! Nos Tremendo, kier tremendo, haci tremendo. nos kier haci un correccion di biaha hurado nan. E no ta un groovy soca, e ta un power, Power soca. Mi ta kere nan a feel e tambe cu ta un power soca. Bo mes a feel e. Pero Definitivamente, Casper, pabien. Casper. Casper. Bo bo ke habri friend zone? Bo ke sali fi friend zone, pero bo ta di freedom. Bo ta wak? E de mujer bisa pe koy, boy da bro. Nina, Ja, Carnaval Dudu. 70, bota den freedom. Do what you want, do what you like. Hey, nos Rubiana nan ta hende dushi, nos ta gusta pasa bon. Esaki tambe ta Casper Duro Entertainment, la gran gradici Aruba Airport Authority, Seitar, Banseri de la Aruba. Ban un riba e parti comercial. Ora cu nos bin back, nos ta preparando nos proximo banda. Riba escenario, awe nochi, ambiente ta keda aki na venue. No bay un caminda, keda hunto cu nos. Ban back. Un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi. Ban serio, tenele limpi. Separa desperdicio pa nos isla su beneficio. Sea responsabel, ban sigui destaca. Un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi. Ban serio, tenele limpi. Aruba Tourism Authority. Aruba Limpi, den colaboracion cu Limpi Limpi. Awe nochi mi ke keda papia cu bo, pero mi mester manera pa mi ebo. Well, ruman, busca bo hybrid basic plan na Setar. Ami tin mi hybrid, keda conecta cu Setar. Cu data y yamada, den un solo plan, keda chat pa bo fada. Oh, hybrid, tur cos den un solo pakete. Y keda cla, cu Setar, cu Setar, cu Setar. ¿Qué pasa? Let's start the island match. Awo. Sei pavo. Mira aki. This one. Hi. This one is for St. Martin. Cla pa gana. Holo, m'a gana. Gana, pa gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Step Step into the rhythm of Carnival with Crocs Aruba. Join the festivities and dance through the street in comfort and style. Visit us at LG Smith Boulevard 17 and let your feet celebrate with Crocs. Costa Linda Beach Resort, your perfect island hideaway on the top rated Eagle Beach. Tremendo nos ta bek na for di The Venue. Oriana, nos a comesa riba dje completo. Awe ta un dia di ambiente. Awe nos ta clausura e prefinalnan tambe. Y ki manera pa ricibi tambe locual ta nos reigning, defending Soca Monarch. Nos tin Casper kende nos ta bay combersa cune dentro di poco. Mi tin entendí cu nos ta bay combersa cu Chris Hodge tambe pa nos combersa un poco di locual ta bira preguntanan pica. E preguntanan cu ta bay pa nos un rato den historia pa nos por conoce tambe un poco mas di e cultura pa locual ta e contest akinan di Aruba, Kaiso en Soca Monarch. Mi ta kere tuma un rato pa nos por combersa cu Casper tambe. Casper join nos un rato. Eh, eh, dal bai, dal bai. Kina mes? Casper, mi ruman, con cos ta bai Mawaco pa biba riba escenario completo cu bo publico. Bo tin hopi fanatico, ruman. No, si, e ta fanatico cu bo a pone cuminsa di friends and family y durante aña di Feeling Good, Feeling Nice nos a crea hopi fanaticonan riba caya, e casa di hende grandi, scolnan ke men e ta fanaticonan cu nos si keda crece cu nan durante full e temporada y cu ta great pa mira nan cara bek pa sigui support mi y sigui kere den mi cancionnan sigur. Casper, ta bon cu bo menciona e parti tambe di cual cu abo como monarca di soca cu practicamente ta para tur caminda riba caya. Bo a sa di asina cu nan carga bo cancion y bele unda cu ta. Mi ta corda mi mes como fotografo en todo caso topa varios fiesta di cual abo tambe tabata parti di dje. Y manera cu bo menciona bo a bishita e grandinan. Basiele eigenlijk algo hopi great mes locual cu bo a haci cu locual ta e titulo di e Soca Monarch. Corecto, no, sigur bo sa e ta semper en prome cu mi bay canta p'e grandinan cu ora bo nan no por sali ke men kico ami ta haci mi ta purba di trece e ambiente di carnaval y tambe e motivacion pa nan sigui lucha cu cualkier enfermedad y pa nan semper keda positivo pasobra atrobe tempo di nan tempo nan ta ta manera nos nan tambe ta tin un parti hopi dushi di nan bida cu nan biba cu awor aki nan no por bibe mas cual pa mi mi ta purba di haci mi best como un bai un hoben pa laga nan sinti nan mes na cas aunke nan no ta na cas. Hermano siguramente esey ta algo di respeta tambe locual cu bo ta bezig cune hopi hopi great mes. Casper, ban awor aki nan pa e contest mes. Con bo mes a sinti cu e presion tabata pa defende bo corona practicamente cuminsando un era nobo den e contest mirando cu nos tin un split di categoria tambe di groovy y tambe awor ta kinan di power soca. Participa pa e con power soca e aña aki. No, sigur Brian, bo sa wak, mi ta gusta challenge. Mi nos a bai cu challenge, anto obra nos a haci tur nos trabounan, nos a wanta hopi zundra. No, esaki no, esaki si, no, sigur mi tin cu gradici tur e team, Sergio, Duro Entertainment, Campo, mi tin mi brother Ninja, Hubert Thiel, eseinan ta pilarnan di Casper. Esakinan lo ta pilarnan di Casper pa hopi añanan mas ku bai i mi ta hopi agradesido ku mi tin e chèns pa mi por a traha ku nan i awe nos por a presentá un power soca dilanti mi fanátiko i tambe tur e fanátikonan ku a bin awe presensiá e show den The Venue i kual ta zuiver suplemente kon a aseptá mi una bes mas ta di apresiá masha masha danki abo na kas tambe. Casper mi ta kere komo rookie tambe bo ta un inspirashon pa tur esnan ku ta partisipando aña kinan. Konta mi den algun palabra kortiko, en todo kaso lokual ta bira bo palabranan pa nos rukinan tambe, mirando ku abo yega suba esenario bai ke titulo tambe, pa asina ki nan ta nos futuro generashon por sigui partisipá tambe i engradesé lokual ta nos contest. No, sigur bo sa, ami el a bin gewoon bo sa, bam, awe mi ke bai. No so bai, pero no duda, no duda, wak, si bo ke hasié pero bo tin duda, e ta bai sali malo. Djis, you know. No wari kiko pasa. Si e sali bon, e sali bon, si e sali malo, e sali malo. Kada kos ku bo hasi den bo bida ta un eksperensia. Pero make the best out of it. I zòrg pa ora e lidernan, manera ami ta den kampo, Sergio, Hubertil, awoki Ninja, ora nan papia ku bo, skucha di nan, pasobra si nan bisa bo algu ta pasobra nan ta mira algu den bo. I mi ta spera ku nos por mira mas rookies e añanan ku ta bin aki. Just do it! Si bo mester any tips, manera tur e rookiesnan e aña aki, mayoria di nan a hasi, nan a aserká mi dirèkt, nos a sinta kombersá, asta un di nan ta on set konstant, Lamar Talboy, Ke men e ta un guy ku ta konstant ta bin pa tram i this and that. Djis kom, mi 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 por konseha bo, sigur. Tremendo Casper, hopi hopi exito pa locual ta bo participacion y all the best pa aki rato nos ta esa cuater cancionnan cu ta clasificando pa final. Sigur, no, thank you Brian. Yes, danki na bo pa e tremendo presentacion Casper. Hey, hunto cu nos tambe, by the way, Oriana, nos tin un voz legendario banda di bo para aki. Mi ta bay laga bo asina ki nan conversa cu Maiti Campo cu Keremi. E homber kinan ta grandi grandi mes pa locual ta no solamente mundo di musica pero MC tambe un respet hopi grandi mes campo mi ta mi ta lea bo ke dje bunita dama kinan tambe pa por entrevista bo rato asina ke. Yes well e nomber ta bisa tur cos mi a tende Mighty ke men Mighty Campo un honor pa mi sigur sigur pa ta para bandi bo anto pa tin e privilegio di entrevista bo un rato asina di loke mi a comprende pasobra mi ta educando mi mes mi mes ta fe Corsou educando mi awel mi ta haciendo mi best. Pero educando mi mes aki aya y manera Brian tambe ta menciona m'a comprende cu pa bo tin un cambio di rol e aña aki. Normalmente nan ta mira bo como MC riba stage y e aña aki bo tabata den e banda. Correcto. Yes, tocando ki instrument, conta nos kico a pone cu bo a switch anto con a sinti pa haci e cambio aki? Bon, den e cas, bonochi na tur nos televidentenan tambe, bonochi na tur hende rond mundo scuchando, mirando nos tambe. Mi kier a prome cu tur duna boso tambe un tremendo elogio pa un tremendo trabou, wantando nos entertain, sigur masha danki p'esey. Sí, ami tabata e MC p'e último sinku añanan, sinku evenementonan mihó bisá. Anto, ya, e aña aki mi a kambia di ròl, mi a step down dor ku mi mesun banda ku mi ta pertenesé na dje, ku ta Duro Entertainment, ta den e festival. Anto e ora ei e lo ta un tiki rar pa mi ta MC tambe. I den e kaso aki mi tin e enkargo pa pa ami huntu ku Emilio Murray nos a hinka e kansion di Freedom den otro, huntu ku nos areglista tambe ku ta Hubert Thiel, i nos a hinka. E pa arma e cancion pa Casper pa nos por presente awe. Oké, tremendo. Wel e cancion m'a mira henter de venue aki a move sacudi. Na cas tambe mi tin sigur sigur nan tur ta bula balia y nan ke men sigur sigur hopi pabien cu e e nummer aki. E intencion ta pa keda den banda MC Kiko con Mighty Campo ta wak esaki y kiko ta e perspectiva p'e añanan binidero. Bon, esey ya ta un difficult question pa punda paso tanten si duro ta bay keda cu e trabou aki. Pa kompaña Casper so ya e ta parti di nos di nos team anto tanten ku e ta bai ya mi ta kere ku mi ta bai para MC mas voorlopig ban pone asina pero mi no ta bisa mi no ta serando e porta p'esei paso you never know ku e trobou e por ta por habri atrobe i nos ta paso asi nos ta hasi un comeback den e parti mi ta mester si paso e tin su perks nan no bo tin bo bo tin bo parking special bo ta haña ku e come henter anochi bo tin bo ke dus awor ke nos tin set nos tin hamber dus Franci mi ta bin mi ta bin pa mi ku e bebe nan. Awel, mi tin sigur nan ta bai take care di bo, Mighty Campo. Kon bo mes ta eksperensiando e festival e dianan aki? Kiko ta. Tremendo, tremendo. Mi tin ku bisa awe ta di ultimo dia. Kompetensia hopi fuerte. Mi kier a duna un pabien na tur esnan ku a partisipá kaba, ku a presentá kaba i esunnan ku falta. Ainda falta tres banda si mi no ta erá. Dus nos kier a dusa nan, bisa nan tambe tur klase di éksito. Pasobra awe nochi mes nos ta bai a sa ken a klasifiká tambe. So we're looking forward to that. Ok, great. Anto e rookiesnan tambe, nos por a mira hopi rookies cu a haci un tremendo trabou aki riba. Ami casi lo mi bisa mi no ta kere cu ta rookiesnan ta. Mi mester a bay double check cu ta berdad e cos ey, pero wow, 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 hopi impresiona. Kico ta bo propio opinion, no solamente paso Casper ta un di e rookienan cu a laga nos bisa kibra e record, por ta mi ta robes, pero esey ta corecto. E ta un di e poconan cu a bin pa prome biaha y a sa di gana. Mi ta hopi contento pa mira tanto rookies den e festival. Mi mes a forma parti di e festival hopi aña y e aña aki mi tin cu bisa mi ta kere tin mas rookie, mi ta kere cu nunca. Esey ta algo mi ta bay double check cu Chris Hodge, wak kico ta bisa mi di esey, pero esey ta algo cu nos ta hopi contento, anto bo ta wak e resultado di Casper su trabou y performance di aña pasa. Anto esey a pone cu e aña aki tin hopi rookies tambe. Pasobra nan a, el a inspira nan y mustra nan cu e mi tambe por. Anto p'esey nan ta e awe y nos ta hopi contento cu esey. Sigur sigur pa tur nos hobennan cu ta wak nos na cas como un legend den e mundo di MC y tambe musico, bo tin un mensahe special paso ya t'e generacionnan cu ta bin tin cu sigui carga e fiesta aki, e movecion, ke men bo tin un mensahe pa nan from one legend to all the youth. Just go for it. Do not be shy, don't be afraid. Bo tin poco talento, bo ta busca un hende cu por yuda bo y asina bo ta desaroya. Y esey ta loke nos mester, pasobra e festival tin cu sigui hopi aña mas. Masha masha danki Mighty Campo, it's truly an honor pa para bandi bo, anto hopi exito. Masha danki bia mas y sigui cu bon trabou. Thank you. Yes, Mighty Campo, ami mi e nervionan mi tin cu wanta nan paso um, Brian bo a pasa poco legends pa mi n'e banda aki pa entrevista awe nochi, so I'm really really humbled y ta un honor pa combersa cu hendenan aki cu ta marcando historia aki sigur den mundo di soca y calypso na Aruba. Esey ta corecto, Mighty Campo seguramente, manera cu el a menciona, ta nos aki! Eh eh. Ey, nos ta cu otro legendario mas, e walking encyclopedia kinan di soca tambe, Chris Hodge ta hunto cu nos y tin ambiente di baile la bin tambe cerca pa locual ta nos buti. Arriba Pau aki! Great, great, great. Welcome cerca nos, Chris. Normal bo ta den publico, pero mi ta contento cu nan manda bo un rato pa nos tambe por disfruta di bo great presence. Con ta bayendo e dianan aki den the venue? Tremendo, tremendo. I live for this. Esaki ta mi cos. Nos ta mira esey. Ami m'a comprende di Brian cu bo ta the walking encyclopedia. Kico ta duna bo e nomber aki? Dicon bo tin e nomber? Ami no sa. Si nan ta yama mi, mi ta kere mi vast knowledge, mi ta kere mi ta memorisa hopi cos. Un fan grandi di e art form di soca y calypso. Y mi ta un carnavalista del alma. Con bin? Di unda e amor aki ta sali? Well, di famia. Di famia. Mi mama, mi omo, di chikito. Nice, nice. Awor e dianan aki abo ta esun cu ta pensando tur e preguntanan wak. Ami ta bisa dificil, ma bisa caba mi ta haña tu nice challenge cu ta duna un aspecto educativo tambe n'e festival pasobra along the way bo ta siña tambe. Kico, ken a inspira con bin e idea aki a bin riba mesa? Bon ya, e ta asina bo ta educa mas hende tambe, anto bo ta get them involved, anto nan ta comprende mas di e materia tambe, no? Sigur, sigur. Chris, kon ta bayendo den publico e bandanan? Aba bin VJ tras, of e tras, nos ta patras, ba bin V dilanti. Kon, kon e ambiente ta? Kon bo ta describié? The competition is very, very tight. Loke, um, loke m'a mak me e ultimo tres anochinan aki, y awor ei nos tabata tin Tsunami, cu full un concert, bo tabata tin um, duro cu e reigning, defending. Campo a bisa mi pa mi bisa, the champ is here. E, e tin su work cut out for him, pasobra e tin cu defende e corona ei. Not an easy task. No, sigur, sigur. Chris, kiko e pregunta di awe ta? Pasobra nos hendenan na cas ta warda e shownan cu e bo telefon den bo man, sinku seis sinku unu seis unu shete. Chris, kiko ta e golden question di awe nochi? E question na e wak. Mi no ta wak mi brochi kinanan riba screen. Pero e question, boso ta corda the legendary Lord Boxo? Gege he is the man, gege hole shihan, basha awa bai. E legendario Lord Boxo. Cuanto biaha combina, dus e calypso of soca, cuanto biaha en total e tin e corona? Manda bo contesta. Zuiver, bo sa atende di Chris Hodge mes su boca shonan sinku seis sinku unu seis unu shete. Manda bo contesta pa asina bo tambe forma parti di e gran sorteo cu esaki no ta e unico premio, pero esaki ta un di e premionan cu mi ta bisa well, it's well deserved si bo gane, pasobra ta informacion, educacion, tur cos pareu aki na na The Venue. Chris, kita bo mensahe pa tur e hendenan rond mundo eigenlijk cu ta den nos live stream? Enjoy soca music, enjoy carnaval. Masha masha danki Chris, nos ta topa ki rato atrobe. Danki na boso. Hey, tremendo mes, ei ta sigur otro legendario mas cu nos a conversa cune, Chris Hodge, carnavalista di semper tambe. Manera cu el a splica bo ta den sanger esaki ta cana tambe, pa locual cu ta musica di soca y tambe carnaval aki na nos isla Aruba. E mi ta kier tuma un rato pa nos por conversa un rato riba locual ta Fun Domino's tambe. Di nos partner comercial kende ta Fun Miles, no lubida cu colecta bo Domino's tambe, bo Fun Domino's tambe. Pasobra na final di dia bo tin e grand prize di bo Toyota Race nobo nobo nobo. Hunto kuné, hunto kuné bo ta ganado tambe lokual ta seguro pa un aña kompletamente gratis i tambe 500 florin komo gasolin bon. Dus ta algo ku bo no por pèrdè sigur. Un di e premionan grandi ku Fun Miles tin pa regalá bo ku e kampaña di Fun Domino's. Yes, asina mes un di e otro sponsornan di awenochi ta Jenny Rey German Artistry. Follow su page riba laga mi lesa eventjes riba Facebook Jenny Rey German Artistry y riba Insta ta Jen German Artistry. Jenny Ray no ta solamente spesialisá den e área di make-up, pero e ta un waxing and brow specialist tambe. Ke men pa tur bo tratamentunan di beyesa, check Jenny Ray. Inkluso el a gana un premio na 2019 ku a wòrdu ortogá dor di smaak pa un di e reinanan ku a gana. Pues Jenny Ray sigur sigur ta one of the most talented make-up artists ku ami a yegi bai seka dje. Ke men mi sa ku bo tambe por book bo appointment pa asina bo tambe lusi mesun bunita ku mi. Siguiente sponsor nos tin Stay Curly di Lindsay. Stay Curly bo ta haña su Instagram page Stay Curly underscore salon y su salon ta keda na Dakota Shopping Paradise local 18. Masha masha danki Lindsay y Jenny Ray pa bosnan tremendo sponsorship y cooperacion. Tremendo siguramente ta un rato pa nos manda un break comercial. Mane cu nos bin bek nos tin mas aki na na caminda. Paso Keremi Costa Cayente buenochi y aki rato nos lo conoce e 25 Power Socanan y tambe 11 Groovy Socanan cu ta pasando pa final. Bam un break rato nos tin bek aki na mes na The Venue. Un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Separa desperdicio pa nos isla su beneficio, sea responsabel, ban sigui destaca. Un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Aruba Tourism Authority, Aruba Limpi den colaboracion cu Limpi Limpi. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill, chill, vacilar, bandi pool, TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop. Boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina. Busca di bo pa conecta. Mas data, mas data, cu hybrid. Mas data, mas data, cu postpaid. Mas data, mas data, cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Minutes. Be over before then. Commander, your men in position? Stand by. Step inside Talaris Casino, where the thrill of the game is never low. If you're ready for a winning experience, let's go! I'm feeling nice, nice. Tonight we gon' roll the dice. Estelares, come on down and play. We win in the island way. Lucky, lucky. Oh, I'm feeling lucky, lucky. Estelares, lucky, lucky. We got all games you love. From poker roulette to blackjack. And with the Salares loyalty program, you'll get an VIP experience you won't forget. It's a winning experience. Prepara bo mes pa un experiencia completamente inovativo y creativo. Esaki tur ta garantisa cu Magic Photo Booth Aruba. Magic Photo Booth ta un 3-in-1 booth, unda cu abo y bo grupo di 10 por drenta Magic y lo graba 360 grado rondo di bo. Ta inclui live view sharing station, unda invitadonan por ricibi nan video instantaneamente. Si bo ta bay celebra bo casamento, fiesta di trabou of cualkier actividad social, tuma contacto cu nos via rednan social Magic Photo Booth Aruba of yama nos awe mes na 297 747 2011. Just that quickly and easily, you can continue enjoying your weekend while we assist you through our digital channels without waiting in line. Enjoy a superior experience with Aruba Bank. Abo kier gana un LG Smart TV di 43 of 32 inch durante ACSM Soca Pre-Finals dia 7, 8, 9 y 10 di november? Manda nos un WhatsApp cu e palabra AMC Unicorns y participa pa gana un di esakinan. Un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Separa desperdicio pa nos isla su beneficio, sea responsabel, ban sigui destaca. Un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban. Imagina un momento captura den un glas. Belga Star Beer, unda cada slok ta conta un storia di tradicion y sabor. Produci den e curason di Belgica cu e miho ingredientenan. Esaki ta un cerbes crea pa esnan cu ta disfruta cada momento di nan bida, sea cu bo ta brindando pa bo logronan of ta disfrutando e bahada di sole. Belga Star Beer ta obtenibel na Super Do It Center Shaba. Y nos ta bek aki bibo directo for di The Venue pa asina ki prepara pa presenta e proximo banda riba escenario. Pero prome ke esei nos tin algun premio. Mama, m'a manda un regalo bunito pa mama. Specialmente pa bo Hey, one, two. Danki pa ta Three, hunto cu nos one. tur cuater dia baila y disfruta. Dame un fuerte aplauso e bunita señora aki. Y mama, ban serio si, ban serio, no? Bira serio, no? Ma wak e dia e guy di di Infusion mama así con straña, no? Keda serio. Ey, nos tin mas premio. Sí, nos llama Lamar Dilanti. Lamar. Surina, abo debe haci pregunta. Abo maki ki estudiante ki banda, un pregunta basico. E no ta dificil. To, nos ke dice regala bo e bunita backpack aki di Ban Serio. Nos tin dos. Abo di maki kisa ki banda, ami ta kisa ki banda. Ok. Con ta, menciona tres manera con abo lo mantene Aruba limpi. No benta sushi en el beach, no benta sushi en el boulevard y no benta sushi en eh, no, ay, yo confundí. Bo ta regal'é? Regal'é, dushi, claro. Regal'é, claro cu nos ta regal'é. Nos tin otro mas, aki banda? Ken mi kis? A, B, C, D, E, F. Ok, señora aki. Señora, con señora ta haci pa mantene nos isla limpi? Awel, door di no benta sushi tur caminda den mondi, tambe bo ta bo por busca un baki, bo ta benta tur bo sushi nan aden. Diferente cos cu bo por haci. Un opcion tambe ta den auto, cora bay cu un saco chikito, bo ta tira tur bo sushi nan dentro. Ariba e cas bo ta benta tur sushi. Regalo aki ta pa señora. Fuerte aplauso. Masha danki Ban Serio. Y rato nos tin, mi ke sa nos tin un dos mas pa regala. Mientras tanto, nos ta kla ke warm up son. Laga nos wak si nos tecniconan di elitenan di señal cu nos ta kla. Si? Alright. Ey, Zurina. Susana. E proximo banda aki yama Phenomenon. Kiko tabata interesante ora mi a wak e lista, ku tin tres persona den e lista aki basta konosí den e mundo taki di di karnaval, di festival. Korekto, esei ta sigur. Sero rookie den e banda aki. Laga nos ban skucha nan warm up song awenochi di Phenomenon. Ora ku nos bin bek nos ta bai tin e promé promé partisipante riba esenario. Phenomenon warm up song. All right. Feliz anochi, Aruba! You ready to party? Phenomenon on stage. Are you ready to party? Mi no por yama bosnan bin mas dilanti sino bosnan tin ku subi stage. Ok. Bo subi mi? Eh, watch it. This one is for Marvin. The good old soca lover, the good old soca lover. We going way back in time. Nos ta bai mas atras ku bosnan. Ku bosnan tin imaginashon. Way back in time, phenomenon. Run tracks. Plenty soca. Hey! Aruba! Let me see you. Go! I see the goal. Do it in the goal. I want you go. Give me. Soca. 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 Hey, soca. Hear me now. I think it's a biscuit. Pause on this thing. Boy, look at it. Stand on, man, and I'm a strip. I think it's a appointment for those who left us. The right people run, man. And how it should go, man. And I think that it's right. Yes. The only glasses and that's it. I think that it's right. Yes. The only glasses and hey, the venue. Put your hands in the air. Jump like you just don't care. You can take your time, you can move and wine. Long time, long time for on TV. Long time people going crazy. Long time we have to walk straight. Long time long time music like that. Long time long time. Hey, señorita, long time. Long time, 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 long time. Yeah. Rusty! Rusty den casa. Ya yes. Idea acaba que no se va a pedir, no? Se da un dinar. E esey ta e warm-up song di Phenomenon. Nos ta bay di biaha pa nan prome cantante. Su nomber ta Joshua Bryson. Nomber artistico ta King Size. Titulo di su cancion ta Bacchanal Calling Me. E ta un groovy soca. Compositor y areglista ta Henry Trump. Laga mi tene un fuerte aplauso pa King Size. King Size. Bacchanal Calling Me. Yo, pa mi mama. Claro. Ok. Laat avisami ku awa pasa riba stage un rato. Nan ta bai haciendo esaki limpi, dus un poco pasenshi pa asina ki nos ranke sali. Good night, good night, good night, the venue and MSU. Okay, we don't have a lot of time. The judges want to start running away. Since I have a long time without coming on stage, Bacchanal calling me. So whenever I say Bacchanal calling me, I want to see all the phone them up. Let me test it. Bacchanal, Bacchanal is calling me, calling me, calling me. Bacchanal, Bacchanal is calling me, calling me, calling me. Come on, hit it. leave me alone. No. On the radio, it's calling me. On my cell phone, it's calling me. On the TV, it's calling me. Find out Facebook, it's calling me. And I live feeling so sweet, sweet, sweet. She never do leave me alone. No, no. Many things I'm moving, it's calling me. Drums pumping, it's calling me. Butter tickling, it's calling me. Brass playing, give me the brass. It's calling me. It's calling me. Let me see your hands. Let me see your hands. Bacchanal, bacchanal, it's calling me. It's calling me. Give me the brass. Hey, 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 hey. In the morning, it's calling me. In the evening, it's calling me. Time to bed, it's calling me. It's okay wet, it's calling me. Bacchanal, it's calling me. Are you ready? It's calling me. No time to waste, it's calling me. Everything is this, it's calling me. Bacchanal, bacchanal, it's calling me. It's calling me. It's calling me like crazy. Bacchanal, bacchanal, it's calling me. It's calling me. It's calling me like crazy. Hey, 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 hey. In the morning, it's calling me. In the evening, it's calling me. Time to bed, it's calling me. It's okay wet, it's calling me. Bacchanal, it's calling me. Are you ready? It's calling me. No time to waste, it's calling me. Some space, it's calling me. Bacchanal, bacchanal, it's calling me. It's calling me. It's calling me like crazy. Bacchanal, bacchanal, it's calling me. It's calling me. It's calling me. Time to bed. It's calling me. It's okay wet. It's calling me. Bacchanal. It's calling me. Are you ready? It's calling me. Time to waste. It's calling me. Some space. Thank you, the venue. Have a great evening. King Size, Bacchanal calling me. Fuerte aplauso pa King Size. Esey Nice ta job. un dushi groovy. Nice, nice job. Nos tambe cu proximo acompaña pa Phenomenon. Su nomber ta Maribel Maduro. Nomber artistico ta Maribel. Titulo di su cancion ta Sende Sende. Y tambe cu Power Soca. Su composer y arranger ta Henry Trump. Damas y caballeros, la grosia on stage, Maribel cu Sende, sende. Hello, hello. Hi, hi. I'm back, baby. All right. So nos ta bay sende the venue asina aki. Hold on, party people. We're gonna talk like that. Say one, two, hey! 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 Sende, sende, mi ta bay, Maribel one time. Hey! Ora, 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 Maribel, Maribel, bimbe, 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 bimbe. One more time. Sende, sende, mi ta bai aden. No tin nada pa para mi awe. Eh. Sende, sende, mi ta bai aden. Es un No tin nada pa para mi awe. Dame un aplauso pa Maribel. Sende, sende. Tremendo, tremendo cancion presenta pa Maribel. Y nos ta sigui di biaha cu e ultimo participante cu ta bay cu Phenomenon. E no ta un desconoci, su nomber ta Reynaldo Sprott. Nomber artistico ta Rusty. Titulo di su cancion ta Wine and Break Away. E ta bayendo cu un power soca. Compositor y areglista ta Henry Tromp. Laga mi tene un fuerte aplauso pa Rusty! Wine and Break Away! Yo. Rusty, wa, bin, bin, para, para kina un rato paso. Mi tin menciona algo hopi importante, no? Para bo kina, Rusty. Wa, Rusty, scucha mi. Nos tin cuater dia ta going on aki. Save the best for the last. Bo, bo ta bezig ta wak tur cos, no? Un come tin di bisa bo ora aki, Rusty. Let's get ready to rumble! Now we official, so we have to behave ourselves. Ladies and gentlemen, good night. Good night to the members of the jury. How we feeling tonight? It, hey, hey, it have a song that I like the most. Save the best for the last. We ready to... I old, they ain't got my, they, they ain't got my letra in front of the phone, so try to read it off a phone. Anyhow, are you ready to party? No, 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 no. Bo no ta drumi. Bo no ta kla pa ambiente. Bang, ya cu Maribel sende cos. We just come to have fun. We gonna do this thing. We gonna do this thing. We going down slow, nice and easy. We gonna do this. Come in. Bring me down, Henry. Yanni Ball. 17. We here again. We come to give it to you like this. All inside you, all inside you, all inside you. Wine and break away. Wine, wine, wine and break away. 70, I come to stay. Wine, wine, wine and break away. I said, wine, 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 wine your body. Wine, wine, wine and break away. I said, wine your body. He's a mama, mommy, mama. Easy. I don't want no left and right. Don't come waste my time going side to side. We gon' have a good, good time. We just come to wine and jam. I just come to wine. I just come to break away. I just come to wine. I just come to break away. Juve, come. I just come to wine and break away. Say wine and break away. I just come to wine and break away. I said run, come, move your body. I just come to wine and break away. Wine and break away. I just come to wine and break away. Daddy man. He's so mama, me want more. I just come to wine. Wine. I just come to break away. This thing easy. I just come to wine. I just come to break away. Put your hands, come on. I just come to wine and break away. Snap. I just come to wine and break away. Wine and break away. I just come to wine and break away. Juve. wine and break away. All day long. I just want to wine. Hey! I just want to wine. Take your time, take your time. Come into your party. I just want to break away. We come in. I just want to wine. Rubiano! I just want to break away. I just want to wine and break away. Wine and break away. I just want to wine and break away. I said, wine, wine, wine. I just want to wine and break away. 17, we hit the I just stage. want to wine and break away. Phenomenal on the way. I just want to wine, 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 wine. I just want to break away. I just want to wine, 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 wine. I just want to break away. Silver. I just want to wine. Just come to wine. I just want to break away. I just want to wine. I just want to break away. I just want to wine. Everybody go down low, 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 go down low. I just want to wine. Sack, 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 sack. I just want to break away. He's over, over, over. I just want to wine. The venue, thank you. All you come to do, wine and break away. Nothing else. Rossi! Dame duro, duro, duro pa Rossi! Rossi! Rossi ta keda, Rossi. Wine and breakaway. Easy. Dame un pida mas, dame un pida mas, dame un pida mas, pa visa. Dame, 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 Okay, we going down low, we going down low. Hey, we going down low. We go, we come to the party, we going down low. I just come to wine, huh? Give me low. Together. On the go, we going down. Vamos, aguante lomba, vamos, aguante lomba, vamos, aguante lomba. Everybody, sack huevo. I just want to wine. Sack huevo. I just want to break away. Sack, sack, sack. I just want to wine. Durene. I just want to break away. I want me arriba. I just want to wine and break away. Wine and break away. I just want to wine and break away. Juve morning, boy. Juve I morning. just want to wine and break away. We love you. Thank you. I just want to wine and break away. No respect, no respect, hope respect. Thank you so much. Blessings, Leroy. Thank you. Wow. Hey, dame un fuerte aplauso pa Phenomenon. Esey ta nos banda number 3, nos banda number 3 anochi. Nos ta preparando pa nos banda number 4, cual ta bira? Caribbean Band. Y nos ultimo banda ta bira? Nushan the Band. Laga nos bay riba e parti comercial. Mientras tanto, gradiciendo Seitar, Elite Productions, como tambe Aruba, Aruba Bank. Bank. No bay un caminda, keda hunto cu nos, anochi, anochi nos ta anuncia ken ta bay Final. No bay un caminda, keda aki hunto cu nos. Coming back. Compra compra bo event tickets cu Pay.away. Tap Events riba e home screen. Busca e evento. Tap Book Now riba e evento cu bo ta desea di cumpra. Tap e horario, por ehempel 8 p.m. Añadi e cantidad di ticket. Tap View Cart pa cumpra e ticket. Pa confirma, tap Proceed to Pay. Pa haya bo ticket, tap riba e icon di ticket banda rechts ariba di bo pantaya. Aruba Airport ta conecta cu henter mundo cu mas di 30 ruta pa ciudad grandi di Latinoamerica, Europa, Canada, America y den Caribe. Prome bo biaha of ora bo yega, haci compras na un variedad grandi di tienda, restaurant, cafe y servicio disponibel den nos terminal. Pa mas informacion, bishita nos website arubaairport.com. Ay, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bay wak. A yega, m'a bisa mata nan. Bon dia, mi. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Si, mi sinti kabes. Imaginá un momento kapturá den un glas. Belga Star Beer, unda kada slòk ta konta un storia di tradishon i sabor. Produsí den e kurason di Bélgika ku e mihó ingredientenan, esaki ta un serbes kreá pa esnan ku ta disfrutá kada momento di nan bida, sea ku bo ta brindando pa bo logronan òf ta disfrutando e bahada di sole. Belga Star Beer ta optenibel na Super Do It Center Shaba. Costa Linda Beach Resort, your perfect island hideaway on the top rated Eagle Beach. Minutes. Be over before then. Commander, your men in position? Stand by. Step inside Saladas Casino, where the thrill of the game is never low. If you're ready for a winning experience, let's go! I'm feeling nice, nice. Tonight we gon' roll the dice. Estelares, come on down and play. We win in the island way. Lucky, lucky, oh, I'm feeling lucky, lucky. Estelares, lucky, lucky. We got all games you love. From poker roulette to blackjack. And with the Salares loyalty program, you'll get an VIP experience you won't forget. It's a winning experience. ¿Qué pasa? Let's start the island match. Awo. Sei te pago. Mira aki. This one. Hi. This one is for St. Martin. Kla pa gana. Holo, m'a gana. Eh, gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun. Fun miles. Just that quickly and easily, you can continue enjoying your weekend while we assist you through our digital channels without waiting in line. Enjoy a superior experience with Aruba Bank. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Bon bini bek shownan. Nos ta kinan na The Venue e di kuater anochi di Aruba Kaiso and Soca Monarch Pre-Finals. Tremendo, tremendo, tremendo ambiente. Nos a kabi presencia un show espectacular di Phenomenon y bandi mi aki mi tin the beautiful Maribel. Mi ta sinti mi extra privilegia pa entrevista un di e reinanan cu ta forma parti di e pre-finals nan. Dushi, como ta sinti bo pa ta bek den competencia? Mi ta sinti mi sumamente contento di por tey atrobe despues di un break chikito y mi ta spera Zoe mi ta spera bo ta drumi mi ta hopi contento di tey bek paso bo sa un mi ta bin mi a bisa mi ke bin bon y mi a sinti mi cu nos a presenta hopi bon mi ta contento cu Phenomenon hopi contento. Sigur sigur e presentacion tabata on point. Komo hende muhé, kon bo ta sinti bo pa forma parti di e festival aki? Bo sa, mi ta hopi orguyoso di bisa ku bo sa mi ta representando un hende muhé, pasobra no tin hopi hende muhé pa presentá Kaiso Soca. Nos tin talento, so mi ta hasi un call na e young female singer pa por fabor bin participa. No worry bo ta un rookie, no worry bo no ta, just do it. Ami tambe a participa, e prome bia cu mi a participa mi no a clasifica y despues ta ta bay kita e shy everything. We are stars, Aruba tin talento, vooral nos hende muhernan. Yes, hopi hopi bon bisa ladies nan, bos nan atende, no tene miedu, hasi meskos ku Maribel bin shine aki nanan, anto sigur sigur lo bo tin nos support. Maribel, un e mi tin ku puntra, e designer di e bunita pak aki ku bo tin ta bo mes hasi esaki? E design ta mi mes, mi kier bisa danki si na loke ta mi make up ta Heidi, hi Heidi, muchas gracias. Loke ta design ta Rene Kok, semper tur aña Rene Kok ta e ku mi. Dies aña ku mi bestuarionan. Masha danki. Mi ruman muhe ta yuda mi aki aya i tambe mi plumanan. Anto masha danki. Yes. Maribel, por ultimo, kiko ta loke bo ta disfruta mas di dje partisipando na Aruba Kaiso en Soca Monarch? Loke mi gusta masha hopi mes ta por bisa tur hende, hey, I have a talent. Y mi ke show e. So mi ta spera nos apoyando tur hende, tur e otro artistanan, pero mi ta spera cu mi lo a haci mi fansnan y tur hende cu ta wak y newcomer fans hopi contento di mi presentacion. Esaki ta loke mi disfruta, ta algo cu mi gusta haci, ta canta y den e forma aki mi ta share, mi ta laga tur hende, mi ta mustra con contento mi ta na loke ta aportando na nos. Cultura, nos cultura, nos cantamento, nos talentonan. Hopi bon bisa Dushi, hopi hopi exito, pabien caba bo ta un reina riba bo mes sin clasifica sin nada de esena, hopi hopi exito anto pa mi. Nos no mester clasifica pero si nos clasifica ta bon, pero mi ta djis simplemente por ta riba escenario, participa, show diferente tipo di muziek, esey ta loke nos kier haci, mustra nos talentonan. Yes, hopi bon Dushi, keep up the good work, anto abo bo tin un fanatico extra aki. I really really enjoy the show anto echt di berdad sigui haci loke bo ta haci. Masha hopi mes, kere mi. Yes. Hey, nice, tremendo mes. Danki Maribel, siguramente ta hunto cu nos tambe. Ban di nos si king size. Ban cuminsa na Drummer Boy, for di Drummer Boy bin the venue y rementa e lugar. King size, bon nochi, con ta bay ruman? Bon nochi, nos tey. Wel, si mi por corigi, e ta e ta muy prome cu Drummer Boy caba, juvenil bin abao. E no, si nos cuminsa conta, anochi caba y nos no caba. Pero si bisa bo bera un preparacion di kere un di un luna pa yega riba escenario y we make it, we made it happen. Como ta sinti trahando cu legendarionan manera Rossi entre otro den locual den banda kinan tambe Phenomenon. By the way, tremendo banda. Boso coro sona hopi bon tambe seguramente. Banda sona tremendo mes riba escenario. Pero con e sentimento ta trahando cu legendario manera Rossi? Well, mi sa bera, trahando cu legendario manera Rossi, cu Maribel cu tambe ta bini un banda fuerte. Nan a traha den banda cu cu un guy manera Henry Tromp cu tin hopi experiencia, cu a yega pega varios hit caba aki riba nos isla. Dus trahando cu nan e ta gewoon, men ta bisa e cherry riba e bollo. Tremendo! King Size conta nos, abo como artista hoben tambe riba escenario por di dos biaha corecto den locual ta categoria grandi. Conta nos algun palabra di inspiracion tambe sigur pa locual ta esta na cas tambe. Nos sa cu Aruba tin hopi talento cu kisas e durf no tin pa asina cu nan por subi escenario. Nos a conversa cu Casper un rato pasa tambe cu a subi aña pasa y yega bay cu de cos. Con di bos perspectiva como artista hoben tambe duna nos hobennan un par di palabra di elogio tambe pa locual ta bira pa por inspira nan pa participa den e festival tambe. Wel, e mester bisa e ta un corahe hopi fuerte cu mester tin pa para riba un scenario asina aki dilanti un miles di hende, hende cu bo no conoce, un bruha cu bo famia, bo amiganan, bo wela, bo welo. Anto e preparacion tambe ta un preparacion hopi fuerte cu kisas ta ora nan laat di drumi, bo ta yega cas dos ora, tres ora di madruga, siguiente dia bo ta keda lanta bai traha pa manera bo ta sigui, sigui traha e molina. E ta un toma un un grupo grandi entre bo fanaticada, bo famia pa hinca tur cos nechos den otro pa bo por subi escenario y duna un tremendo presentacion sigur sigur. Y sigur mi kier a manda saludos pa mi full famia cu ta siguiendo esaki, esunnan na Hulanda, mi wela, mi welo, mi mi suegro tambe, mi dos prensnan tambe cu ta pendiente transmision. Muchísimas tira un cabeza ey. Sigur sigur na tur hende cu tabata pendiente for di na momento cu mi a bisa nan ku King Size is back. Oh Gio, y por ultimo King Size nos lo wak riba caya den Carnaval 70? Eh, esei mi no por confirma ainda, pero si boso lo tende mas di mi den futuro. Exito cu bo participacion ya cu awenochi caba nos lo conoce nos clasificadonan pa e final di e contest di soca. Hopi danki. Eso sigur, esei ta King Size. Ban pa Rusty. Yes, Rusty otro legendario para ban di mi aki. Rusty, ami mi ta bezig ta educa mi mes riba soca cu tur e gebeuren, fiesta dushi cu basan tin aki. Un cos cu ta haci mi curioso, e nomber Rusty, mi tin mag sa di unda e ta bin. Oh lo, mi me, bon ya hopi aña pasá ku mi promé bia ku nos a partisipá na aña 87 ku e nòmber e a mi so mi punti kabeinan tabata manera koló oraño anto einan e nòmber a bin Rusty. Hey, interesante wel, mas sin un kos mas aki, I like it, I like it. Anto e ta e ta spark some curiosity tambe, ke men promé ku bo yega stage ya kaba e nòmber a hasi su impakto. Rusty, komo ta sinti bo prome ke sei di kuantu bia bo ta partisipando i kon wal wal tambe ta Rusty awel nos ta skep esei un ta nada pero durante di e añanan kon bo a mira ku e festival aki ta desaroyando su mes? E festival ta bezig ta desayorando riba su mes pero enkele mi ta haña ku tòg e festival un bai un poko atras mi no tabata bai partisipa mas pa varios motibo pero Mi tabata for di isla y m'a haña sorpresa cu mi a wordo inscribi door di dos banda, anto mi mester a kies. Pero m'a kies, mi, mi ta kere cu nos ta on the right track. Bo ta kere of bo ta sigur? No, mi ta sigur, mi ta sigur. Aki nin cuen di duda mas, cu a pasa caba. No, Rusty, bo tin un mensahe pa tur bo fanaticonan cu ta bezig ta wak nos livestream awor aki? No, mi sa cu awenochi nan tabata spera otro cantica pa m'a warm up cune, pero nos a bay bek un tiki den tempo, pasobra Carnaval 70. I e kantika di warm up so a papia pa su mes, pasobra el a habri kaminda pa Phenomenon i nos a hasi nos trabou despues di esei. Dus tur e fanatikonan tene tene bon pendiente ku loke ta Phenomenon pa lo Karnaval 70. Ok, masha masha danki Rusty, hopi éxito. Anto ami sigur ta bai buska riba YouTube pa mi mira ta kon kuantu aña bo a partisipa, pasobra e kuriosidat a keda hang. Masha masha danki Rusty. Felis anochi, tur kos bon. Enjoy it. Hey, tremendo cita sigur e legendario Rusty conjuntamente cu King Size y tambe Maribel kende ta join nos den ambiente dushi cu nos tin awenochi. Nos tin dos banda mas sigur na caminda. Nos tin ya caba Caribbean Band kende ta ya caba riba escenario preparando pa asina ki nan por presenta otro legendario mas den musica. Den caso ki nan ta Mighty Jaul y preparando pa Nush and the Band kende ta clausurando e nochi pero no bay leu paso awenochi mes nos ta conociendo nos clasificadonan. 25 Power Soca y 15 Groovy Soca ta clasificando pa e gran final. Mi ta kier ta por rato tambe seguramente pa nos manda e señal pa stage bia ya cu Caribbean Band ta cla pa ranca sali. Ok, nos ta bek aki for di escenario principal di The Venue pa asina ke presenta banda number 4 awenochi riba escenario, cual ta bay bira Caribbean Band. Prome ke esey nos tin cu presenta nan. Kiko nos tin ku presentá promé ku e banda presentá? Zurina no pega soño. Bo sa Zurina ta asina bunita bistí. Dame un fuerte aplauso pa e mucha muhé ku ta make up Zurina tur e kuater dianan aki. Make up ku kabei un biaha mas ta di Fancy Faces, Rochella Yazagaray i e vestuario ta di Trash by Ronchi. Ok, pero wak. Ayer anochi bo ta espectacular. Awe ta lo Ronchi bende nan wak mi jefrounan aki sa ta unda nan tin bai prepara nan mes pa e temporada di carnaval. Fancy Faces bo di cu mi, no? Unda nan ta situa? Nan ta sta na Cerro Blanco. Nice, nice. Kende banda di Seita rei, den e bog rei. Correcto. Nice, nice. Mi kere manda un danki sigur na Aruba Airport Authority, Guardian Group, XFM by the way. Nan un fuerte aplauso pa XFM. Mas FM y Blue FM cu ta hunto cu nos tur cuater dia. Thank you so much pa bo soporte. Como tambe gradiciendo tur esnan cu durante tur e dianan aki nos sponsor principal di Aruba su Carnaval Setar, Aruba Bank, como tambe Gordon Group cu ta kere den e proyecto aki. Bunito proyecto pa asina ki nos mantene nos cultura, nos bandanan y mas cu claro gradiciendo Aruba completo cu cuater dia consecutivo e lugar ki ta ta completamente yen. Korekto, anto no lubida tambe riba e website di Stichting Musica ku ta www.stichtingmusica.org. Sigur ku si! Nos ta prepará pa risibí riba esenario Caribbean Band. Despues di Caribbean Band, lo bisa mi ku mama bai. Mama di ku mi ta fanátiko di Nush and the Band. Ah, pasobra si Nush and the Band komo último. Linchi, kon bai Linchi? Kon ta pasando awenochi? Hopi dushi na. Bin cheken, na tu mama ku mai. Na bin ku stoel gezellig hom. Bos ta kla ta wari parada pasa, no? Kira ta parada kita pasa. Bueno, laga nos prepara nos ta na espera pa señal di nos técniconan di sonido. Pa asina ki nos por ranka sali ku banda number kuater. Kòrda bon awe nochi nos ta duna e resultado di ken ta bai final. Mi ke rekòrda bo tambe ku nos ta den luna di novèmber, ke men djaki nos ta bai kuminsá selebrá Paskua, alright? Bon, mañan ta djesun djesun. Mañan ta djesun djesun, korekto. Seki men Mirado. e inisio ofisial di Karnaval 70 ta kuminsá mañan. I djei nos ta prepará pa e temporada di. Ayaka. Ayaka. Ham. Ham. Pan de hamon. Pan de hamon. Ponche crema. Bo sa, ta bin Pasco, djei Pasco in between, despues di Pasco tur hende ta den gym ta prepara pa parada. Nan ta kere, ey, den un siman pa fakkel, kla. Sa, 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 sa. Sa ta Aruba, one happy island, nos ta goza, nos ta disfruta bida. Y awenochi, ey, por cierto, mi tin di menciona ki comportacion durante tur e cuater dianan ta ta tremendo, fenomenal. E atencion, laga mi splica boso un poco tobi importante den e festival cu ami a experiencia durante e cuater dianan aki. E atencion cu tin riba cada un di e cancionnan cu sona riba e escenario, Ami no sa si boso ta comparti esaki cu mi, pero Aruba completo ta mane pendiente kico ta bin next. Ken ta bin miho, ken asina e atencion ta e aña aki. Y esey ta haci cu Stichting Musica su plan di crea un estrategia pa engradece e e festival ta funciona. Poco poco nos tin cu engradece haci el bek pa un dia nos pone bek den stadion. Ki boso ta pensa? Claro cu si! Nos tin cu agradece poco poco pa bay bek. Mi ta corda tempo mi ta mucha, tempo ta mi ta traha na Crystal FM. Hopi tempo Estamos pasá. papiando di 12,000 hende den Chola Baseball Park. Nos ta bay cas cuantor? Nuebe ora y mainda, dies ora y mainda. Si o no? Bo ta corda? Wel, nos tin cu bay bek na e tempo y poco poco nos ta hacié hunto como fanaticonan di cada un dje bandanan. Asina aki nos ta haciele. Ke men nos no por hacié nos so. Ta huntu manera nos ta hacié tur e cuater dianan aki apoyando cada un dje musiconan. Y no solamente esey, e participantenan nobo, Rookie, par di Rookie super bon e aña aki. Basta Rookie e aña aki, anto kico tambe ta di remarca tin hopi mas dama e aña aki ta participando pa soca compara ke otro añanan. Apesar di e participantenan tambe bo no lubida riba e compositor ke areglistanan cu ta pasa anochinan sin drumi, pasobra ta nan ta esun cu ta Trece e receta completo pa e cantante asina bo presenta un tremendo cancion pa nos. Bo sa algo cu mester resalta? Nos producer Frans a bin a bin cu ne bisa mi, mas importante aña aki, bo sa aña aki nos ta tin cantantenan tata cu yu riba escenario, pero un rato pasa nos ta tin e coristanan tambe tata Mama cu yu. Mama cu yu. Des esey ta hopi Tabata importante. Livette cu Lacey. Bueno, nos ta prepara pa nos ricibi warm up song di Caribbean Band. Unda e fanaticonan di Caribbean Band ta awe nochi? Hala bin dilanti, hala bin dilanti pa nos ricibi warm up song di Caribbean Band. Yes, I. Yes. What I think. What I think, what I think, what I think. Yes, all. Testing. Testing, testing. What I think. Wire. Yes, all. Yes, all. What I think, what I think, what I think. What are these? Felix, Felix, Felix. Yo, yo, yo. Sí, one, two, one, two, microphone check. Check. E úniko partisipante ku Caribbean Band ta Rafael Godet, e yama su nòmber artístiko ta Mighty Jaul. E ta di aplaudí tambe pasobra esaki ta su di e ta partisipando den Kaiso i Soca for di aña diesnuebe ochenta i nuebe. Tur aña. Mighty Jaul tey anto ta presenta pa Aruba. Y awor aki si nos ta cla pa e warm up song di Caribbean Band. Thank you very much for the Eso! Esaki ta the warm up zone, warm up zone di Caribbean Band. Si. Nos ta cla pa presenta e unico participante. E ta bay presenta prome su Groovy Soca. Su nomber ta Ralph Godet. Su nomber artistico ta Mighty Jaul. Titulo di su cancion ta Location Pick Up for Juve. Groovy Soca, su composer y areglista ta su mes, Ralph Godet. Dame un fuerte aplauso pa Mighty Jaul. Mighty Jaul! Good night, good night, good night. The venue. Well, you're gonna get a show down tonight. Gonna give you something nice, you know. Been waiting for this moment. Well, you know, we're going to celebrate 70 years now, and they got people in Aruba that doesn't know what a Cuban morning is. So I want to invite everybody from all the different angles to come to San Nicolas and celebrate Cuban morning. But first of all, who have cell phones in here? Raise them up in the air like this for me. Let me see the phones them up in the air. Okay, because you have Google now and I'm going to need your location. Okay? When you're ready, guys. Where you standing for J'ouvert morning? Send your location. Where you waiting for J'ouvert morning? Send your location. Yeah, me now. North, but Chiquito. Them check for J'ouvert Aruba. Oh, eh. Ruby in the house. Down. Are you ready to come down the J'ouvert? Pick up time is and you're right. You know, if you want to ride, ride to the J'ouvert. Send your location, that will bus anyway. Stand by the bus stop, 3 o'clock in the morning. Send your location, but the big bus coming down Aruba. Go, yeah, me now. Let me see those flags up in the air. Are you ready? Okay, hear me now. I say we grooving. It's how we doing it. You better take warning. We come in the party. Hear me now. Oh, yeah. Well, I tell ya, Ruby, in the house. So come on and groove, so Mr. J'ouvert. Jam it sunrise with the soca vibe. Okay. Then we drink together, we drink them in here, after we drinking rum until morning comes. Nothing full of joy, so let's have a plan. Jam on somebody while the J'ouvert last. Aruba. Well, I tell ya, groovy. Boy, this thing is sweet. Okay, sing along with me. Hear me now. I say we grooving. It's how we doing it. You better take warning. We come in the party. Yeah, me now I say, where you standing for J'ouvert morning? Where you waiting for J'ouvert morning? Yeah, me now. Northern, Saki Linda, Paradera, them check for J'ouvert, Santa Cruz, Pasiquito, Sabaneta, Brazil, San Nicolas. Boy, every on the Alex, Once again. Oh, hear me. I say we grooving. It's how we doing it. You better take warning. It's how we doing it. Yeah, now. If you can't ride it, if you can't walk it, yeah, now. I say we When you don't know, let them in the house again. Okay, you got to put on the sideline if you can't jam it. Say, put on the sideline if you can't prove it. Again, put on the sideline if you can't control it. Put on the sideline if you can't. I say we prove it. It's how we doing it. You better take warning. God, I will come and party. Aruba, Lando. Oh, eh. Well, I tell you, this thing is sweet. Boy, what a mashup. You got to put on the sideline if you can't jam it. Once again, put on the sideline if you can't roll it. Put on the sideline if you can't control it. Put on the sideline if you can't. I say we grooving. It's how we doing it. You better take warning. That will come in the party. Once again. Well, I tell you, this is the last time. your location now. All right, Aruba. Yes, I. Yes, say tata. Location pick me up for Juve di Mighty Jaul. Mighty Jaul. Nou, un fuerte aplauso pa Mighty Jaul. E tin 34 aña ta participando den e festival aki. Segun 34 aña dedicando na cultura di Aruba. Sigur cu si. Nos tambe cu e proximo di Mighty Jaul. Esaki ta bira un power soca. Titulo di e cancion ta Nation Racks and Flags. E ta compose y arranger pa Ralph Godet. Damas y caballeros, Mighty Jaul cu su power soca Nation Racks and Flags. All right, right now and so we're going on again. This time we're doing in power. Okay, before we start this song, I just want you to sing the chorus with me, okay? I just want you to sing the chorus with me. And it goes like this. Oh, give me a, give me a key there for me. Okay. I'm a one again this year. Celebrate the 70 years. Tuesday morning, if I Aruba Okay? All right. Yeah, man. Let me go with it. Well, you don't know. Boy, this is a big tune, you know. Jaul in the house with you. Aruba, are you ready? Hear me now. Oi. Once again, down the road. Okay, hear me now. We celebrating 70 years of masquerading. On the road, costumes and color. Flags and flags, they're taking over. Aruba, hear me now. Raise your hands. Raise your flags up high. Once again, raise your flags. Raise them to the sky. Okay. Statia. Saint Martin. Saba. Raise them up. Oh, Jamaica. Dominica. Aruba. Let me see you. Raise them up. One again this year. Celebrate the 70 years. Raise up your hands and high. Raise them up to the sky. Rise in the mountains and Aruba, your song. Once again, number one again this year. Okay. Celebrate the 70 years. Up now. On the Tuesday morning, we don't wanna fight it. We don't wanna push it. Aruba says we. Down the road. Oi. Let me hear me now. Tuesday morning, up and down down. Power of the and flash take over. Ciao, soca, you must remember. Aruba, hear me now. Raise your hands. Raise your rags up high. Once again, raise your rags. Raise them to the sky. Okay. Grenada, Saint Lucia, Anguilla. Raise them up. Okay. Take it and leave it. Aruba, raise your rags up high. Celebrate 70 years. Raise up your hands and high. Raise them up to the sky. Rise at the morning sun. Aruba, your song. Once again, Aruba, party. Celebrate the 70 years. Tuesday morning, we don't wanna fight it. Esey ta Mighty Jaul, Nation Rocks and Mighty Flags. Jaul! Yeah! Caribbean Band. Dame un fuerte aplauso pa Caribbean Band. Buenas noches. Pero bo sa den Caribbean Band tambe bo tin Tata, Tata riba conga y Yu riba campana. Eh? Den Marcelito. Aha. Den cas. Ey, tremendo nos ta caba den loke ta bira banda number 4, preparando pa e ultimo participante di e pre-final di anochi. Correcto, esey tambe bira Anushka Odor Shandor hunto cu Nush and the Band. Pero prome cu esey nos bay den parti comercial, awor cu nos bin back, nos team patras ta entrevistando Mighty Shaul y ya nos ta prepara e scenario mesora pa nos ricibi Nush and the Band. Ban na e parti comercial, grato nos back, mas. Anochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi ebo. Well, ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar. Ami tin mi hybrid, keda konekta ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Buska bo hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Aruba Airport ta conecta bo cu henter mundo cu mas di 30 ruta pa ciudadnan grandi den Latinoamerica, Europa, Canada, Merca y den Caribe. Prome bo biaha of ora bo yega, haci compras na un variedad grandi di tienda, restaurant, cafe y servicionan disponibel den nos terminal. Pa mas informacion bishita nos website arubaairport.com. Just that quickly and easily, you can continue enjoying your weekend while we assist you through our digital channels without waiting in line. Enjoy a superior experience with Aruba Bank. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Separa desperdicio pa nos isla su beneficio, sea responsabel, ban sigui destaca. Un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Aruba Tourism Authority, Aruba Limpi den colaboracion cu Limpi Limpi. Fancy! So fancy. Damn, fancy. Imagina un momento captura den un glas. Belga Star Beer, unda cada slok ta conta un storia di tradicion y sabor. Produci den e curason di Belgica cu e miho ingredientenan. Esaki ta un serbes krea pa esnan ku ta disfrutá kada momentu di nan bida, sea ku bo ta brindando pa bo logronan òf ta disfrutando e bahada di sole. Belga Star Beer ta optenibel na Super Do It Center Shaba. Abo kier gana un LG Smart TV di 43 of 32 inch durante ACSM Soca Pre-Finals dia shete, ocho, nuebe y dies di november? Manda nos un WhatsApp cu e palabra AMC Unicorn y participa pa gana un di esakinan. Televidente nos ta bek na for di The Venue den dushi ambiente seguramente emocion a ta halto pasobra nos falta un banda mas pa despues nos conoce e resultado pa locual ta e 25 Power Socanan y e 5 Groovy Socanan kende ta bay ta formando parti di e final di locual ta nos Soca Contest. By the way televidente esaki ta bo ultimo oportunidad pa locual ta e pregunta di Chris Hodge cuanto biaha e legendario Lord Boxu A gana locual ta Calypso y Road March Contest. E tin un record time, dus si abo ta corda esaki, manda e mensahe di bia na sinku seis sinku dieseis diesshete. Si ta liña di contacto, mand'e di bia paso tin premio grandi siguramente. Un bes mas, cuanto biaha e legendario Lord Boxu a gana locual ta Calypso y Road March Contest? Esey ta e pregunta di awe, naturalmente. Hunto cu nos, papiando di legendario. Papiando di artista cu sigur ta contribui tur aña na locual ta bira nos contest. Hunto cu nos tin Mighty Jaul. Mighty Jaul, feliz anochi. Conta mi bo emocion, bo experiencia awe nochi den The Venue pa locual ta bo presentacionnan di bo dos cancion awe nochi. Feliz anochi televidentenan, feliz anochi Aruba, mundo henter cu ta scuchando nos awe nochi cu nos Power Soca, cu nos Groovy Soca. Tur cos ta hot hot awe nochi. Pa locual ta bira split di categoria tambe un pregunta cu nos tin cu tur e locual di artistanan cu a bay cu tur dos categoria. Con bo mes a sinti den un forma personal tambe cu e split aki na a tuma lugar y e oportunidadnan cu bosonan como artista tin tambe cu nel? Wel, den mi concepto e ta algo hopi bon. Nos tabata warda un momento asina pasobra na e islanan ariba basically tur di e islanan ta haciendo e mesun tipo di coney. Dus cu nan ta split e pa bo por echt comprende kico ta. Groovy kiko ta power e ta un bon idea. Tremendo, tambe pa locual ta bira bo preferencia mes Mighty Joel. Conta mi cua ta dos cua di e dos categorianan bo ta prefera tambe di perform den e caso cu awor cu tin e oportunidad pa perform tur dos categoria. Well tur dos ta bon pero dor cu ami ta un calypso singer bo sa mi gusta bay den e slow groove anto eynan e groovy soca pa mi ta un di esunnan di mas fuerte pa mi por competi cune. Papiando di locual ta Calypso, Caiso, Mighty Joel, nos lo wak e dia 26 di januari den e Caiso Contest. Di awor aki tur cos ta on schedule pa Calypso Contest pa otro aña tambe, corecto. Tremendo, Mighty Joel, all the best cu bo cancionnan. Awenochi nos lo ta conociendo esnan cu ta clasifica, 25 Power Soca y 15 Groovy Soca tambe. Mighty Joel, all the best pa cu esaki. Masha danki, anto mi ke bisa bonochi na mi famia na Sint Eustatius, na Sint Maarten, mi famia na cas, anto tur hende spera cu boso ta gozando di e bonita anochi kinana pa wak nos otro aña den competencia grandi. Tremendo, Oriana Zeta sigur Mighty Joel, un legendario pa locual ta bira nos contest, unda cu ta aporta dignamente na locual ta nos festival tambe. Ta bon rato pa nos pasa riba locual ta nos light match, nos sponsornan cu ta hunto cu nos tambe buenochi. Yes, sigur sigur Mighty Jaul di mi parti tambe, masha masha pabien cu un performance tremendo and it's truly an honor to be standing next to one of the legends. Thank you very much. Yes. Shona, nos ta gradici Do It Center, nan tine pa bo tur cos cu bo ta buscando for di articulo pa cas, hardware, verf y e supermercado mas surti y cu miho prijs, Do It Center. Tambe nos ke kòrda bo riba Stellares Casino Shona manda bo sms djis manda Stellares na sinku seis sinku, unu seis, unu shete i bo tambe ta forma parti di e gran sorteo pa gana shen dòler di free play aya na Stellares Casino. Shona nos ta mira ku tin hopi hende tuned in tambe mi ke manda un saludo pa Geraldine ku a manda mi un mensahe masha masha lif mes via Instagram awor ey Geraldine. Ainda mi no a haya chance di contesta, ma lesa si mi ta ricibi esaki cu hopi amor y mi tin cu bisa pa mi ta un honor berdadero pa ta para uno bandi Brian aki nanan, sigur sigur. Pero cu Aruba a ricibi mi cu e amor cu mi ta hayando durante di e pre-finals nan aki na The Venue tambe. Mi tin cu bisa reaccionnan riba nos eigenlijk, Brian, hopi great pa tende cu nan ta ricibi nos cu amor. Pues Geraldine, danki pa bo mensahe. Aki rato lo mi tuma tempo pa contesta bo personalmente. Ma mira Alexandra, mi ruman muhe, my better half, mi curason tambe ta den nos sintonia te na Jamaica aya. Pues Sanchi, I love you, I love you, I love you. Mi mama tambe, I love bosnan. Anto danki pa tur e support. Ora Loca ta den cos manera mi a comprende Brian, e ta den movement ey. Bo ta conta e televidente un tiki mas di nos Ora Loca? Correcto, basicamente nos ta yegando na e ultimo ratonan di Ora Loca tambe seguramente. No lubida cu riba Pay.away aplicacion di Setar bo tin oportunidad, e oportunidad unico keremi si ami ta na cas y mi kier bay locual ta e final di Kaiso y final di Soca, esaki ta bo chance so nos ta bundle pa bo e prijs di unicamente 50 florin pa tur dos anochi. Shona bo sa scucha caba ya cuater anochi poco poco yegando na su parti final tambe. Cuater anochi di cancionnan di caliber, dus ami, si ami ta bo mi no lo perde e final di e Soca Contest y tampoco e final di e Kaiso Contest tambe pasobra ta sigur anochinan cu ta bay ta historico pa locual ta bira nos contest. By the way, 26 di januari, 27 di januari, marca e fecha den bo calendario pasobra cos ta bay ta hot siguramente pa locual ta nos contest, nos Kaiso and Soca Monarch siguramente. Nos ta faltando solamente un banda y tambe un cantante cu by the way nos ta cerrando cu un hende muher tambe, un otro sigur participante cu ta acostuma di participa na festivalnan tambe. Mi ta hablando aki nan di Nush, Nush and the band ta biniendo cu un groovy soca en todo caso pa clausura nos anochi. Sigur sigur Brian, nan ta bin pa pone cherry riba e bolo. Ke men ami sigur ta ansioso, nos ta mira nan ta set up kaba, poko muziek hot a kuminsa bati aki den. Ami e kurpa ta kuminsa move sin ku mi ke Brian, mi por kontrol'é no, e ta den sanger. Oye awo. Ay, hopi hopi bon. Mi ta mira, laga nos wak kuantu hende mas ta den nos sintonia. Aki nan mi ta mira, even kijken, Rene Koolman, nos tin Gianna Verlushka, mi ta mira Francesca tambe ta ku nos. Laga nos wak segun mi m'a mira Emma Dirks atrobe, fiel fiel tur tur Emma dia. tin Bo cuater famia ta anochi support bo completamente completo. Brian. Yes. No, siguramente nos ta wak tambe locual ta parti di programa tambe. Ya caba nos tin Notion the Band preparando pa ser ganados por clausura nos festival. Manera ku nos a bin ta menshoná aki rato, nos a bai tin e anunsio di ganadornan tambe di e preguntanan kayente ku Chris Hodge a sa di presentá e último anochinan. Dus si bo manda bo kontesta aki rato nos tin Kiara ta huntu ku nos tambe pa nos por anunsiá lokual ta e ganadornan tambe pa e respektivo preguntanan. Un bes mas, último oportunidat. Mi ta kere ta bon pa nos menshoná un bia mas kuantu biaha, esaki ta pregunta number kuater, kuantu biaha E legendario Lord Buck-Soo a gana locual ta Calypso y Road March Contest. Yes, ami mes ta ansioso pa sa e contesta, Brian. Esaki si mi ta bisa honestamente mi sa ke mi ami tambe ta bay warda pa esun cu gana e premio pa asina mi tambe speak mira ta kiko e contesta aki ta. Mi ta mira famia drenta den live aki, Indra Figaroa, Dushi, Carla Kelkboom tambe, nos tin Bianca. Tambe ta duna su complimentnan guys bon trabou masha masha danki Bianca ta pa bosnan nos ta para aki nanan pa asina bosnan tambe sinti manera bosnan ta na the venue hunto cu nos. Esey ta corecto, cuater anochi di transmision maratonico for di oranan di trempan di shete ora y mei caba. Nos ta acompaña abo cu ta sigui nos online. No lubida cu si bo no por sigui nos via television, sende di biaha riba locual ta bira bo YouTube application ya cu nos ta on tambe via di Elite Studios. Dushi cantica! Via di Elite Studios, como tambe Tele Aruba tambe riba YouTube page y sin lubida riba Facebook page tambe di Stichting Musica y tambe e website nobo nobo cu a ser lansa. Esey ta e www dot stichtingmusica dot org. Dus opcion tin pa asina ki nan bo por scucha y mira nos tambe. Sin lubida nos radio stationnan tambe kende ta broadcasting e evento. Nos tin Blue FM en todo caso, Mas FM tambe ta broadcasting e evento awenochi. Y sin lubida riba XFM kende ta live aki nan mes den the venue. By the way, dunando nan comentario, manera ta bisa, sin filter. Donando nan comentario sin filter, props pa locual ta XFM tambe, nan ta den The Venue awe, donando locual ta nan nan experticio y tambe comentario di e festival de Go Again. Sigur sigur Brian, manera bo ta menciona Shona no tin excuse pa perde, sigur no e di cuater anochi di Aruba Caiso en Soca Monarch Pre-Finals. Tremendo ambiente aki den nan, nos ta mira e comments nan, ami mi pone keep it up, paso nan ta sigui drenta tras otro, prome cu mi ke lesa nomber cu fam siguiente drenta caba, pero Shona aki rato sigur sigur ami cu Brian ta tuma tempo pa nos lesa tur e mensahenan, anto nos ta hopi hopi contento cu bosnan tambe ta disfrutando sam sam cu nos. Exactamente, no lubida riba Taco Bell tambe, siguramente Taco Bell ta forma parti di nos transmisionnan. Ayera Arthur tabata ei na Taco Bell, esaki tambe pa duna bo tur informacion di campaña. No lubida cu Taco Bell cu su diferente restaurantnan rond di nos isla ta ei pa compaña bo durante bo watch party, cualkier fiesta, cualkier ambiente, siguramente Taco Bell ta forma parti di esaki. Saludo for di Santa Cruz tambe, nan ta mirando nos akinan tambe. E, e, tremendo transmision. Sí, mi ta mira Celia Thiel tambe ta manda saludo. Celia, feliz anochi. Contento cu bo ta disfrutando cu nos. Mi ta mira akinanan, tremendo transmision. Danki Carla. Nos ta echt, echt aprecia esaki. Haciendo nos best. Anto mi tin cu bisa, di berdad ta un placer, Brian. Nos televidentenan tambe tin mag sa. Echt it's a true honor pa ta para banda di bo awe nochi y naturalmente tur e tres anochinan cu a caba di pasa. Corectamente, honor ta di mi tambe para banda di locual ta Oriana kende ta haciendo su debut actualmente riba locual ta televisionnan nacional di nos isla. Por cierto, Oriana, manera cu el a menciona tambe ta bini originalmente for di nos isla di Corsou, ruman isla Corsou, y conversando nos ta nos ta descubri cu basicamente locual cu ta uni nos, Un di e konan ku ta uni nos komo isla ta músika. Sigur, sigur. Sin duda. Anto, Brian, awor bo ta papia di union, no? Ta wor i nos tabata kombersá, nos a lubidá di menshoná esaki, pero loke a val nos op ku tin basta kantika ku a trese e tema di together, togetherness, union. Anto, ya, ta loke nos tabata kombersá den e dianan anterior tambe. E momento aki No ta un momento pa nos sinta critica, bo ta busca cos pa kibra otro, pero ta un momento pa nos uni, wak e diferencianan, mira cu tur hende ta aportando, tur hende ta contribuendo pa nos haci e fiesta aki loke nos sa cu e por ta. Exactamente. Pasobra Carnaval ta un temporada masha, masha dushi mes y manera nos ta bisa union ta haci forsa, pues ami ta hopi contento pa tende cu esaki ta un di e temanan principal. Cu a bin dilanti durante de cuater dianan di pre-finals. Corectamente, esey ta hopi bon bisa tambe. Un bon observacion pa locual ta bira e titulo di locual ta unidad tambe. Amongst locual ta nos comunidad. Na final di dia e festival aki nan ta pa engrandece nos carnaval, cual por cierto un bes mas Carnaval 70 e no ta bay ta wega, ta cuminsando oficialmente mañan mainta. Nos ta bay ta ey nan mes na locual ta RBC pasobra cu cos ta bay ta hot. Lansamento oficial di locual ta bira Carnaval 70 mañan 19 di mainta. Asina ta nos tambe ta bay ta ey siguramente bishitando y sosteniendo e bord di smaak pa locual ta bira e opening oficial tambe di e temporada. Yes, Brian, abo mes ta bay cana den Carnaval otro aña? M'a lubida e puntra abo. Sí, nos ta bay ta den e parada. Stay tuned ta den pa cua grupo nos ta bay den djele. Ahi nos ta deliberando aki aya pa locual ta bira e gruponan, pero di locual nos a scucha den e ultimo anochinan, keremi. Cualkier grupo cu bo bay, ambiente ta segura, siguramente. Ok, yes. Brian, Brian. Eh, eh, sigur, sigur. Mi ta atendiendo awor aki nan. Ora yega, nos hay un señal, Jonanda. Nos hay un señal awor aki nan, siguramente. Eh, eh, si, si, si. Nos ta bay ta anunciando locual ta e ganadornan. Bo tin riba telefon? Eh, eh. Nos tin nan aki. Wow. Nos na drenta, Jonanda. Eh, eh. Duna nos un rato. Asina pa nos pik pasobra bo sa mes por comprende ke cos ta hot akinan. Amo cuminsa mira e nombernan ta hopi ganador tin Brian hopi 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 ganador. Anto nos ta pasa mi ke djis pasa riba e preguntanan tambe for di dia prome te cu awor aki uno pa esunnan cu no tabata sa e contesta sin esaki tambe sam sam cumisionan pasobra mi tampoco ta sa tur pero dia prome e premio tabata un un weekend stay di Playa Linda Beach Resort. E pregunta tabata, What year did Long Roy win the crowns and with which songs? E kontesta ta na diesnuebe ochenta i ocho, mas ku 34, more than 34. Esei ta nòmber, yuda mi un tiki aki Brian, pasobra di mes abo tin un tiki mas konosementu di e historia. Esaki ta e nomber di e cantica? Correctamente. Oh, More Than nomber- 34 y tambe 1998 Fully Jam. Ah, Yes, well, yes, yes. Ke men esaki ta nifica cu el a gana den ambos categoria. Esey mi tin cu comprende? Correctamente, correctamente. Ok, dus anto e tempo ey tambe ta tin e esey ta Calypso y Soca e ora ey si mi comprende E, bon. e tempo ey nos tabata tene bao di Calypso y Road March en todo caso. Ah, Maneco tambe señor John Hassel a sa di splica esaki tambe. Ma nos tabata tene bao di Calypso y Road March. Awor kinan den locual ta bira era kinan tambe nos tene bao di Kaiso en Soca. Pero manera mi ta bisa con cu bo ker yamele na final di dia ta musica cu nos ta enjoy den nos temporada di carnaval. Yes, asina mes Brian. Awor aki laga mi pasa pa pregunta dos. Di dia dos nos tabatin e pregunta name at least three father and son combinations to ever compete in our contest as singers. Esaki e contesta ta Claudius y Sean Phillips. Yes. Hey, Sean ta toevallig mi ta conoce Sean bon. Sean Phillips, yes, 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 yes. Hopi, hopi great. Siguiente ta Carl and Carl Jr., Roosberg, Bradley y Jair Versprey. Mi ta bisa, mi ta pronuncia correcto? Correctamente, si ta buri. Okay, Buri cu yes, su tata, yes, si, si. yes. Y tambe yuda mi ke saki Brian Shonan. Doe djis pa e hecho cu mi ke duna respet n'e nomber, pa mi ta sinta wak ta con of kico. Mi ta pasa e parti aki pa Brian y asina bo Santana e cuenta cla y raspa. Correctamente, tambe nos tin Bradley conjuntamente cu Big Reckless, en todo caso Agmir Versprey, bo tin tambe Randolph y tambe Randon Barry, kende ta Daddy Bass y mas cu claro Junior Bass, esey ta diferente di e combinacionnan di locual ta Father and Son, kende ta a competi of ta competiendo ke ta bay locual ta den nos contest. Ok, yes Brian, mi tin e premionan prome cu nos sigui, por ta bo por anuncia esakinan? Anto Corecto, asina, yes. corecto. Pa locual ta premionan di Stellares Casino, cu por cierto ta e pregunta number uno pa e nos tin e numero di telefon kinan, e ta 565 4889, esey ta e prome ganador. Bo tin tambe locual ta 592 00 26, 566 23 16, 740 3837. Bo tin tambe 741 9060 y tambe 743 4511. Siendo tur e ganadornan naturalmente pa locual ta e prome pregunta. Djai bo tin e premionan di Euphoria Spa. Bo tin ganador numero uno cu ta 662 0117. Djai bo tin 592 1433. Esaki nan ta ganadornan naturalmente di e tremendo spa package sigur. Ah, sigur sigur. Despues nos a sigui p'e vouchersnan di Costa Linda. Manera bo san sa tabatin unu di shen na balor di shen dòler i e segundo ta na balor di shen sinkuenta dòler. E promé ganadó su number ta sinku seis sinku dos tres tres tres. Mi ta ripití, sinku seis sinku dos tres tres tres. Masha masha pabien ku bo voucher. I e di dos ganadó su number ta sinku nuebe tres unu sero tres shete. Abo tambe masha masha pabien ku e premio aki di Costa Linda. Tremendo, nos a bai pa e pregunta tambe di dia tres, ku por sierto ta ganadornan di lokual ta premionan di Stellares tambe. Den kaso di nan kuata e contestantsnan ku a gana e korona tres biaha back to back. Naturalmente bo tin Mighty Talent, bo tin tambe Lord Boxu, Mighty Reds, Mighty Talent Junior y tambe Young Quick Silver. Si bo tin esaki korekto bo tambe ta un felis ganador. Tambe nos tin e ultimo, ultimo pregunta. Esaki ta paketenan di Ban Serio, e Carnival Package. Esaki ta kuanto biaha E legendario Lord Boxu a gana su corona totalmente y manera cu nos a bin ta menciona e ta un record di diestres biaha den tur dos categoria, esta Road March y Calypso. Wow! Yes, señoria, mi ta sigui pasobra e premionan, e ganadonan di e premionan di Ban Serio ta e prome number ta sinku seis dos nuebe sero kuater un y e di dos ta sinku nuebe dos ocho nuebe 40. Esey ta e dos ganadonan di Ban Serio su Carnival Package. Ready ready pa otro aña pa asina bo tin bo ta full ekipa pa e paradanan di Carnaval. Korektamente, tambe nos tin lokual ta premionan di AMC Unicorn. Si bo a partisipa pa e premio kinan nos tin e shete, kuater, nuebe, tres, sinku, sinku, tres, tambe seis, nuebe, nuebe, sero, nuebe, sero, kuater. Tambe ta ganadornan siguramente di AMC Unicorn. Pabien si bo tambe ta un feliz ganador. Sigur mi nos a pasa riba tur e premionan caba, corecto? Yes, corectamente. Nos a pasa ganadornan di Stellares Casino, Euphoria Spa, Costa Linda Beach Resort, AMC Unicorn y tambe Ban Serio. Korektamente. Mi ta kere ta un rato pa nos manda e bek pa scenario pasobra Nush and the Band ta kla pa deleta nos awenochi. Desfatura esnan ku a partisipá durante tur e dianan aki. Korekto. Riba nos social media di Stichting Músika, Facebook page, bo tin e website tambe. Oke ku mi weekend stay, kiko tur tin? Ta tin televishon, weekend stay, ta tin Ok. hasta massage na Euphoria Spa. Diferente premio, dus keda pending riba e Facebook page pa bo wak si abo ta un di feliz ganadornan. Ya bo sa, no lepia mes, wak mañan subi riba Facebook page di Stichting Musica, wak si bo number di telefon ta aparece den e lista dje ganadornan. Kon nos ta ke fanatikonan di Nush and the Band? No, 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 wak, wak. Kon nos ta ke fanatiko di Nush and the Band? Wak, un reina no ta bai subi stage aki, no? Ta un reina mes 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 ta bai subi stage ke bende ta bai pone lugar aki kabes abou. Laga nos prepara pa loke ta bira e warm up song awenochi di Nush and the Band. Por cierto ta bira nos ultimo participante ta cu un solo cancion, right? Corecto, un solo cancion ta un groovy soca. By the way, ora cu nos caba cu Nush no bai niun caminda pasobra awenochi nos ta anuncia tur e finalistanan cu ta bai otro aña pa e final. Dus awenochi mes nos ta hesa ken ta bai final. Laga mi wak si nos tin señal. Nos ta kla, nos ta ready to go. Damas y caballeros, nos ta bai ku e sound check di Nush and the Band. Oi. Bon nochi The Venue. Yeah. No, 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 no. Bon nochi The Venue. Awor si, Nush amo. Why Nush and the Band? Let's go. Hey. Let's go, legend. Okay. Show me your rock, show me your rock. He said even push. Huh? Hey. Okay. Hey. Oh shit. Ken stima su mes? Ken stima su mes? Dami wabo, dami wabo. Mi stima mi mes. Ay, stima bo mes. Si, mi stima mi mes. Ay, stima bo mes. Carnaval 70. Hey, nos ta stima nos mes. Ay, carnaval 70. Nos ta stima nos mes. Hey, show me your rock, say. Hey, show me your rock down. Show me your rock down. Show me the rock down. He's a woman. He's a woman. He's right. Drive woman to see. Hey, he's a woman. He's right. Drive woman to see. Cristina mi mes. Cristina mi mes. Cristina nos mes. Hey, Cristina nos mes. Cristina mi mes. Zwaai, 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 mami. Hey, keda zwaai. Keda zwaai. Keda zwaai. Keda zwaai. Baila dushi asina. Carnaval 70. Hey, baila dushi asina. Carnaval 70. Hey, go away. Two, two. All right. Okay. Yeah, we go, we go, we go, we go. Hey, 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 hey. Laga nos sound check aki, dushi, yo. Hold on. Hey, he's a woman coming wabo. Hey, he's a woman coming wabo. He's a woman coming wabo. He's a Coro. He's a woman coming wabo. He said, he's a woman coming wabo. He said, he's a woman coming wabo. He said, he's a woman. Look at you. He's a woman. He's a woman. He said, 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 We ready to go. Yeah. Eso! Esey ta the warm up song di Nush and the band awe nochi. Ami ke sa si boso ta kla awe nochi. Na bro, boso ta kla awe nochi pa Nush. Laga nos presenta su cancion cu ta bay competi cu ne awe nochi. Su nomber ta Anushka Odor Shandor, nomber artistico ta Nush. Titulo di su cancion ta Wrecking the Place. E ta participando cu Groovy Soca, compositor ta Randolph Berry, areglista ta Torius Phillips Jr. Nan tene un fuerte aplauso pa Nush! Nush! Wrecking the Place! Yes, come on! Ey, ey. The venue bon nochi! Bon nochi! Te, te repito, Gracias. Ay. Are you ready? It's carnival time. Let's show the world how we roll, let loose, and bring our energy to the soca beat. Show me your hand, show me your hand, show me your hand. Yeah. Show me your right, show me your flag, show me your hand. Let's see your hands to be loose. Let's see your hands to be loose. Okay. Let's see your hands to be loose. Let's see your hands to be loose. Inside of a soca party, and I get it on and mashing up on the place. If you can see me, power display my motion. Just rocking it and mashing up anything. Oh, if you go wine on me, then I go wine on you. And if you go roll on me, me gonna roll back through. He want an explosion, then it is carnival. I keep the fire, make it powerful body. Hey, hey, hey. Let me see your hands to you. Let me see your hands to you. Okay. Let me see your hands to you. Let me see your hands to you. And this is New Sunday. Shush, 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 shush. Keda ku nos, keda ku nos. Nama trobe, nama trobe, nama trobe, nama trobe. Nama kek cheka Show me a rock, show me a flag, show me a heart. Yeah. Show me a rock, show me a flag, show me a heart. Yeah. Let me see you roll it. Bring it on and roll it. Down the rolling, roll it. Hands to me, roll it. Hey, let me see your hand to the roof. Let me see your hand to the roof. Okay. Let me see your hand to the roof. Let me see your hand to the roof. Fuerte aplauso pa Luz. Thank you. Yeah. Masha, masha, danki. Nos ta participando back den Soca despues di 10 aña. Wow. Un aplauso fuerte. Ey, no tin miho manera pa nos cera e anochi aki. Cu tur 20 presentacion riba escenario cu e presentacion di Luz aki. Ey, tremendo, Wow, tremendo super. mes. Super, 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 super. No bay niun caminda. Ora cu nos bin back, nos ta casi, casi, casi cla pa duna bo ken ta bay final otro aña. Dus keda hunto cu nos, ban ariba n'e parti comercial. Ora cu nos bin back, nos ta bay tin hopi mas sorpresa. Casi cerrando e nochi. Ban n'e parti comercial. Awe nochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi ebo. Well, ruman, busca bo hybrid basic plan na Setar. Ami tin mi hybrid, keda conecta cu Setar. Cu data y yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Bo hybrid, tur cos den un solo pakete. Y keda cla cu Setar, cu Setar, cu Setar. Aruba Airport ta conecta bo cu henter mundo cu mas di 30 ruta pa ciudadnan grandi den Latinoamerica, Europa, Canada, Merca y den Caribe. Prome bo biaha of ora bo yega, haci compras na un variedad grandi di tienda, restaurant, cafe y servicionan disponibel den nos terminal. Pa mas informacion bishita nos website arubaairport.com. Just that quickly and easily, you can continue enjoying your weekend while we assist you through our digital channels without waiting in line. Enjoy a superior experience with Aruba Bank. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba dushi pa biba, un Aruba dushi pa bishita, un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Separa desperdicio pa nos isla su beneficio, sea responsabel, ban sigui destaca. Un Aruba limpi, tene Aruba limpi, un Aruba limpi, ban serio, tenele limpi. Aruba Tourism Authority, Aruba Limpi den colaboracion cu Limpi Limpi. Fancy! Fancy. So fancy. Damn. Fancy. Imagina un momento captura den un glas. Belga Star Beer, unda cada slok ta conta un storia di tradicion y sabor. Produci den e curason di Belgica cu e miho ingredientenan. Esaki ta un cerbes crea pa esnan cu ta disfruta cada momento di nan bida, sea cu bo ta brindando pa bo logronan of ta disfrutando e bahada di sole. Belga Star Beer ta obtenibel na Super Do It Center Shaba. Abo kier gana un LG Smart TV di 43 of 32 inch durante ACSM Soca Pre-Finals dia 7, 8, 9 y 10 di november? Manda nos un WhatsApp cu e palabra AMC Unicorn y participa pa gana un di esakinan. Bon bini bek shownan, mi ta para banda di un reina mas awe nochi. Manera m'a bisa como hende muhe mi no por keda sin menciona con orguyoso mi ta sinti mi pa mira con nos female artistnan ta bezig ta shine riba e escenario. Nush, masha masha pabien na prome luga y awor i m'a tende nan bisa ta despues di dies aña bo a regresa riba escenario, con esaki a sinti pa bo? Wel bonochi, danki pa e oportunidad. Despues di dies aña hopi dushi, emocion, mane m'a subi, bo mesa bo ta get excited, e nira cay, pero m'a sigui, bo sa, pero mi ta contento. Hopi hopi bon. Wel esey ta mustra ami ta bisa e profesionalismo di bo sa cu bo no ta freeze of laga cos catch bo off guard so miyo ke esey bo no por a haci dushi so amazing amazing. Kico ta e motibu di con ba drenta den e competencia atrobe despues di dies aña? Bo sa mi tin un par di aña caba ta compañando e muchanan pa Calypso Road March di mucha. Anto cada bes cu mi ta train cu nan, hopi durante training bo sa bo ta anima nan, bo ta guia nan, anto bo ta sinti e smaak pa pa ta tambe den e festival. Ma purba un par di biaha mi no a logra pa mi por ta participando, pero e aña aki mi ta hopi agradecido na Daddy Bass, pasobra mi ta den team Daddy Bass, hunto cu Claudius Philip Junior. Mi ta asina contento pasobra na momento cu mi a acerca nan, Nan a duna mi un fecha di biaha pa mi por a yega serka nan, sinta ku nan, splika kiko mi kier. Anto den no time mi a keda kla, mi a haya mi kansion, mi a train hopi trempan i mi ta kontento, mi ta hopi kontento. No, mi ta imagina mi, mi mes ta sinti happiness ta bin serka bo komo hende muhé, pasobra manera nos sa no ta un sekreto ku no tin hopi hende muhé ta partisipá. Pues como hende muhe kico e ta nifica pa bo pa forma parti di e festival musical mas grandi di Aruba? Bo sa, mi a pasele den Tumba Contest cu mi tawata tin un reto pa gana tur hende, osea e hende hombernan vooral, anto m'a logra. So, semper e ta keda un reto pa mi pa ta den top toch wel den un festival ora mi ta participa. Anto mi ta kere como hende muhe. Nos tin bastante cantante femenino awor aki participando. E aña aki e calidad di hende muhernan ta altisimo. Mi ta asina orguyoso, mi ta asina proud di tur mi amiganan cu ta participando y dunando nan utmost mescos cu ami. Dus bo por verwacht hopi di un di un di nos, bo ta bay wak, bo ta bay verwacht hopi di nos tur, pero bo ta bay wak cu un di nos lo ta hopi cerca. Pa atrobe bataya duru ku hende hòmbernan p'e final. Yes, hopi bon bisa Nush. Awor, Nush Band, manera mi ta komprondé esaki, Nush and the Band ta bo mes un banda tambe, pues banda di ta kantante, artista ku tur esaki na un boss lady tambe, pues pabien ku esaki, ku kon largu e banda ta eksistí, anto kon bin bo a disidí di lanta bo mes un banda? Bo sa, mas Sally ta kantando den otro bandanan chikito, entertainment band. Mi a canta den casino, den hotelnan y despues di esey mi a dicidi cu toch wel mi ta bay forma algo hunto cu mi casa y for di 2006 nos ta den esaki. Yes, masha masha great mes. Dushi, keep up the good work. Bo tin un fanatico mas aki nanan ke men ami ta bay support all the way, no solamente esaki pero sigur sigur lo mi bay check out tur e otro detayes nan di bo career. Masha pabien un biaha mas and keep up the good work. Hopi exito. Masha masha danki. Yes Brian, esey tabata Nush. Bandi bo, bo tin un cabayero mas ey. Eh, nos ta hunto cu locual ta Claudius Phillips Junior tambe seguramente. Ah, eh, eh. Ruman, bo nomber ta riba hopi tema mes awenochi. Ban cuminsa na e aspecto cu nan tambe. Como mes a sinti trahando cu tur e artistanan di cual cu bo a colabora cu nan awenochi? E semper ta un honor cu hende lo bisa cu mi cu cosa por recognize mi arte y mi talento. Cu ta bisa cu mi pa cosa mi duna nan algo, manifest algo cosa di kico nan tin den nan cabes, kico ami tin den mi cabes and make it something unda hende por disfruta, no. Semper ta un placer, semper ta un honor ora hende nan ta ke bisa cu mi pasa esey, no. So, and I love doing it, so hey. Tremendo. Pa bayendo rato riba locual ta Nush su cancion tambe. Conta mi poco di locual ta. Conta mi poco di locual ta e fantasia tambe Wrecking the Place y con a bin pa escoge locual ta groovy tambe pa locual ta Nush su tema. Well, ora Daddy bay Randolph Daddy un tsunami manera bo sa nos a full publica cu e ta ta kier a bin cu algo cu yen saus, cu un flavor, cu un groove cu nos a pensa cu e lo bay asina y el a bay miho cu nos a pensa. Di berdad berdad. You rock girl, you rock, okay? Yeah, so. Ta smile so ta smile awor aki. Oh no, e merece. Like every smile that she wake up, she deserve that. Hey Claudius awor aki nan conversando awor aki no tin mas serio. Nos lo bay expect Claudius Phillips Junior en todo caso back riba escenario posibilidad di esaki. Bo ke smile kaba aki. Well bo sa di berdad berdad mi tawta di bin e aña aki pero the amount of work that come on top of my shoulders ku si bo por a skucha kuantu kantika pa traha den e ni djis e anochi aki pero otro kantikanan tambe tin otro anochinan nos a ègt dediká en esei ta mi pashon. Esei mi ta bisa mi tata su simia a split den dos, Sean a haña stem, I get everything else, sorry Sean but esei ta kiko ta i this is what I love to do so yo definitely mi tin dos tres kantika den closet kaba wardando. Mi ta escoge kico mi por ta mi ta haci otro aña, pero sigur cu si cu sa cu no ta e ultimo ora bo ta scucha mi nomber riba un compositor of arreglista. For sure, for sure. Tremendo. Hopi exito pa tur e temanan cu bo a yuda tambe, tur e artistanan. Mi ta sigur cu bo ta hopi orguyoso mes di musica generalmente, pasobra e aña kinan, manera cu a menciona tambe varios biaha, bo ta wak cu e calidad di musica ta sumamente halto pa locual ta e contest e aña aki. Well, ami tabata kier a set un bar. Tur otro hende ku a bin ku muzik tambe tabata kier hasi mesun ko, so that just makes the music sound ten times better and makes the competition, nos kultura, karnaval en general hopi mas mihó. So hey, all for it. So let's keep raising the bar so ourselves can keep bringing better music, pone Aruba riba mapa kual ta soka and keep shining. I gonna definitely do that. Ta skucha kantika di nos? She wreck the place. Hey, danki, danki pa join nos awe nochi tambe. All the best, hopi éxito y seguramente nos lo tene tipo mas de locual ta bira e contest y como cantante tambe mi ta sigur di esey. Yeah, definitely. Nos tin par di diferente project den in the works tambe pa ora temporada di carnaval bin. So, not just during the contest, but outside di unda cu ta. Nos ta flood e lugar cu music di, they call me Vice. Nos ta bay flood e music, nos ta flood isla cu music di Vice. Dale. Tremendo, thank you. Thank you so much. Nush, you rock. Wow, tremendo mes Nush. Ey, hopi pabien tambe seguramente. Clausurante anochi den bon forma mes. Mi ke sa mi te punta un pregunta. Ah, sa mi punta un pregunta. Raad zin ik tambe. Pregunta ku ta den. Nush, Nush ke mi anticipa bo pregunta. No, Nush, echt waar, all the best pa locual ta clasificacion aki rato. 25 Power Soca y 15 Groovy Soca lo pasa pa final. Di corazon nos ta desea bo all the best pa esaki. Ban spera cu si y asina mes si mi no logra pasa mi ta hopi contento di a participa y e engine a start so sigur sigur lo mi sigui participa. Tremendo! Thank you. Siguramente. Shonan sei sigur ta Nush kende ta hunto ku nos tambe komo ultimo partisipante pa lokual ta bira nos festival awenochi. Un bes mas mi tin ku yama danki na Aruba Vision Center kende ta lokual ta e styling por medio di nos brelnan bunita. No lubida di bishita na mañan mainta, ya mañan mainta, awe mainta kaba eh eh, awe mainta kaba seguramente ya ku no ta abri di nuebe or di mainta di djaluna pa djasabra nuebe pa seis. Sea bo ta bai na Savaneta, sea bo ta bai na Main Street, sea bo ta bai na Super Food Plaza, Corabon, nan tin e dushi eyewear, locual cu, locual ta mi co-host tambe Oriana a luci durante di e festival. Esey ta dushi eyewear, locual ami tin bisita e Ayla Eyewear tambe. Dus varios montura, varios brand. Esey ta un bes mas danki na Aruba Vision Center pa ta un di nos styling partnersnan. Siguramente si lo bida riba Trash by Ronchi. Nina a luci trahenan bunita mes durante tur cuater anochi. Tras bay Ronchi tin naturalmente e coleccion cu bo tin mester pa tur ocasion. Nos tin ya caba temporada di fiesta, Christmas dinnernan ta na caminda, e celebracionnan di fin di aña y si lubida carnaval tambe. Dus pasa eynan mes na Trash by Ronchi y e tin locual cu bo ta buscando, e trahe perfecto ta Trash by Ronchi naturalmente tin ele. Yes, asina mes mi tambe no por bai sin gradici Jenny Regerman di Jenny Regerman Artistry. Corda bishita su Facebook page, Instagram. E ta wax, haci eyebrows, makeup sowiso. She's amazing manera bosnan por mira. Mi cara luci super bunita durante di tur e anochinan aki. Pues Jenny Rey di curason masha masha danki. Lindsay tambe di Stay Curly by Lindsay masha masha danki. All my girls with curls ta seca Lindsay bo mester. Ta. Anto finalmente mi no por keda sin gradisí Keke Mega Mart pa sòru pa tur e outfitsnan bunita ku mi ta tin durante di tur e kuater anochinan aki. Ami mi ta gusta kos kolorido, patronchi un tiki apart. Anto na Keke sigur sigur e surtido ta masha masha grandi mes. Anto e preis ta hopi hopi atraktivo sigur sigur. Brian, mi ta tende ku nan a kuminsá riba stage ei kaba e momento ta biniendo. Pues nos ta pasa pa nos coleganan riba escenario pa nos bay tende resultadonan. Ke desde momentonan aki nos ta yamando riba escenario full e bord di Stichting Musica, como tambe den momentonan aki nos ke pa yama riba escenario tambe nos cuerpo di hurado. Kendenan ta tin un trabou hopi, hopi duro durante e kuater dianan aki, Shurina. No, ami no ke ta den nan sapato, dus. Nos ta parte di e, bo sa enjoy e anochinan, mas anan ta tin echt e tarea hopi dificil mes pa scoge diescinco groovy y binticinco power soca cu lo clasifica pa bay final. Prome cu tur cos pa duna un fuerte aplauso na henter e bord di Stichting Musica. Dame un fuerte aplauso pa nan duro, duro, duro. Mi quer yama den momentonan aki presidente di Stichting Musica pasa hunto cu nos den plataforma aki pa asina aki riba palabra ya caba den e recta final dje anochinan aki. Hopi gradicido di parti di Stichting Musica, bord completo. Pa tin bosonan akinan hunto ku nos ainda awenochi. Nos tabata tin un anochi fabuloso. Nos tabata tin kuatro anochi fantástiko. Nos tabata tin binti banda ku a partisipá i mi ta kere kos tabata hòt, tur kos tabata hopi, hopi, hopi great, animá tur anochi. Awe ta un dia hopi importante unda bosnan ta bai konosé e finalistanan ku ta bai. pa januari den nos final. Dus ta keda mi nada mas awor aki nan pa gradici e publico cu ta hunga e rol di mas importante durante di e pre-finals nan aki y nos festival, paso ta bosonan ta esun cu ta support nos artistanan, nos musiconan y ta hiba cultura di Aruba dilanti. Aruba Kaiso en Soca Monarch tin e rol di mas grandi hunto cu participantenan den paradanan di Garnaval di Aruba. Mi kier a tuma e momento tambe pa gradici nos sponsorsnan, dus tur esunnan cu ta haci e anochinan aki posibel yudando nos financieramente pa carga un magno evento Di e grandura aki cu tin hopi pero hopi gastonan cu nele, mi kier gradici Seitar, nos partner di semper, nos partner di toda la vida, cu ta cu nos. Masha masha danki Setar. Mi kier a gradici tambe Aruba Airport Authority tambe hunto cu nos. Nos kier a gradici tambe Guardian Group cu ta nobo hunto cu nos. Welcome e hendenan di Guardian Group. Y tambe mi kier bisa cu nos kier bisa Elite hopi danki pa henter su staff cu ta hunto cu nos pa cuatro anochi akinan den The Venue, brindando asina e lugar aki cu a bira e cas di nos Aruba Kaiso en Soca Monarch Pre-Finals. Y heel eventjes, pasobra na mesa anochi tabata basta largo, mi kier tambe gradici Ban Serio, mi kier a gradici Elite Production un biaha mas, Tele Aruba, y mi kier a gradici bosonan akinan. Un aplauso pa bosonan mes. Sí. Stichting Musica su board hopi orguyoso di boso y awor akinan tambe mi kier bisa huradonan hopi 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 danki pa bosonan anochinan incansabel sinta akinan pa asina awe nochi nos conoce e finalistanan pa Aruba Kaiso en Soca Monarch. Nos a basa entrega tambe bord di Stichting Musica ta basa entrega na e momentonan aki un bunita regalo di cortesia di Ban Serio na nos huradonan. Pa e bunita trabou y tambe pa acepta e reto pa ta hurado di loke ta trata un festival tan importante di nos isla. Sigur cu si paso no kere mi no ta ken cu tata gusta tuma e reto di ta hurado di un festival manera esaki. Cantidad grandi, 20 banda cu a presenta riba e escenario aki pa cuater dia largo. Cantidad di participante, cancionnan cu tur tawata tremendo. Pero, lógicamente, nos tin cu saca par di nan cu tin cu clasifica cu ta bay pa otro aña. Nos ta bay saca diescinco Groovy y binticinco Power Soca. Nos ta cla? Si? Ken ta bay na mi e prome resultado? Si hende pudi na mi esaki, no, ken pudi na mi esaki? Pasa pa Inki, Inki, no si onde mama. Okay? Alright. Ok. Nos ta bai ke countdown si nos production team tin e countdown riba nos pantaya. Pa asina aki, Shurina, bo ta bai keda enkargá di habri e envelop. Mientras tanto, nos ta bai ke countdown. Nami countdown riba e pantaya. Nami, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, uno. Laga nos ban ke djesinko, Groovy, Soca. E promé ta di e banda Enfusion. Aimee Middendorp, stage name Aimee, It's a Good Day. Fuerte aplauso. Nos ta bai ku e di dos. Su nomber artístiko, Ashanti. Título di canción, Soca Fiesta di Shine Music. Nos ta sigui ku Buddy Love, Can't Take It From Me, Buleria. Nos ta bai ku e próximo, Daddy Bass, All About The Music, Tsunami. Easy B, Togetherness, Tsunami. Nos ta bai ku e próximo, Lord Chicho, Respect, Musical Time. Mitch, bo no ta bo so. Tsunami. Nos ta bai ku e próximo, Mister Unique, Better Together, Shine Music. Nush, Wrecking the Place, Nush and the Band. E próximo, Rocco Flavor, Come Together, Buleria. Stewie, I come for it, Youth Extreme. Nos ta bai ku e próximo aki. Laga mi mami lesa e nòmber aki, pa mi hasi favor. Su nòmber ta Sushi. Saucy, bo ta wak? Bo ta mira, mi ta bisa e koki. Saucy. Bati Rolling and Fusion. Nos ta sigui ku The Commissioner, Bring Back di Pan and Fusion. Valentino King, Ring Your Bells, The Islanders. Y por ultimo, Zenon Bunda DLS. Esaki ta djesinko Groovy Soca ku a klasifiká pa nos 2024. Alright, nos ta bai awor ki saka 25 Power Soca. Name countdown un bia mas riba nos pantaya. Wante ora do Junior? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ai, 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 ai. Ey, boso Giancarlo, ta un placer pa a traha hunto cu bo como MC pa prome biaha e cuater anochinan aki, dus mi ta spera ta bay tin mas biaha di esaki tambe. Y mi kier a gradici tambe Brian y Oriana cu a haci un tremendo trabou backstage. Sigur cu si. Bos ta cla p'e? Stage name, Aimee, Sahara Desert and Fusion. Nos a bay cu di dos. Big Reckless, Big Help, Tsunami. Booty Love, Early Morning, Buleria. Ora mi a bisa boso, let's get ready to rumble, e kota ta serio di berdad. Casper, Freedom, Duro Entertainment. Chayoman, Light It Up for 70, Buleria. Chayoman, nos ta bai ku e próksimo. Daddy Bass, Komsi, Tsunami. EK, Artificial Intelligence, Buleria. ECB, Another One, Tsunami. Ezra, We Carnavalen, Suona. Di berai kota hot, no doing. Callaway, Mash Up, Tsunami. Saka di un otro rookie. Junior Bass in it, Tsunami. Nice, nice. Otro rookie. King Knox, Taking the Streets, Tsunami. Lady LaRouche, Get Busy, Tsunami. Long Roy, Back Home, Musical Time. Mikey, Unity, Youth Extreme. Maggie, Marathon, The Islanders. Maribel, Sende Sende, Phenomenon. Master Key, Together, Ecstatic. Mighty Jaul, Nation Rags and Flags, Caribbean Band. Ruman, e guy ki tambe ta den gas, Mighty Tattoo, Till the Morning, Zeta Band. E tata pasa, what a you. Queen Shanti, Carnival Heartbeat, DLS. Anda bisa respet pa chef, pero se keda. Rossi, Wine and Breakaway, Phenomenon. Soca Mafia, All Time Ting, Hot Ones Band. The Commissioner, The Carnival Train and Fusion. Wara, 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 wara. Nos falta uno. Nos falta un so mas. Un so mas a keda. Ken bo sa kere? Un so mas a keda. Mi ke skucha de ken falta, de ken falta. Bo tine? The Priest di Fiesta and Fusion. Un pabien ta bai na kada un dje klasifikadonan 25 Power Soca dje 5 Grupi Soca. Pabien na tur ku a klasifiká i nos ta bai pa otro aña 2024 nos Groovy, Kaiso and Soca Monarch 2024. Huradonan pabien tremendo trabou mi kere ama riba escenario tambe Brian y Oriana. Oriana tu bini riba palabra ultimo palabra pa e publico. Di emocion tin bia bo ta lubida hopi cos. Bosnan ta comprende esey pa mi tambe no. Mi kier bisa cu nos no kier lubida pa boso yega cas avenochi y scribi den bo agenda nos fechanan cu ta januari 26 y 27. No lubida pende day di awor aki nan caba y mi kier a duna un gran gran pidi boso un gran aplauso pa Francis Soler y su team. Pa pa pone anochi aki hunto cu Stichting Musica Together, hunto cu e cuaternan ban di mi parakinan cu a haci e trabou formidabel pa asina por a haci tur e entrevistanan cu por a wak via Tele Aruba y tur otro channelsnan y tambe kinanan cu Giancarlo y cu Nina. Hunto kinan nan cuatro a haci e anuncio pa bosonan deleita e bosonan. Awe nochi nos ta sera. Danki na bosonan tur. Sigur cu si, danki. Danki tambe na Brian y Tamoriano. Bo palabranan Brian ta publico presente. Correcto. Correcto. Publico presente, un feliz anochi. Pa nos un placer di por acompaña esnan acá seguramente den bon forma conjuntamente cu Oriana. Danki pa tur e bon comentarionan. Por cierto, prome cu nos cera transmision mi tin di menciona tur e ganadornan cu kisas den locual ta rapidez cu nos a menciona locual ta nos numbernan ganador. Nos ta publicando riba social media y mas cu claro nos lo tuma contacto directamente cu cada un ganador di cada cuatro anochi, di locual ta e pre-finalnan cu nos tin ya caba tras di lomba. Yes, asina mes publico presente, Aruba completo pa mi biniendo fe Corsou, mi tin cu bisa cu un privilegio pa mira con bunita bosan ta celebra e festival tremendo tremendo aki. Danki pa tur e amor cu nos a ricibi durante de dianan. Anto danki televidente, tur e watch parties nan, hendenan na cas cu a comment, share, like, masha masha great mes. Nos ta tei pa acompaña boso, manera mi ta bisa danki di curason, danki na Stichting Musica pa e oportunidad, pa e confiansa, Elite Studios, Tele Aruba tambe. Danki, danki, danki. Esey so mi por keda ripiti. Corectamente Aruba, corda reserva bo fecha. Pa cuminsa, un fuerte aplauso na cada un persona cu clasifica awe nochi. Na mi tende mas duro. Aruba un bes mas di nos parti, nos ta dispidi esaki nan, deseando bosnan un bon ora di caminda. Corda pone den bo calender 26 di januari, 27 di januari, e final di Aruba su Kaiso en Soca Monarch. Y no lubida tambe nos kier a gradici nos DJ cu a compaña nos e tres ultimo anochinan cu a pone ambiente mientras tanto cu tur e bandanan ta ta cambia. Man, thank you so much. It was a pleasure working with you. Yes, feliz anochi. Tero!